de, I visited several communities. I saw several facilities. But this facility at Number 9 was the most important. So I challenge myself that when I win the election, I will transform this edifice. Like I said earlier, it fits very well with my president's overall ambition. So this facility started from my electioneering campaign, like services. I told them, should you vote for me and my president, you will see difference. Before, we are having less than 150 children, but now we can boast of over 200 to 300 children. So I think something great has happened, and the dream of the president has come to pass. Because if it not be for the president, his vision, we will not have got this what we have today. So I want to thank him and also thank our honorable for what they have done for us. I am overwhelmed, joyous and over thankful, in fact, because of what we have seen now. Before, it was just like that, shattered something. This is very important to me because I never see this kind of thing. And I really appreciate him for what he has done for me. I've been in the classroom for over 30 years now. I have passion for the job, so I want to see education improve, because without education, a country cannot be improved. Use the opportunity you have to invest not only in education, your time, but make sure you pass your exams. The more beautiful days are ahead of you. Equip yourself with what is available through education to be able to navigate an extremely difficult world ahead of us, particularly you. You cannot succeed by stealing. You cannot succeed by spying. You cannot succeed by any other means but hard work. We are fighting hard to make the monies available so that you can have access. We are working hard to improve on the standards, but you need to put in the hard work necessary for you to genuinely succeed and be the people we want you to be. And it's now my singular honor, ladies and gentlemen, to commission this beautiful edifice provided by no less a person but your talk and do honorable member of parliament, Ibrahim Sawa Conteh. Share the program, share the program. Share the program. It is current affair. Mi nɔ de wach yu fes. Mi nɔ de wach yu fes. Rayt naw, a de kam wit mi yon stayl. Now share the program. This is current affair. Current affair, wi de kam wit dɛn pawaful uman dɛn. Dɛn fɔ kam togɛda, tɔk bɔt ɔl di gud gud tin dɛn we Prɛsidɛnt Bio de du. So dis myuzik, a nɔ gɛt ligal rayt fɔ am. A jɔs de ple am bikɔs ɔf entertainment purpose. So una share di program, kɔpi am, pest am, share am to yu brɔda ɛn sista dɛn. Lɛ dɛn ɛnjɔy di program. Holy Ghost fire, na yu go brok dɔŋ. Yu wan wich mi, yu wan pinch mi, dɛn fit tich mi, nɔto yu mek mi. Yu wan wich mi, yu wan pinch mi, dɛn fit tich mi, nɔto yu mek. Naw stɔp! Mi nɔ de jɛlɔs pɔsin. Ɛni sɔng a sing, i de prɔspa ova. A de sing a raga, ivin na gɔspɛl, wetin yu want, a go drɔp am. Bɔt yu sidɔm fɔ de ayp, mi nɔto yu tayp, kɔmɔt bifo mi sayt. A bin dɔn lɛf yu bay yu lɛk Fulamakata. Nɔ ɛva kam mi we, a kwik fɔ masaka, attack. Dɛn bɛlɛ fɔ us a gɛt apat. Ɛnitɛm yu si yu ɛnimi, sing dis sɔng. We a de kam wit mi yon stayl, mi nɔ de wach yu fes. Mi nɔ de wach yu fes. Rayt naw, a de kam wit mi yon stayl, mi nɔ de wach yu fes. Mi nɔ de wach yu fes. We a de kam wit mi yon stayl, mi nɔ de wach yu fes. Mi nɔ de wach yu fes. Rayt naw, a de kam wit mi yon stayl, mi nɔ de wach yu fes. Mi nɔ de wach yu fes. Tank Gɔd, a nɔ fit bay yu padi. Mi, a fit bay mi dadi. A nɔ wan de kip nɔ mi bebi. Yu stil de afta mi. Yu wan wich mi, yu wan pinch mi. Dɛn fit tich mi, nɔto yu mek mi. Yu wan wich mi, yu wan pinch mi. Dɛn fit tich mi, nɔto yu mek. Naw stɔp! Mi nɔ de jɛlɔs pɔsin. Ɛni sɔng a sing, i de prɔspa ova. A de sing a raga, ivin na gɔspɛl, wetin yu want, a go drɔp am. But yu sidɔm fɔ de hype. Mi nɔto yu type, kɔmɔt bifo mi sight. A bin dɔn lɛf yu fa, yu dɛn fɔ makata. Whatever kam mi we, a kwik fɔ massacre, attack. Dɛn be lak bumbo sa dɛn apart. Anytime yu si yu ɛnimi, sing dis song. Wey yu de kam wit mi yon style, mi nɔ de wach yu fes. Mi fambul dɛn, una kushɛ, una kabɔ. Dis na una bɔbɔ, Joseph Dima. Una wɛlkɔm to di program Current Affairs. Dis na current affair we wi de kam wit ɛvri Satide fɔ lɛ una ɛnjɔy ɔl di gud tin dɛn we Prɛsidɛnt Bio de du, ɔl di current activities dɛn we wi de gɛt na da kɔntri de, both internal and external. Bɔt tide wi gɛt a honourable guest we de wit wi pan dis platfɔm ya, ɛn we insɛf gɛt fɔ kam jɔyn wi, wi rɔb mɔt tɔk bɔt sɔm key issues dɛn we de apin na da kɔntri de. So mi fambul dɛn, dis nɔto no wan ɛls, bɔt insɛf gɛt fɔ kam introdyus insɛf. Na uman we na strɔng uman we i dɔn du a lot na da kɔntri de insay di SLPP, na well-known uman. However, lɛ mi introdyus mi co-host, lɛ insɛf kam rɔb mɔt smɔl fɔ di program. Co-host. Hi everybody. A nem Tene Kpaka. Mi na gender advocate, both national and internationally, ɛn a bes na Australia. Ɛn mi na mɛmba of the Sierra Leone People's Party, Australia branch. Thank you very much. You're welcome. That was Tene Kpaka, powerful gender advocate. Bɔt naw, wi de kam introdyus dis pawaful uman we wi gɛt on dis platform tide. We na wi yon spɛshal gɛst. Na uman we bin dɔn kam on di SLPP Hour, we bin dɔn kam pafɔm. I pafɔm extremely well. So tide, wisɛf gɛt fɔ kam jɔyn an togɛda to si aw bɛst wi go diskɔs sɔm key issues dɛn, tin dɛn we de go na da kɔntri, ɛn ɔda kwɛstyɔn dɛn ɔlso de fɔ dis uman. So naw a de kam introdyus wi to una Marama Latif. Madam Marama, you are welcome on the platform. Wi gɛst i de kam in. I think because of technical issues, i jɔs dɔn go ɔf, i de kam bak in. Bɔt dɛn naw, wi gɛt sɔm key issues dɛn, tin dɛn we a biliv se wi gɛt fɔ kam. Oke, lɛ mi put am in. Yɛs, Madam Marama, you're welcome on the Green Movement under the current affairs. So you are highly welcome on the platform. Yu go ebul tɔk to di panelists dɛn, di pipul dɛn, yu followers dɛn, people of Sierra Leone, lɛ dɛn tɛl yu smɔl tin bɔt yusɛf, udat na yu. A biliv se yu na well-known pɔsin, bɔt lɛ i kɔmɔt na the horse's mouth. Good evening to the host the program, Madam Tene Kpaka, the Iron Lady, uman we rɛdi fɔ bring ɔl di uman dɛn togɛda with a genuine heart. How are you? We yu de push SLPP forward and the country at large. Good evening, ɔl mi fambul dɛn we de wach mi. Mi na Mariama Gbekpa Massaquoi Latif, commonly known as Mariama Latif. Dɛn bɔn mi insay Pujehun ɛn a go gro ɔp na Kenema District. Ɛn na de a spɛn most of my life. Dɛn a travul go States. Bɔt a nɔ bin te de dat mɔch extremely bikɔs a bin nid fɔ kam bak to mi pipul dɛn. Ɛn a dɔn kam bak ɛn a disayd se a fɔ de na di front line fɔ tɔk bɔt mi kɔntri ɛn tek pat aw fɔ reorganize mi kɔntri dɛn, bikɔs a dɔn go si ɔda kɔntri dɛn, aw di uman dɛn de tray fɔ kam togɛda, ɛn di uman dɛn de rili du wɛl. So misɛf si se it's high time, a tink a dɔn gɛt sɔm pikin dɛn ɛn du ɔda smɔl smɔl tin dɛn we a fil se a dɔn very less busy, we a go fokɔs aw fɔ transfɔm mi kɔntri ɛn aw fɔ transfɔm mi uman dɛn, aw fɔ bring dɛn ɔl togɛda. A disayd se a de tek front line in politics. So in frontline in politics, yu gɛt fɔ au fait wit di current affairs, ɛvritin we de go ɔn, fɔ mek at least yu no se na dis pat de apin, dis pat fɔ mek wi ɔl put hands togɛda fɔ so wi si se wi kɛr am bifo. Bɔt mi na uman we growing up in Kenema, mi na a biznɛs, na an entrepreneur we ɛvribɔdi no. A bigin mi biznɛs ɛn dɛn 91, 92. And up to now, a de du biznɛs. Yɛs, we a go America, a tray fɔ du a little bit of nursing. Bɔt we a kam na ya, a dɔn tray fɔ du anɔda course we na pɔlitiks. A nɔ wan jɔs de in da field de ɛn transform into politics. So at the time being, I'm on that one. Ɛn a shɔ se a dɔn de du rili, rili wɛl fɔ mi yut dɛn and all that. Yɛs, na introduction, bɔt a jɔs want introduction. A pɔpyula bikɔs pipul, sɔmbɔdi jɔs aks se yu gɛt fɔ se wetin mek pɔpyula. So a gro ɔp na Kenema ɛn a bin de du vɛri wɛl wit mi yut dɛn ɛn mi neba dɛn ɛn ɔl di pipul dɛn we wi gro togɛda. So a tink lɛ a stɔp ya naw bikɔs wi gɛt fɔ kam ɔn anɔda prɔpa. I'm married with so many pikin dɛn bikɔs a gɛt endless children we a de tek kia ɔf. Ɛvride a de bɔn nyu wan dɛn. So thank you. No, well, that was Mariama Latif. Thank you very much for that introduction. Yu no, so lɛ wi hit biznɛs kwik. Di fɔs kwɛstyɔn ya, a nɔ wan wes tɛm. A wan bigin hit una bikɔs yu dɔn bigin tɔk bɔt ɔlrɛdi women leadership and participation. So dis kwɛstyɔn de go directly to Madam Tene Kpaka. Wi de si bɔku tin dɛn de apin na da kɔntri de. Ɛn wi de si di women dɛn, yɛs, dɛn de tray. Ɛn ɛnitɛm we dɛn gi ɛnkɔrejmɛnt to uman, wi de si di skul mak, di indɛks skul mak fɔ di uman dɛn, dɛn de du extremely well. Bɔt wi de si se sɔm lapses dɛn ɔlso de, bɔku uman dɛn de fred to ɛnta into pɔlitiks. So a gɛt a kwɛstyɔn ya we a gɛt fɔ kam disple on the dashboard, ɛn dis kwɛstyɔn de go to Tene Kpaka ɛn ɔlso gɛt fɔ go to Mariama. Madam Tene, yu gɛt, a tink, 2 minit to ansa dis kwɛstyɔn. Dis na di kwɛstyɔn. Why a lot of women does not participate in Sierra Leone politics? Women dɛn nɔ de participate in politics in Africa generally bikɔs di political will fɔ gɛt women dɛn on board, i nɔ de pas we wi de si am na Sierra Leone. Mi de tɔk in particular of Sierra Leone. No political will nɔ bin de pas afta we di New Direction dɔn kam, there is a political will fɔ lɛ women dɛn participate in politics. Ɛn wetin na di political will we wi dɔn si? The education of the girl child, we di gɔvmɛnt, di prɛsidɛnt de emphasize on education, quality education, so dat women dɛn go gɛt ɛdyukeshɔn. Bɔt lot of barriers dɛn de we dɔn deprive women dɛn fɔ lɛ dɛn nɔ engage in politics. A go highlight few nɔmɔ fɔ buttress di ol wan dɛn we ɛvribɔdi bin dɔn de tɔk bɔt, lack of economic status, lack of education. Bɔt lɛ wi nɔ fɔgɛt ɔlso, women are living in isolation, and we also get a mental health issue bikɔs Sierra Leone na a post-conflict country. Women dɛn bin dɔn go tru a lot, so dɛn de shy away fɔ kam na public space. Secondly, lack of education. Na in na di major main barrier fɔ women dɛn na Sierra Leone, bikɔs dɛn nɔ go skul, dɛn nɔ de rid ɛn rayt, ɛn dɛn nɔ gɛt da social economic security we go empower dɛn, we go gi dɛn di zeal fɔ lɛ dɛn kam ɔp di stej. And some of them get mental health issue just after the war because of wetin dɛn dɔn go tru. And homelessness de add to that, we de mek women dɛn nɔ de kam na a political space. And also domestic violence de stɔp dɛn fɔ lɛ dɛn participate in politics, bikɔs if dɛn mared, dɛn ɔzban dɛn de abuse dɛn, dat de gi dɛn low self-esteem fɔ lɛ dɛn kam out in public space. It can very hard for them, and also isolation. And also cultural barriers dat de stɔp dɛn. Di only we na we mi dɔn si, we mi rili gladi bɔt Sierra Leone, we a dɔn si di willingness, di political willingness we mi dɔn si insay di New Direction for the inclusiveness of women participation. So, mek a nɔ tek yu tɛm tumɔs. Lɛ Mariama kam rɔb mɔt. Lɛ a nɔ se ɛvritin. Lɛ a lɛf di balans fɔ am. Bɔt dis na wan ɔf di men ishu dɛn we dɔn mek women dɛn nɔ de ebul patisipet. A lot, a lot, a lot, a lot, i plɛnti. Bɔt lɛ a gi am chans, lɛ i kam ad mɔ de. Yeah, thank you very much for that question de we yu ansa. Yu no, wi dɔn ɔndastand bɔku tin dɛn. Di uman dɛn, ɛn naw ɔnda dis lidaship, ɔnda Maada Bio, wi de si se uman dɛn dɔn gɛt valyu. Naw ɔnda His Excellency retired Brigadier Julius Maada Bio, wi de si se bɔku uman dɛn naw dɛn de ple mɔ rol into pɔlitiks. Di APC Tolongboto gɛt pambɔdi dez, wi de si marginalization tumɔs insay di women dɛn. In fact, dɛn de kɔnsida di uman dɛn pipito dɛn. Dɛn nɔ de gi di uman dɛn opportunities fɔ lɛ di uman dɛn participate even in national development. Wi de si wetin dɛn bin de du. In fact, dɛn bin de kɔnsida uman dɛn as women belongs to the kitchen. Bɔt na ɔnda dis nyu dayrɛkshɔn ya, wi dɔn si se di uman dɛn, dɛn dɔn gɛt valyu. Dɛn dɔn rili gɛt valyu mɔ dan ɛnitin. Bɔt dɛn dis kwɛstyɔn de go naw to Madam Mariama. Yu na sɔmbɔdi we de ɔlso vaw fɔ women's leadership insay di SLPP. Ɛn dɛn naw, di kwɛstyɔn de on board. Wi de si se bɔku women dɛn de, yu no, dɛn nɔ tu bɔku into pɔlitiks, dɛn de afred to ɛnta into Sierra Leone pɔlitiks. Yu go ebul tɛl wi sɔm ɔf key issues dɛn, wetin na di rizin way dɛn kayn tin dɛn de apin, we wi sista dɛn, wi uman dɛn de afred to rili jɔyn ɔ ple in Sierra Leone pɔlitiks? Yu gɛt 2 minit. Ɔrayt, thank you for that question. Ɛn a tɛnk Madam Tene, usay i rɔb mɔt, na di rayt pat dɛn we i bigin rɔb mɔt. Yɛs, wan na bi getting educated. Wi kin ɔlwez se yɛs, sɔmtɛm pipul dɛn rili gɛt, pipul we yu wayz bak, yu ebul ɛnta insay pɔlitiks. Bɔt if yu nɔ educated ɛn yu rili gɛt da kayn eloquence ɔ self-confidence, mi kin tɔk se di ɛdyukeshɔn na 70%, bɔt di self-confidence bak, if i nɔ de, yu nɔ de ebul de into pɔlitiks we yu nɔ go bi gɛt hindered. Because there are so much intimidating factors we de mek uman dɛn de frown at getting frontline in politics. For example, sɔm uman dɛn de, jɔs bikɔs sɔmbɔdi dɔn apia, i luk da kayn, wan kayn we, lɛk wan kayn charisma de pan am, dɛn dɔn straight away fil intimidated. Dɛn nɔ de luk at di mɛsej we di pɔsin de fes ɔ wetin una de kam du togɛda. Dɛn dɔn tek bak sit, dɛn dɔn bigin fil lɛk dɛn inferior. Ɛn mi, a wan assure ɔl uman, no uman nɔ inferior. Yu gɛt yu yon majik in yu we yu jɔs nid fɔ stɛp ɔp fɔ mek yu si se i dɔn kɔmɔt. Wi de tɔk bɔt economic, yɛs. Wetin mek, dan de na those days we tɛknɔlɔji nɔ de, we man mared uman, i jɔs want mek yu de na os. Bɔku uman de, yɛs, dɛn nɔ de go na ɔfis, bɔt dɛn stil gɛt sɔm tin dɛn we dɛn de du, bikɔs di man dɛnsɛf dɔn bigin si se if uman sidɔm nɔmɔ na os, yu nɔ de du natin, na yu de gɛt a lot of stress. Na in mek yu de gɛt ali prɔblɛm, high blood pressure, ɔl di ɔda tins. A wan lɛ wi rili wach at di advantej we women go go in pɔlitiks ɔ tek frontline na pɔlitiks, di advantej we i go put on the country or wherever the woman de. There's so much advantage we women de in politics or just in business or doing something that just mek am self-independent. Wit dan de, yu di uman, yu de gɛt vɔys, yu de ebul tɔk. Ɛn di man dɛn, dɛn rili nid fɔ no se, i nɔ min se bikɔs dis uman na yu uman ɔ i dɔn gɛt, ɔ dis na yu fiancé, yu go tray fɔ demean am. Na dan de wi fɔ tray avɔyd. Ɛn wi di uman to each other, as lɔng as sɔmbɔdi dɔn gɛt smɔl pawa, i de tray fɔ mas di ɔda pipul dɛn ed. A biliv se na da tɛm de yu de embrace pipul dɛn. Na da tɛm yu de embrace pipul, bring pipul togɛda fɔ mek yu rili no se jɔs bikɔs a de na dis status, a ebul bring ɔlman. Yu gɛt fɔ fɔgiv. We yu de lid in pɔlitiks, yu fɔgiv so dat yu go ebul bring, yu nurture di wan dɛn we fil se dɛn gɛt low self-esteem. Bikɔs dat ɔl de kɔz prɔblɛm. Lɛk we yu de host dis sho ya, it's so nice. A kin tray fɔ bring so many women on board. Bɔt frɔm we yu de host dɛn sho ya, yu de si na mi nɔmɔ gɛt di maynd fɔ kam. Bikɔs bɔku uman de shay. Ɛn wi gɛt fɔ tek awe di shaynɛs. If nɔto dat, wi nɔ de rul, wi nɔ de de in governance. So do ɔl dɛn tin dɛn de afɛkt low self-esteem, we uman gɛt pawa, i gɛt smɔl standard, i wan demean di ɔda wan dɛn, i ɔlwez si di ɔda wan dɛn as threat, i ɔlwez mek shɔ se i nɔ wan gro dis ɔda pat, lɛ dɛn nɔ kam pas am. But trust me, we all need hands on deck fɔ mek wi du gud tins. Togɛda, a biliv se wi kin du bɛtɛ tins. Ɛn if wi rili kam on board togɛda, SLPP as a whole, yɛs, a de tɔk bɔt women, bɔt SLPP we na mi pati, di uman dɛn rili, rili put heads together and drop all other things and put hands together. Trɔs mi, a nɔ si wich pati go bit wi. And not only that, wi de sɛt ɛgzampul fɔ lɛ ɔda pipul dɛn fala se dis na so uman dɛn fɔ de na sosayti. Uman dɛn, wi rili nid fɔ drɔp di low self-esteem. Di man dɛnsɛf, yɛs, dɛn kin inda wi bikɔs if dɛn si yu de gro tumɔs, dɛn de gi yu fist fɔ mek yu kam biɛn. Bɔt dan dɛnsɛf, if wi ebul kɔrej dɛn nɔmɔ, wi tɔk tɔk to dɛn, dɛnsɛf dɔn bigin lan se dɛn nid vibrant uman dɛn bay dɛn say. Bikɔs if vibrant uman de bay yu say, di rum we yu nɔ ebul ɛnta, i ebul nɔk de wit in brightness, i jɔs go ɛnta, i gɛt wetin yu want frɔm yanda. So uman dɛn, wi gɛt a lot of role, ɛn wi go mek di kɔntri swit, wi go mek i bita. Bikɔs if a lot of uman gɛt employment ɔ gɛt tins dɛn we dɛn de du, we dɛn de fokɔs, trɔs mi, wi nɔ de ivin grɔmbul bɔt ikɔnɔmi. Uman sabi chenj ikɔnɔmi overnight like that. I'm sure se a nɔ exhaust mi 2 minit, but it's fine. It's fine. I can go. Thank you very much for that. Yu no, yu 2 minit, of course, yu exhaust am, ɛn di recommendation dɛn we yu bigin kɛr, i gud. Of course, wi gɛt fɔ rich de. Naw, nɔto recommendation tɛm. Bɔt dɛn a gɛt a simple question fɔ una ɔl tu. Wetin na di barrier? What are the barrier? Wetin na di barrier we rili mek dɛn uman dɛn nɔ de participate insay di Sierra Leone politics? Bikɔs, lɛk a bin tɛl mi, a bin no, a bin ɔndastand ɔnda di APC tulombo tu gɛt pan bɔdi, dɛn nɔ bin rili gɛt rispɛkt fɔ uman, jɔs lɛk aw a bin dɔn tɔk am. Uman dɛn nɔ de ɔndastand, dɛn bin de tek uman dɛn as dɛn slev dɛn. Dɛn bin de ɛnkɔrej pipul dɛn se uman dɛn na natin, nɔ fɔ gi dɛn public offices dɛn, into politics, yu no. Bɔt naw wi dɔn si se since dis regime dɔn kam, wi dɔn si aw di uman dɛn dɔn mek di politics na Sierra Leone, i dɔn rili, rili, i dɔn bikɔm vital. Wi dɔn si se aw di uman dɛn, dɛn dɔn gɛt maynd to ɛnta into Sierra Leone politics ɛn ivin bɔku ɔda sectors dɛn de. Wi dɔn si se uman dɛn, dɛn livelihood ɛn dɛn expectation naw, lɛk wetin yu bin tɔk bɔt fear. Yu se na fear. Wan ɔf di tin we a lan frɔm yu se fear na in, yu no, and also intimidation and also lack of encouragement, bikɔs a biliv se di man dɛn also fɔ ɛnkɔrej di uman dɛn, put an ɔnda dɛn fɔ lɛ dɛn rich de. But lack of encouragement na one of the key issue we a also lan frɔm yu, which wi gɛt fɔ promot pan, yu no. So, lɛk wetin a bin de se, di APC tɛm, wi si bɔku marginalization on di women dɛn, yu si. But however, dis kwɛstyɔn de kam to Tene Kpaka. Wetin na di barriers we de mek di uman dɛn, dɛn nɔ de participate insay Sierra Leone politics? Impunity is one of the barriers when it comes to Sierra Leone politics. For quite a long time now, women dɛn nɔ ebul participate fully. Na recently wi dɔn de si di political willingness fɔ lɛ women dɛn kam on board through the New Direction, right from the debate, tɔk ɛn du prɛsidɛnt, His Excellency, retired Brigadier Julius Maada Bio. I tɔk am se wɛn i de kam, i de mek shɔ se di gender and diversity, dat go bi wan ɔf in key priorities dɛn, ɛn wi dɔn de si wetin i dɔn bring kam wɛn i kam to di free quality education, di exemptions dɛn we dɔn de gi women dɛn we wan go in engineering, we wan bi entrepreneur, ɔl dɛn tin dɛn de. Impunity na wan ɔf di major barriers dɛn. Dɛn so cultural issues na anɔda barrier fɔ women dɛn. Ɛn lack of social economic status na anɔda barrier fɔ women dɛn. Ɛn nɔ fɔgɛt se Sierra Leone na post-conflict country, so therefore, mek wi nɔ fɔgɛt bɔt mental health issue. Afta we di wa dɔn ɛnd, a lot of women dɛn, dɛn dɔn de dɔŋ, ivin frɔm yɔŋ gyɔl dɛn we go tru rep, we gɛt amputated during the war. Dat dɔn create a very big barrier fɔ dɛn full participation when it come to leadership. And the other barrier again when it come to leadership of women na that part of the world, women dɛn nɔ de sɔpɔt one another. Mariama jɔs highlight dat de. wimɛn dɛn na barrier to the development of ɔda wimɛn dɛn. A no se most pipul go disagri wit mi, bɔt dis na a lot of research we dɔn pruv se yɛs, wimɛn dɛnsɛf kin bi a barrier to the development of ɔda wimɛn dɛn. Dɛn wimɛn dɛn also with low self-esteem. Wetin de lid to dat low self-esteem? If wan dɔn fɛn awt se i nɔ gɛt dat upper hand de, i de ɔlwez shy away fɔ kam, yu no, fɔ regroup wit ɔda wimɛn dɛn we no se dɛn oke, bikɔs dɛn de shy away. Se, "A nɔ ivin gɛt klin klos, aw a go de go fɔ mitin?" Ɛn wimɛn dɛn we gɛt large number of pikin dɛn, we na single mɔm dɛn, i very difficult also fɔ dɛn fɔ participate, bikɔs one of the barriers go bi dɛn pikin dɛn, i nɔ gɛt tɛm, dɛn nɔ gɛt child care facilities, aw dɛn gɛt fɔ de attend meetings wit dɛn bɔku pikin dɛn de, i nɔ gɛt access to transportation, i nɔ de drayv, no natin, yu no, and also poverty. Poverty is a big issue fɔ wimɛn dɛn na Sierra Leone. Fɔ lɛ dɛn participate in politics. Yu go fɛn awt se wimɛn dɛn wan go awt fɔ contest ilɛkshɔn, bɔt dɛn nɔ ivin gɛt kɔmɔn kɔmɔn registration mɔni. So poverty na a very big issue fɔ di wimɛn dɛn also, fɔ lɛ dɛn nɔ participate in politics. And also domestic violence. Wɛn di man dɛn dɔn bigin si se di uman dɛn de go awt fɔ mitin, dɛn de kam in, satin man dɛn de, dɛn de ɛnd ɔp fɔ bit dɛn wɛf dɛn ɔp, ɔ dɛn kip dɛn in isolation. Isolation na anɔda rizin, bikɔs we di man dɔn deprive yu fɔ lɛ i nɔ socialize wit ɔda wimɛn dɛn, dat i dɔn kip yu in isolation. And also, cultural barriers na anɔda issue. For example, wi dɔn si usay Sia Kailan dɔn go na Kailahun District. I wan go gɛt delegate status. In that regard, usay di actual Kailahun uman dɛn de grap se, "Yɛs, wi want a uman fɔ lid wi." Yu we nɔto pat ɔf dɛn cultural society, i go bi very difficult fɔ lɛ yu lid dɛn. So culture is another barrier fɔ wimɛn dɛn na Sierra Leone fɔ dɛn full participation. Lɛ a nɔ dɔn ɔl di tɔk. A gɛt fɔ gi chans to da uman bak. Thank you very much. Yeah. Ɛn madam, yu dɔn yɛri wetin Madam Tene Kpaka dɔn se. Yu no, i tɔk bɔt poverty. I tɔk bɔt also di intimidation dɛn. I tɔk bɔt di violence, yu no, di violence we dɛn de du mostly against di wimɛn dɛn, we dɛn de abuse dɛn, especially sɔm jɛlɔs man dɛn also, we di uman dɔn go to go gɛt in program, we i dɔn kam, i de bigin se usay i kɔmɔt, i de bigin, yu no, abuse am. Wi dɔn bigin si bɔku. If yu kin mɛmba way back we di APC political party dɛn ɛnta insay SLPP ɔfis, dɛn rep wimɛn dɛn na da ɔfis de. Those are the things dɛn we de stɔp wimɛn dɛn. Na in mek a tɔk bɔt impunity. Those are the barriers dɛn we de mek wimɛn dɛn nɔ de participate. Political violence na one of the key issues dɛn also we de push wimɛn, we de shy wimɛn dɛn away fɔ political participation when it comes to leadership. Yeah, so wetin na yu yon take? Yeah, mi pat, lɛk di rep we tek ples na di pati ɔfis, a jɔs biliv se those things nɔ rayt fɔ apin if rili di man dɛn gɛt rɛspɛkt fɔ di uman dɛn we de in pɔlitiks. Wi no se uman dɛn, yɛs, wi kɔl wisɛf se, oke, wi na di weaker sex, as ivin na di Baybul, di Quran tɔk se dɛn pul tu ribs frɔm di man fɔ mek wi. Bɔt if tɛm dɔn rich, usɛf wan kam ɛp una, wi nɔ dinay se riot nɔ de bi. Na dat de rili mek di uman dɛn de fred. Riot nɔ de bi, dis nɔ de bi. Bɔt yu as a mature man, we yu no se dis pipul dɛn na uman dɛn de ya, uman dɛn de abundant na ya. If yu rili wan ɛp yu kɔntri, yu go divert da kayn tin de, lɛ yu nɔ kɛr am go. I bi ɛniwia. I bi ɛni ɔfis. Yu nɔ nid fɔ kɛr am go de bikɔs yu no se we yu de go humbug dɛn uman dɛn de, yu de scare, yu de shy away dɛn. In fact, bikɔs ɛni uman we no se dis pɔsin dɔn, a nɔ kia wich status yu de, ɛni sɛns yu de bi demean. I ɔlwez demean. Ɛn i gɛt sɔm rɔng, sɔm a mak di pɔsin. Ɛn dat we yu dɔn pul da uman de in career fɔ layf bikɔs yu ɔlwez shy away frɔm dat. Anɔda tin mi de se egen we wi de tɔk bɔt dis uman. Uman dɛn, wi tu gɛt spirit of hatred for each other. Sɔntɛm dɛn de, yu de assume fɔ sɔmbɔdi we sɔmbɔdi nɔ de so. Assumption bak de mek uman dɛn rɔnawe. Bikɔs yu go gɛt lɛk 100 man ɔ 50 man dɛn sidɔm. Oh my God. Am I there? Hello? Yeah, you are there. You are there. Yɛs, yu de, yu de, wi de lisin. Ɛgzampul, a de ɔlwez put ɛgzampul ɔn misɛf bikɔs a nɔ kin lɛk ɔlwez fɔ put pipul as ɛgzampul. A lɛk 1,000 man de sɔnsay, a ebul ɛnta de, a articulate wɛl, a tɔk to dɛn, dɛn ɔl go bi appeal ɛn tɔk to mi. Bɔt dat nɔ min se bikɔs a ɛnta to dɛn 1,000 mɛn we de yanda, a want sɔmbɔdi de, a gɛt bɔyfrɛn de, a gɛt dis de. So di ɔda uman dɛnsɛf we wan ɛnta into pɔlitiks at times ɔ we dɛn gɛt ay standad insay appointees or so many things. We dɛn si dɛn kɔmpin uman kam ɔ sɔnsay we man dɛn de we i appealing, sɔntɛm dɛn de yu ol yusɛf fayn, lɛk aw Mami Tɛnɛ se, we yu gɛt gud tin fɔ kɔmɔt na do, yu ɔlwez kɔnfidɛnt, yu ol yusɛf fayn, yu go, yu ebul articulate, tɔk to dɛn. Di moment yu tɔn yu bak, if dɛn pipul dɛn we sidɔm de, dɛn ɔda uman dɛn, dɛn nɔ de at least up to dat standad smɔl ɔ sɔntin, dɛn dɔn gɛt grudge stret. Nɔt so fɔ jɔs yu, fɔ ivin di man dɛn we interact wit yu, dɛn de go gi anɔda difrɛn nyuz bɔt yu se na dis na dat. Dat de mek dat uman, dɛn man dɛn we bin de de, if dɛn wɛf dɛn nɔ kam closer fɔ no, dɛn jɔs de tek am frɔm dat mɛsej we dɔn rich dɛn. Yu ɔlrɛdi dɔn bikɔm ɛnimi. So ɛnitin, dɛn de fɛt ɔl kayn we fɔ mek yu nɔ sɔksid. So na dat de bring mɔ grudge bak. So ɛni ɔda tɛm, lɛk we yu tɔk se uman go de na vilej, uman dɛn de na vilej we dɛn gɛt kɔlchɔ. Wi dɔn no se na tɛknɔlɔji de na di wɔl. Yu kin gɛt yu kɔlchɔ, dɛn anɔda pɔsin rul. Bikɔs ɛgzampul, we Magufuli day, nɔto in sem kɔlchɔ dat uman kɔmɔt in vayz so, bɔt i de rul rayt naw, ɛn i de du vɛri wɛl. Ɛn ɔda kɔntri dɛn de we uman dɛn de rul vɛri wɛl. It's high time wi fɔgɛt se nɔto kɔlchɔ de rul kɔntri, na yuniti de rul kɔntri. Bikɔs if wi rili yunaytɛd fɔ rul di kɔntri, wi drɔp ɔl dɛn matirial stɔf, dɛn little intimidating tɔk dɛn, ɛn dis pɔsin na we i fil so. Every woman, I'm gonna assure all women here, is beautiful in your own way. You've got your magic. Just try to know say you've got your magic. There's a magic in you that nobody can take away from you. Ɛn sɔm uman dɛn de bak, jɔs bikɔs i dɔn kip man na satin kɔmyuniti, ɛn da man dɔn pat, i dɔn lɛf insɛf fɔ go dɔŋ di dren. Na dɔŋ de bak wi nid fɔ sɛnsitayz di uman. I nɔ min se fɔ lɛ yu bi alon na tabu. Nɔto tabu. If yu tay yu ɔja fayn fayn wan, yu put yusɛf togɛda, yu kin stil tinap tɔl ɛn gɛt anɔda mared, ɛn yu mared bak, ɛn yu stil bi yu. Bɔt di moment dɛn dɔn gɛt wan man we i dɔn tray fɔ du sɔntin to dɛn, we dɛn dɔn put ɔl dɛn mental health de, i de distrɔy dɛn immediately. Wi gɛt gud gud uman dɛn na Salon we a sabi, we dat dɔn distrɔy dɛn, we dɛn de fred fɔ ivin grap go. Ɛn a de tɔk to di man dɛn ɔlso. I nɔ min se we yu ɛn dis pɔsin dɔn pat, if yu gɛt we fɔ ɛp am, yu nɔ de ɛp am. Nɔto in yu de ɛp, yu de ɛp di kɔntri. Bikɔs we yu ɛp wan uman, i go ɛp in ɔda wan, ɔ yu bring yuniti within dɛm, yu dɔn ɛp di kɔntri. We wi de tɔk so jɔs bɔt uman, na di man dɛnsɛf sɛf bak kin gɛt di prɔblɛm. Bikɔs ivin if una nɔ gɛt no biznɛs, sɔntɛm dɛn de, jɔs bikɔs dɛn de wit di wɛf dɛn, dɛn de fred fɔ tɔk to yu. Dat dɔn gi signal stret to di wɛf se either di man gɛt satin intention ɔ sɔntin bin dɔn transpire, which i nɔ fɔ bi so. We yu de as kɔpul, hello, Minister so-so, ɔ yu we de aspire fɔ dis, kam mit mi wɛf, Mrs so-so. Dis pɔsin na in de aspire fɔ dis, bɔt lɛ wi sɔpɔt am, since na yu kɔmpin uman. Yu mek dɛn no se there is nothing, and of course there nɔ kin bi ɛnitin, bɔt dɛn jɔs kin jittery bɔt dis tin we dɛn de se, dis Mrs and Master tin, dɛn kin jittery, dɛn kin scared fɔ se dis mi uman, if i si mi wit dis kayn pɔsin, a de tɔk to am, we wi go na os, a de gɛt strɛs. Lɛ di wɛf dɛnsɛf bigin no se it's high time dɛnsɛf gud fɔ mek dɛn yon lida dɛn. Yu kin bi Mrs dis, bɔt yu dɔn mek da ɔda lida yanda. Yu gɛt vɔys to da lida, yu go jɔs sidɔm lɛk aw Mami Tɛnɛ de. Mariama, bɔt na Mrs Mustapha de tɔk. Bɔt dɛn pikin dɛn dɔn na da skul. A si se dɛn bɛnch dɛn dɔn dɔn. Bɔt yu no, wi bin apɔynt yu fɔ lɛ yu de wok fɔ wi. Wi go chɛk bak aw wi go si aw wi go put togɛda fɔ lɛ wi tray si if wi go ebul bring smɔl tin ɔp, lɛ wi bay fayv, siks bɛnch na da skul. Sɔntɛm gɔvmɛnt go ɛp fɔ bay di balans 10. Wi uman dɛn, wi kepebul fɔ du dat. Sɔmbɔdi jɔs sɛn mɛsej na di chat se, fud biznɛs. Wi uman dɛn, wi stil ebul fud biznɛs. A nɔ go tɔk ɔn dat tumɔch, we dɛn de se di uman dɛn angri. No uman, yu nɔ jɔs sidɔm na os, yu gɛt chɔp fɔ it. Ivin if yu man gi yu 1,000 lion, sɔm ɔf wi bin de go skul, wi de stil mek bɔtaskɔch. Na in mek de lɛkɛ tide, bikɔs wi du wi asaynmɛnt kwik, pipul de luk wi so intimidating. Bikɔs mi, a mek bɔtaskɔch, a mek kebe, a mek af af chɔp. Yu sabi dat gbɔlɔ kebe? I did all that to make who I am today. So yu nɔ de jɔs grap, yu mit chɔp, yu bigin it am. A wan lɛ wi drɔp dis langwej na Salon. If yu grap na mɔnin, yu gɛt 10 sɛnt, yu no se yu ebul du sɔmtin fɔ mek dat 10 sɛnt to 20 sɛnt. Trɔst mi, yu nɔ nid fɔ kray se gɔvmɛnt nɔ fid yu. A lot, lɛk dis skul we dɛn dɔn bring, we di skul fidin de, fri ɛdyukeshɔn de, ɛvritin de go ɔn. A de si am wit mi yay. It's not about me being SLPP. It's about SLPP is doing well for the country. Wi nid fɔ apɔd da patikyula pat de. Bikɔs we Sengeh dɔn kam, rizɔlt dɔn kɔmɔt as at naw bifo skul de opin. So yu dɔn no usay yu pikin de go. Yu pikin in fet dɔn ɔlrɛdi de. Yu no wetin yu de pripia. Lɛ wi de lan fɔ du smɔl smɔl tin. Lɛ wi nɔ jɔs sidɔm, wi tɔn layabiliti to dɛn man ya. We wi tɔn layabiliti to dɛm, if sɔmbɔdi dɛn dɔn gi yu 1,000 lion, mama, a de tɛl yu, yu nɔ nid fɔ bi prɛsidɛnt, yu nɔ nid fɔ bi minista, yu nɔ nid fɔ bi natin. Yu nid fɔ wach da mɔni ɛn si wetin yu go ebul put am pan. We if na 1,000, yu go ebul in 2 wiks, yu mek am 1,200 lion. So da 200 lion stret awe dɔn bikɔm yu prɔfit we yu go de ple wit da 100 lion de. Lɛ wi lɛf fɔ se gɔvmɛnt nɔ de fid wi, gɔvmɛnt nɔ de fid wi. Mi we a grap, mi grani bin de mek fam, wi de it rɛs de te truawt di ia dɔn. Lɛ wi ɔl kɔmɔt na siti. Siti nɔto bay fos fɔ mek wi ɔl de de. Yu de si uman de sɛl wan gren ɔrinj na plet, tu, tri granat na plet. Wetin dat gɛt fɔ bɛnifit yu? If yu kɔmɔt, lɛt se na Pujehun yu kɔmɔt, yu gɛt a lot of vajin land na Pujehun. Tray fɔ go si aw yu go du sɔm famin. Famin gɛt mɔni. Gɔd dɔn gi wi nachɔral sɔyl we de mek wi an mɔni. Na ɛfɔt wi fɔ aplay. Nɔbɔdi nɔ de bit yu we yu tek bush. Ɛnitin we yu plant de, i de fatalayz, especially in Sierra Leone. Ɛn if yu sɛl am, trɔst mi, yu nɔ nid man. Nɔto pas bay fos yu gɛt man, ɔ yu se bay fos, if di man nɔ du sɔntin, yu nɔ de du am. Sɔm ɔf wi, wi tinap wit uman dɛn. A dɔn mared ova 30 ia. Wetin a achiv na marej, a stil prawd ɔf am. Wan prɔpati nɔ de we yu go pɔynt we mi man go se, nɔto mi wɛf mek wi gɛt am. And I so appreciate that. So na in mek uman dɛn, a de rili, we yu de se a vay fɔ pozishɔn, yɛs, a vay fɔ dis pozishɔn we pipul dɛn de se, way yu kam, way yu kam? A kam deliberately bikɔs a de si se majinlayzeshɔn bɔku, intimideshɔn bɔku. A de kam, a de kam da say de. Nɔ krɔs. Ɔrayt. A gɛt kwɛstyɔn fɔ yu da say de. Thank you very much. Yu no, una jɔs dɔn yɛri wetin dis briliant uman dɔn tɔk. Ɔl di ɛnkɔrejmɛnt di wɔd dɛn so encouraging that in the way around is so positive. Yu no, wan tin a wan lɛ una ɔndastand ya tide is President Tokendu Bio, i kam to transform the nation. Naw, lɛ wi si abawt dis women empowerment. Bifo APC dez, we uman de go skul, for instance, we i gɛt bɛlɛ, i de drɔp. Yɛs, dɛn de intimidate am, provoke am, laf am. Bɔt we wi dɔn gɛt a very good leader, a God blessing leader we dɔn kam, i se nɔ. I dɔn si se di women dɛn, dɛn very vital. Dɛn very, very important. If wi luk at, lɛ wi jɔs tek am lɛk in the Western world, wi si di uman as a whole, i de ple mɔ rol mɔ dan ivin di man. Di man go se na wok nɔmɔ, i gɛt fɔ go wok. Yɛ. Afta i dɔn wok sɔntɛm 8 awas ɔ 10 awas. Bɔt di uman, pahaps i gɛt pikin dɛn. I gɛt fɔ tek kia ɔf di pikin dɛn na os, i gɛt fɔ kuk, i gɛt fɔ was, i gɛt fɔ du bɔku tin dɛn. Ɛn ɔl da awas dɛn de, if yu kalkyulet am, plɔs di man in yon awas we i de wok fɔ, i nɔ kɔmpia at ɔl, yɛ? So, giving the opportunity fɔ uman fɔ lɛ i gro, dat min se Sierra Leone de transfɔm. Lɛ wi tek ɛgzampul frɔm First Lady. Wi bin gɛt sɔm First Lady dɛn de na da kɔntri de, we wetin dɛn bin de du, wi nɔ bin de ɔndastand, wi nɔ no natin. Yɛ, bɔt wi dɔn si a First Lady we insɛf, i dɔn kam, i dɔn mek uman dɛn, dɛn dɔn bikɔm valyu na da kɔntri de, yɛ. I dɔn mek uman dɛn, dɛn dɔn gɛt mɔ zeal to participate in other activities dɛn, which of course, i nɔ bin de apin. Na onli ɔnda dis administreshɔn ya, we wi dɔn si things like this de apin. Bifo a rich to una, there is a video we a gɛt fɔ kam sho, ple fɔ una. A wan lɛ una wach am. Dis na women. Bifo, yu no, dɛn de se uman dɛn, na dɛn bilɔng to di kichin. Uman nɔ de du wetin man de du, yeah? Bɔt naw dis vidio ya, wi de kam wach am ɛn si wetin uman capable of. Yu no, a lɛk di recommendation dɛn we una kam wit, bɔt wi gɛt fɔ kam wit key recommendation dɛn. But before that, let me just show this video. Lɛ wi ɔl wach ɛn si. Dɛn wi no aw impɔtant di women dɛn de. Sit in position. My name is Agnes Nyamasi Atomi. I'm a medical doctor, surgical pathologist. My name is Mahota Jeneja. I am an infanteer under the cadets for the Sierra Leone Armed Forces. When they talk about army, it needs professionals to be inside because the army cannot go along without the medical doctors. Especially in Sierra Leone, we don't have surgical pathologists. So I thought of it, with my career, if I come to the army, I'll create a great impact into the army. I've always had this passion, this burning desire to serve my country. I know, it sounds cliche, but it's true. And I saw the army as the best way to do that. And when I heard about the all-female recruitment, I saw it as my opportunity to make my dreams come true. So here I am. As a woman, thinking for me to be in the army, it's very simple because what a man can do, a woman can do as well. And also, I think this particular set of female recruiting is going to encourage more women out there for them to be encouraged to join the army. It's been hard. It's been really, really hard, but it's been hard in a good way because it has helped me as a person reach limits that I never thought I could reach. For example, I never thought I could fire a weapon. I never thought I could wake up at 3 a.m. and have an amazing day. I never thought I could take exams under the sun and pass. But the army has helped build me towards that, and I'm doing it. And I know it will help shape me to do more. The army has shaped me into a good person. Now I can do certain things that I haven't been doing before, which I'm so pleased about. So I think it makes no difference, really. Being a woman, being a man, all the army tells you to do is give your blood, put in more work, put in the effort. That's all it takes. And if a man can give their blood, if a man can put in the work, why can't I? Because I'm a woman. I mean, I don't think it makes a difference. Wow, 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 wow. Madam Tene, a kam to yu. Bifo ɛnitin, a want, wetin yu dɔn wach dis vidio, yeah? Yu as a specialized woman we de advocate fɔ women empowerment, gender equality. Naw yu dɔn wach dis vidio ya, yu dɔn si am. Wetin na yu yon take bifo wi go to Madam Mariam Latif? Political willingness for women participation fɔ de. Ɛn naw wi dɔn de si naw under the new direction because of the political willingness. Bikɔs na politicians dɛn de mek certain decisions dɛn na kɔntri we de impact di livelihood of every, we de impact ɛvribɔdi na society. If i kam to young people, when i kam to women and men, ɔl di policies dɛn kam bak to gɔvmɛnt. If di political willingness de fɔ inclusive government we dɛn biliv in women empowerment, dɛn wi de si a lot of women's participation. So naw wi dɔn de si under the new direction, na dat de apin naw. A dɔn tɛl yu frɔm di stat se naw yu kin fɛn ɔt se women dɛn, dɛn de ɛnkɔrej dɛn fɔ go fɔ engineering course, ɛn dɛn de ɛnkɔrej dɛn fɔ go into construction, many, many areas dɛn. So wɛn a dɔn wach da vidio de, it took me back during the days of mi yon trenin. So di political willingness dɔn de. Political willingness na one of the key strategy dat wan de fɔ ɛnkɔrej women dɛn fɔ participate. When the leadership really believe in women capacity building, dɛn na de yu de si the inclusiveness of women, ɛn na dat wi dɔn de si under the new direction. That is true. A so hapi fɔ si dɛn tu yɔŋ ledi dɛn de we dɛn dɔn tren wit dɛn mɛn dɛn de. A rili gladi fɔ si dɛn, ɛn A de apil, jɔs lɛk wetin Madam Mariama dɔn se, to the women of Sierra Leone, wi rili nid fɔ kam on board fɔ sɔpɔt one another. Wi bin dɔn stat dis program ya ali tide, bɔt to yu di host Dima ɛn Madam Mariama, bifo wi kɔntinyu ɛni ɔda kwɛstyɔn, lɛ wi gi a 2 minute silent prayers fɔ wi let sista we dɔn pas awe ɔnda di SLPP, we na Madam Fatmata Kamara. Wi go gi am a minute silent bikɔs a bin wok wit am. Na uman we a bin dɔn de wok wit during the campaign. Mi ɛn in tu bin de go as far as Grafton fɔ go kampen to di amputees dɛm. So i dɔn pas awe. So Dima, yu kwɛstyɔn, Mariama, lɛ wi jɔs gi a minute silence to late Madam Fatmata Kamara, we pas awe, di women's leader fɔ Western Area, the regional women's leader for Western Area, Fatmata Kamara. Oke, oke. A fɔgɛt to stat di program. May her soul rest in peace. So, Dima, a nɔ wan consume much time. Mi de on dis tin ɔl di tɛm, bɔt a wan gi much time to di guest, to guest speaker we wi dɔn host, Madam Mariama Latif. Wetin mi si na di political willingness for women's leadership and participation. Na mi si insay da video fɔ se di new direction, i kam wit di package, ɛn di package de out there. So lɛ uman dɛn kam awt, lɛ dɛn grab am. Na dat mi si, di political willingness dɔn de. Naw, thank you very much. Naw wi kam to Madam Mariama Latif. Yu dɔn wach da video de. Wetin na yu yon take bifo a bigin hit yu sɔm kwɛstyɔn dɛn naw? Sista Madam Tene dɔn tɔk. My take here is if there is willingness ɛn lɛk aw wi de tɔk, dɛn nɔ tray fɔ demean di uman dɛm. They can do anything bikɔs jɔs luk lɛk da kayn braveness insay da video de. Jɔs si dat. Na jɔs bikɔs i fil very confident, na in mek i go tru dat. Bikɔs if i bin de in any way we i gɛt sɔntin na di bak we de ol am ɔp, ɔ we sɔntin we i de tink bɔt se dis ɛn dat, sɔntin de we dɔn ol mi, ɔ i de fil shy, i nɔ de ebul rich to da kayn status. So, yɛs, i nɔ rich to da kayn status. So jɔs bikɔs i fil confident ɛn in mindset free, that is very good. Bɔt as wi de go along wit certain dɛn kayn program ya, wi gɛt fɔ de chɛk. Sɔmbɔdi jɔs sɛn a mɛsej we a jɔs wan rɔb mɔt pan ɛn a rɔb mɔt lɛ i lisin. Bikɔs a want we wi de tɔk na ya mek ɛvribɔdi no wetin. Dis pɔsin, a nɔ kɔl in nem bikɔs it might be private. I se, wi nɔ de biliv uman dɛm fɔ leadership positions bikɔs Christiana Thorpe, Sylvia Blyden, AKA Aki Sawyer, the First Lady. Of course, the First Lady de du very well. Yu nɔ nid fɔ ivin mɛnshɔn am pan dis kayn tin. Yeah. Some of the examples why women must not be trusted with leadership. Mama, hold on on dat de, a nɔ kɔt yu ɔf. Wi gɛt fɔ kam to dɛn tin dɛn de, wi adrɛs am. Kip di kwɛstyɔn. Ansa dis wan because of time, please, darling. Nɔ, a dɔn tɛl am se di uman gɛt self-confidence. Na in mek rili, rili, i ebul du ɔl dat de, bikɔs if i bin gɛt sɔntin ɔ lɛk we i bin de na di trenin ɔ we usay i bin de, so sɔmbɔdi bin dɔn du sɔntin wit am we go mek i fil shy, i nɔ de ebul gɛt dis kayn braveness fɔ du wetin i du so. So wi gladi, ɛn dat na big, big ɛgzampul to di yɔŋ women dɛm we de kam ɔp, we go ebul du sɔntin. Ɛn lɛk we Dima de tɔk, dat de na jɔs a yɔŋ gyal we de kam ɔp. Wi gɛt middle age uman dɛm we de rili strɔgul. Middle age uman dɛm we de rili, rili strɔgul. Nɔto fɔ only leadership positions, bɔt dɛn de rili strɔgul fɔ ivin put dɛnsɛf togɛda bikɔs dɛn dɔn fil lɛkɛ se Jo bin de gɛt dis man, di man dɔn lɛf am, i dɔn mared ɔda pɔsin. Dɛn i kam to Jo, i kɔmɔt se na Jo in kɔzin. Jɔs fɔ lɛ i nɔ de na da kayn environment bikɔs i nɔ gɛt self-confidence ɔ i dɔn fil lɛk se dɛn dɔn brok am. I nɔ de ebul push insɛf fɔwɔd. Ɛn di inferiority complex egen we satin uman dɛn gɛt pan satin man dɛn, dɛn de mek se, sidɔm na ya, i sidɔm. Dat na we di lɔv swit. A nɔ de tɔk dis fɔ lɛ ɛnibɔdi fil bad, but this is the reality. Sidɔm na i sidɔm. Di tɛm we da man de de vɛks, we yu sidɔm nɔmɔ, yu nɔ ebul put yusɛf togɛda fɔ strɔng. Na dɛn tin dɛn ya de kɔz di uman dɛn nɔ de ebul ɛp dɛnsɛf awt. Bikɔs we di lɔv swit, dɛn de fɔgɛt se dɛn fɔ ɛmpawa dɛnsɛf. A de tɔk to ɔl uman. Ivin if na plasas yu de sɛl, ɛmpawa yusɛf. We yu de ɛmpawa yusɛf, di man nɔ de si yu as liability, i de si yu as companion. I de si yu as sɔmbɔdi we una fɔ hang heads together. I de si yu as sɔmbɔdi we, ɛn egen, di uman dɛn gɛt wan patan we a nɔ lɛk egen. Da lɛ bɛlɛ patan. If yu sabi smɔl wok, go to ɛnibɔdi. Dima, a dɔn kam tide na yu ɔfis. A si dis advat, yu gɛt dis kayn wok, yu ebul gi mi? Bo gi mi, bo a kin ebul du am. If na fayv wok de de, misɛf de tɔk to di man dɛn. Yu nɔ nid fɔ gi Mariama Latif in wan da fayv wok. I'm saying it right here. Ɔ yu Mariama Latif, if you are opportune to gɛt da fayv wok, trɔs mi, we yu kɔmɔt, no se sɔmbɔdi de we lan simila wok lɛkɛ yu. Moso, dɛn dɔn gi mi fayv wok na ya, bɔt if una tri de togɛda, a go gi yu wan. I was doing that in Kenema. We a de gɛt wok dɛn, bikɔs mi, a de du construction supplies and other things. Sally Demby is a witness and other people, because Sally Demby na typical SLPP. Although all those people, they've marginalized dɛn, Jita Gobe dɛn. Yu nid fɔ aks dɛn kayn dɛn. Na in mek a se uman dɛn, wi rili nid fɔ kam on board. Jita Gobe is a very strong woman na SLPP. Sally Demby na strɔng uman na SLPP. Dɛn pipul ya we a de gɛt wok, a de kɔl dɛn. Sally Demby go tɛstifay, mɔ women. A se, bɔ a dɔn gɛt fayv wok na dis so so ples o. Bɔt yu no wetin? Lɛ mi wan nɔ it dis fayv wok. Ya, Sally, yu tek wan. Lɔvɛ, ya, Sisi, yu tek dis. Jita, yu tek dis. Bɔt ɛniwe, mi bak la lɛf wit dis tu bikɔs dɛn yut dɛn na House of Pain, dɛn gɛt fɔ ɛng pan mi. Wɛl, naw, na fɔ lɛ dɛn go fɛn awt. Lɛ dɛn no se tru. Thank you very much, a gladi fɔ da mɛsej we yu dɔn gi. A de kam ɛnta to, a de kam fɔ yu naw. Wi de kam tek, oke, wi de kam tek wan few brek. Dɛn frɔm de, a kam to aks sɔm kwɛstyɔn dɛn. Ya. Oke. So wi de kam tek smɔl brek. Dɛn frɔm de, wi bigin. Watch yu fes. Mi nɔ de watch yu fes. Rayt naw, a de kam wit mi yon stayl. Mi nɔ de watch yu fes. Mi nɔ de watch yu fes. We a de kam wit mi yon stayl, mi nɔ de watch yu fes. Mi nɔ de watch yu fes. Rayt naw, a de kam wit mi yon stayl, mi nɔ de watch yu fes. Mi nɔ de watch yu fes. Yu nɔ want fɔ si mi de rayz ɔp, yu want si mi dɔŋ, na yu go fɔl dɔŋ. Ɛni bad man we want fɔ tray mi, Holy Ghost faya, na yu go brok dɔŋ. Yu wan wich mi, yu wan pinch mi, dɛn fin tich mi, nɔto yu mek mi. Yu wan wich mi, yu wan pinch mi, dɛn fin tich mi, nɔto yu mek. Naw stɔp! Mi nɔ de jɛlɔs pɔsin. Ɛni sɔng a sing, i de prɔspa ova. A de sing a raga, ivin na gɔspɛl, wetin yu want, a go drɔp am. Bɔt yu sidɔm fɔ de ayp, mi nɔto yu tayp, kɔmɔt bifo mi sayt. A bin dɔn lɛf yu fa, yu lɛk fɔ makata. Nɔ ɛva kam mi we, a kwik fɔ masaka, atata. Dɛn bɛlɛ fɔ musa lɛk a pat. Ɛnitɛm yu si yu ɛnimi, sing dis sɔng. We a de kam wit mi yon stayl, mi nɔ de watch yu fes. Mi nɔ de watch yu fes. Rayt naw, a de kam wit mi yon stayl, mi nɔ de watch yu fes. Mi nɔ de watch yu fes. We a de kam wit mi yon stayl, mi nɔ de watch yu fes. Mi nɔ de watch yu fes. Rayt naw, a de kam wit mi yon stayl, mi nɔ de watch yu fes. Mi nɔ de watch yu fes. Tank Gɔd, a nɔ fit bay yu padi. Mi, a fit bay mi dadi. A nɔ wan de kip nɔ ni bebi. Yu stil de afta mi. Yu wan wich mi, yu wan pinch mi. Dɛn fin tich mi, nɔto yu mek mi. Naw, wi kam bak egen. Dis na Current Affairs, mi fambul dɛn. Una shia di program. Tide wi gɛt an intavyu wit dɛn pawaful uman dɛn we dɔn tay dɛn ɔja to mek Salon beautiful, attractive and sexy. Naw, Madam Mariama, wi dɔn kam to di showcase. Yu dɔn tɔk ɔl di gud gud tin dɛn de wit pashɔn. Wi de si am pan yu. Bɔt dɛn dis na di biznɛs naw we wi de kam tɔk abawt. Naw wi dɔn si yu de rɔn fɔ as dɛpyuti. Yu dɔn tinap fɔ dɛpyuti women's leader na di SLPP. Ɛn wi dɔn si aw di memento of Mariama Latif, i dɔn go viral. So a gladi we yu de on dis platform ɛn ɔlso yuz di opportunity to tɛl di pipul dɛn na Salon wetin na di rizin way yu, Mariama Latif, de go fɔ dis pozishɔn ya. Way yu dɔn kɔmɔt, yu dɔn tay yu ɔja se yu wan bi di dɛpyuti nashɔnal women's lida insay di SLPP. So a wan lɛ yu tɛl wi, ɔl di pɔblik Sierra Leoneans, ɔl di dɛligɛt, ɛvribɔdi, wetin mek yu de go fɔ dis patikyula pozishɔn ya. Yu gɛt 5 minit to rɔmɔt on dat. Wɛl, a no se ɛvribɔdi, bikɔs sɔm pipul kin tɛl mi se da pozishɔn de, i tu smɔl fɔ yu. Sɔm go tɛl mi se, way yu nɔ wet lɛ dɛn gi yu apɔyntmɛnt? Sɔm de se, a de se to ɛvribɔdi way a rili kam se, nɔ, a wan go fɔ da dɛpyuti pozishɔn. Because there are times we yu wan rili du yu wok, yu nid a lɛsa tɛm we go gi yu da pawa de fɔ mek yu du wetin yu wan du. If yu go fɔ women's leader, i gɛt fɔ kɔmɔt ya, i gɛt fɔ go na dis mitin, i gɛt fɔ du. Bɔt yu as a deputy, wetin mek a rili chuz fɔ go deputy? There's so much we de dɔŋ, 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 we de na di smɔl smɔl say dɛn we a rili wan tɔch. Di smɔl say dɛn we a rili wan tɔch is like, wi jɔs de gɛt di women's wing ɔlwez, ɔlwez, bɔt wi nɔ de tich dɛn wetin fɔ bi, lɛ yu bi women's wing. Women's wing nɔ min se we dɛn dɔn apɔynt una as dis na dis distrikt women's wing, dis distrikt, i dɔn dɔn, we yu go ɔntil we ilɛkshɔn tɛm rich ɔ dɛn de du smɔl mitin, dɛn kam wit yu. Nɔ, nɔto so i fɔ bi. If yu de na di las vilej ɛn ɔl di women's wing to stat wit, fɔ gɛt paspɔt. Fɔ gɛt paspɔt. We yu gɛt paspɔt, yu go ebul mek lɛ dɛn go, nɔto ɛvride yu de kɛr dɛn, bɔt fyu fɔ mek dɛn lan frɔm ɔda kɔntri aw pɔlitiks de, aw yu de ebul ɛmpawa ɔda pipul dɛn insay di politikal arina. Let's say wi tek ɛgzampul fɔ Kambia women's leader. A dɔn no se dis na Kambia women's leader. A go mek dɛn fɔm a klɔb, we da klɔb go mek shɔ se dɛn ɔl lan sɔntin, ɔ sɔntin de we dɛn dɔn earmark, ɔ a ost dɛn. A no ich pɔsin wetin na in pashɔn. Wi tray fɔ sidɔm togɛda fɔ analayz am. Di momɛnt yu dɔn ɛmpawa da distrikt de wit di women dɛn we de de, di ikɔnɔmiks dɔn gro stret. Angri dɔn dɔn stret. Pɔvati dɔn dɔn stret. Bɔt rayt, a nɔ de se dis women's wing nɔ de wok. Dɛn de wok, bɔt nɔ ɔlman de kɔnsɛntret ɔn insɛf bikɔs di pati insɛf nid fɔ de go tɔkin to dɛn women's lida dɛn. Di women's lida, di dɛpyuti women's lida, dɛn nid fɔ de fasilitet dɛn wit motoka, fyuɛl, kwɔtas. So dat go mek dɛn kɔnsɛntret fɔ du di wok. Bikɔs wetin mek kɔnsɛntreshɔn nɔ de, a nɔ go grap na mɔnin, a angri, a wan go du dan de. Bɔt way mi wan sakrifays dat? Insay Gɔd in pawa, we a wek, a gɛt sɔntin fɔ it. So a ebul tek motoka da momɛnt de. Sɔntɛm a go kɔl wan minista se, "Bo, a wan go so so say." If i nɔ gɛt da momɛnt de, a ɔlwez de gɛt mi yon smɔl standby se, let's say wan vilej de, sɔmbɔdi bin tɛl mi se planten de kɔmɔt de, frut, bɔku bɔku tins de kɔmɔt de, bɔt motoka nɔ de fɔ go de. Wi go si wich women dɛn de yanda. Aw wi go ebul sɛl da prodyus de fɔ dɛn, we dɛn go gɛt mɔni. So da tɛm de we dɛn gɛt mɔni, dɛn bɔdin dɔn kɔmɔt pan gɔvmɛnt. Ɛn wi tich dɛn. Wi nɔto fɔ jɔs kam togɛda ala. Wi nid fɔ tich, ɛvribɔdi nid fɔ gɛt keria. Sɔntin we i de du, we i de gɛt in deli bred. Sɔntin we i de lan. We yu go Kenya, yu gɛt widos dɛn we dɛn nɔ de insay pɔlitiks, bɔt bikɔs dɛn wit grup uman dɛn, dɛn gɛt dɛn bid dɛn we dɛn de mek. Dɛn na dat smɔl dɛn sidɔm fɔ. Ɛn yu fɛn makɛt fɔ dat. Wi gɛt di Solima Beach, we yanda na expat tourism de tek ples yanda. Wi gɛt uman dɛn we wi go jɔs sidɔm, dɛn na jɔs dɛn wok nɔmɔ na fɔ mek tins dɛn we wi de go sɛl yanda. Dat na dɛn yon wok nɔmɔ. Wit da wok de, wi de fɛn ɔfis fɔ sɛl. Wi de fɛn pipul dɛn we de bay am, ɛn wi de mek am as prayɔriti, nɔto bay fos, bɔt wi go kajol di pipul dɛn we de in nid ɔf dɛn tin dɛn, dɛn wi mek shɔ se dɛn sɛl. Fɔs tɛm wi bin gɛt crochet, we a de tɔk am, pipul de laf. Wi bin gɛt crochet we wi de du, dɛn de du dɛn chop kɔva, dɛn de du dɛn dis, we wi de kɔva fud dɛn wit. Ivin as at naw, mi na supreme designer, a dɔn bring mashin dɛn we fɔ ɛmplɔy yut uman dɛn, we dɛn de ebul du dɛn tin dɛn de pan ivin klos we i de sɛl. A lɔt de we a rili wan kam du. Dɛn bring yuniti. A wan lɛ uman dɛn gɛt self-esteem. A nɔ wan lɛ dɛn gɛt low self-esteem. Lɛ dɛn gɛt kɔnfidɛns. A rili wan tich uman dɛn se yu fɔ gɛt kɔnfidɛns. Ivin if yu man na layɔn, yu ebul kɔrej am se, "Papa, a no se mek yu de a wan du smɔl tin, lɛ a go de du am." Ɛn we dɛn gi yu da smɔl tin de fɔ du, a de de. We dɛn gi yu da smɔl tin de fɔ du, mek shɔ se yu ol am wit tu an, we yu go ebul du am. Dɛn tin dɛn de we wi dɔn rili ebul bring uman dɛn togɛda, mek wetin dɛn want fɔ du, tek dɛn out there, lɛ dɛn si aw ɔda kɔntri women. Bikɔs a go mek wi interact with the South African women, Ghana women, ɔl di West Africa women dɛn we de in pɔlitiks. Wi go ebul tek dɛn to workshop, nɔto fɔ lɛ dɛn jɔs de na vilej. We wi rɛdi, wi go mit dɛn na vilej, wi tɔk to dɛn, wi gɛt dɛn fɔ vot. We wi dɔn du dat de, we dɛnsɛf kam sensitize dɛn pipul dɛn ɛn du sɔmtin we de mek ɛvribɔdi bizi. Trɔs mi, we tɛm rich fɔ kampen, yu nɔ nid fɔ kampen. Na dɛn de se, "Na ya a de vot, na ya dɔn mek a indipɛndɛnt." Bɔt we di angri, we dɔn klin, pɔsin de mɛmba aw i go it, aw i go wɛr dis, aw i go du dis, aw i go gɛt transpɔt, we ɔl dat nɔ de in ples, wi nɔ de stil gɛt sɛtulmɛnt. Ɛn a wan tich di uman dɛn bak se, if a dɔn tɔn bay Gɔd in pawa deputy women's leader, lɛk aw a bin de tɔk am jisnɔ, a go gɛt 10 kɔntrakt na wan ɔfis. A nɔ de jɔs tek da 10 kɔntrakt a gi Pujehun District bikɔs na de a kɔmɔt, ɔ a gi Kenema District bikɔs na de a kɔmɔt. Nɔ. If na 10 a gɛt, a de sheb am wan, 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 wan to dɛn lidaship dɛn we de na di ɔda distrikt dɛn, ɛn a mɔnitɔ dɛn, dɛn du am fayn, dɛn si di bɛnifit ɛn riwɔd we dɛn go gɛt. Wit dat, dɛnsɛf dɛn no se dɛn dɔn abop fɔ mek dɛn de usay dɛn de ɛn kɔntinyu fɔ du mɔ bɛtɛ tins insay pan wetin dɛn de pan. Bɔt wi so intimidating. Lɛk fɔ mata we wi jɔs gɛt sɔlɛm fɔ jisnɔ. Fɔ mata, a nɔ bin de ɛkspɛkt se i go day naw. Ɛn i gi wi a big ɛgzampul fɔ mek wi stil tek kia of each other. Fɔ mek wi lɔv each other. Ivin wi ɔl we de vay fɔ dis pozishɔn. We a de kam jisnɔ fɔ kam du dis tin na ya so, a jɔs tɛl Rosamond se, if yu want, yu kin jɔyn wi. A sheb di tin. I did that fɔ lɛ dɛn no se wi fɔ de togɛda. Wi nɔ fɔ de in sɛpareshɔn bikɔs ɛvride dɛn gɛt smɔl smɔl malis. A wan lɛ wi stɔp di malis. Ɛn we a kam in, na dat fɔs a wan wok ɔn. A gɛt di ɔda women's lida we de go. Di wan dɛn ɔl we de vay fɔ di pozishɔn dɛn, a de tɔk to dɛn fayn ɛn willingly. Fyu nɔ de ivin tray fɔ tɔk to mi bikɔs sɔmbɔdi gɛt maynd fɔ tɛl mi se, we yu wan kam tɔk to wi, yu de drɛs lɛkɛ wi, so wi nɔ go fred fɔ tɔk to yu. Mi nɔto ɔn, mi na lɔvebul pɔsin. Ɛn a lɔv ɔl mi women dɛn. Ɛn a wan bi una savant, nɔto una lida. A wan bi una savant. We una go kɔl mi wan, a ansa. We wi ɔl go kam togɛda, wi sheb aydias, nɔto diktetɔship. Women dɛn, we wi gɛt pawa, wi de bikɔm diktetɔ. A wan tich dɛn se diktetɔship nɔ de transfɔm di kɔntri. We yu bi a diktetɔ, di kɔntri nɔ de transfɔm. Yu gɛt fɔ bi lisin, dɛn una ɔl kam togɛda. Wi ɔl nɔ pafɛkt. Wi mɔs hɔt each other. Bɔt we wi hɔt each other egen, mek wi stil kam togɛda ɛn no se that was that time we wi dɔn hɔt, bɔt di hɔt dɔn dɔn. Wi nid fɔ kam togɛda fɔ transfɔm. If wi rili, rili, if a gɛt di pozishɔn we a de go fɔ, woman dɛn go ɛva no se there's a new person with a big heart and a loyal person we nɔ de jɔs wach yu, i jɔj yu. A nɔ jɔs si yu bɔdi dɔn, a se, "A, dis oldnɛs dɛn dɔn dil wit am, na in mek in bɔdi dɔn." Nɔ, a go ɛmbres yu ɛn aks yu wetin de hɔt yu. Women dɛn de go tru so much emotional abuse. Dat sɛf de mek dɛn nɔ de ebul du natin. Di emotional abuse so ay na dis kɔntri. Ivin we yu de ɛnta sɔm say, if yu nɔ rili strɔng, satin we de we man dɛn de wach yu, dɛn wan mek yu fil inferior. A wan lɛ woman dɛn bigin no se they are not inferior. Dɛn nɔ inferior at all. Ɛn a wan lɛ di man dɛn bak stat fɔ gi prayd to di woman dɛn. We yu si woman de kam, ivin if yu ɛn in bin dɔn gɛt 10 milyɔn plaba, gi am da smayl ɛn grit am fayn. Lɛ i gɛt dat in self-esteem. A wan ivin tich di man dɛn dat. A nɔ de jɔs kam bikɔs a wan kam fɔ di woman dɛn, ivin di pikin dɛn. Ɛn yu we de na vilej yanda, yu no se yu de Kailahun. Bɔku tin de Kailahun we de mek yu mek mɔni. Yu nɔ nid fɔ rɔn kam Freetown. Naw dɛn dɔn bigin mek di skul dɛn very okay. Wi go go to di educational ministry dɛn. Dɛn gɛt tin dɛn we wi bin de du, we wi de kɔl home economic center. We wi na de wi lan fɔ mek kek, dis ɛn af af tin dɛn we de mek, we wi big, wi nɔ bin de hɛng bak go to man dɛn. Madam Tende, yu go testify dat se those days wi nɔ de hɛng bak go to man. A bin de Form 5, mi na bin stil vajin bikɔs a de sɛl makit. Dɛn de tich wi na home economic center. We yu kɔmɔt skul, yu go sɛl da yu lili tin we yu de sɛl, yu gɛt wetin yu de gɛt. Bɔt naw wi stil nid fɔ tich wi uman dɛn se, if yu nɔ 18, nɔto compel se yu de ol iPhone. Ivin if yu na 18, ivin if yu de FBC, nɔto compel se yu fɔ ol iPhone. Yu kin ol da empty Nokia as long as yu focus until yu rich yu destination. Dan de ɔl na tich yu nid fɔ tich dɛn. If wi nɔ tich dɛn, dɛn nɔ de ɔndastand. Bikɔs di milɛ de mek dɛn go outrageous. Ivin dis drɔgs we dɛn de tek, di uman dɛn, a go na wan sɛnta we kresman dɛn de de. Na dis ɔl wan mek a wan lid. Bikɔs we yu lid ɛn yu ɔmbul, mi a shɔ se 100% pipul go lisin. Yu nɔ de de na kɔna, nɔbɔdi nɔ de lisin. If yu nɔ de insay executive and a political executive, dɛn nɔ de gi yu ears. A bin fɔ ebul du am. A se lɛ a du am. Bɔt jɔs bikɔs sɛf a dɔn kɔmɔt fɔ pozishɔn, bɔku opportunity de we a de share to di uman dɛn we dɛn go testify wan de, we dɛn de fil gud. Nɔto jɔs di uman, ivin di man dɛn. A go go na sɔm ministri, ɛn a nɔ go lay pan mi minista dɛn rayt ya. They have so much respect for me, I won't lie. Sɔm ministri de we a de go, a go mit dis pɔsin dɔn kam de. If a ɛnta to da minista, e, a si dɛn pipul dɛn kam, na wetin dɛn want? Lɛ dɛn wet. Na se nɔ, dɛn nɔ de wet. E, yu, dɛn fɔ dɛn yu uman ya. Oke, lɛ dɛn kam. Wetin dɛn want? I will bring them in. A dɔn du am na few places, dɛn de bi satisfied, dɛn kɔmɔt, dɛn gladi wan. Ɛn di minista sɛf de appreciate mi bikɔs sɔntɛm dɛn nɔ de go fɔ natin. Na sɔntin dɛn wan du, bɔt dɛn nɔ de ebul gi dɛn ears. Either dɛn bizi ɔ dɛn fil se they are so below them now. No. Wi wan bring da inclusion, se yu ɛn minista go si, ɛn a wan tɛl di uman dɛn se bak da bega bega, na in de mek di minista dɛn de rɔnawe pan dɛn. We yu si pɔsin nɔmɔ, bo, wetin de apin? Gi mi 20,000. We need for stop being liabilities. E, bo, wetin de apin? Gi mi 50 grand ba. E, tide a nɔ gɛt dis. Nɔ. We yu du dat de, di minista de rɔnawe pan yu. Mi, no minista nɔ wan de stɔp mi fɔ se i nɔ de tɔk to mi ɔ a go na in ɔfis, i tɔn mi dɔŋ. Bikɔs a nɔ de go ɛn bega bega no say. If yu gɛt wok, a si di wok, yu se, o, da wok dɔn go, I'm fine. Yu nɔto mi ɛnimi fɔ dat. Bikɔs i dɔn go. Nɔto mi tɛm fɔ gɛt am. A wan lɛ wi uman dɛn bak, wi gɛt peace of mind. Bɔt wi milɛ bifo tɛm. So a wan kam tich ɔl dan de se, yu de kɔmɔt frɔm sɔmwia. A wan tɛl dɛn se a sɛl donuts, we a tot na mi ed. A wan tɛl dɛn se a sɛl fish fɔ wata those days. We mi dadi de kɔmɔt nɔmɔ, a de go. Jɔs bikɔs a wan test ɔl di layf. Kingsway kɔna, na Kenema a gro ɔp. Fish fɔ wata, yu de gɛt di bɔk. We yu gi pɔsin wan kɔp wata, i gi yu fish. A nɔ wan lɛ di uman, di gyal pikin dɛn fil se as dɛn grap di bɔbi dɔn kɔmɔt, dɛn fɔ ol iPhone, dɛn fɔ ol Gucci bag, dɛn fɔ wɛr jean pɛks. No. Politics is not about just because a wan kam fɔ uman dɛn na dat o. Mi yon political aim na fɔ rili tich di uman dɛn frɔm scratch. So meaning a dɔn gɛt sɔm, lɛ mi tɔk sɔm key issues dɛn we yu dɔn tɔk. Meaning, we yu gɛt da pozishɔn de, yu wan bi di unifier. Yɛs. Wan. Ɛn yu also wan wok ad fɔ mek shɔ women dɛn gɛt empowerment, dɛn gɛt da self-esteem. Yɛs, da self-esteem. Ɛn we mi fambul dɛn, una dɔn yɛri. Well, these are some of the things dɛn we wi de tɔk bɔt. Women with substance, women with quality. You know, if yu kindly lisin to wetin ɔl dis uman dɔn tɔk frɔm di biginin pan dis program ya, yu de si in motivation, yu de si in temperament we i gɛt to transform the women's wing, to transform di uman dɛn na da kɔntri. Nɔto only SLPP, but also for the nation as a whole. Ɔl uman dɛn, yɛs. Na dat wi de si, yu no. Naw, Madam Tene, yu gɛt ɛnitin to rɔb mɔt pan dat bifo a aks am di ɔda kwɛstyɔn? Dis program, a de endorse Mama Latif for the women leadership for the Sierra Leone People's Party. Wow, wow, wow. Bikɔs wi dɔn no wisɛf for quite a long time now. Not only bikɔs i de vie for this position, Bes ɔn wetin i dɔn se, a no se i gɛt di kapasiti fɔ diliva to di women dɛn. Whatever sɔpɔt a go ebul gi am morally, a go gi am da sɔpɔt bikɔs mi nɔ de na di grɔn, ɛn moreover, di korona dɔn blɔk wi na di bɔda dɛn nɔ opin. If nɔt, as a dɔn diklia so tunayt, a fɔ dɔn tɛl am se a go sɛn a lot of resources, equipment dɛn fɔ go sɔpɔt di women dɛn, ɔ a gɛt equipment dɛn we a go sɛn to am, we na training packages dɛn. Ɛgzaktli wetin Mariam dɔn tɔk, those are the key issues dɛn we na underpinning issues dɛn na Sierra Leone. Ɛn Mariam also highlight about the begging culture. Na dat de mek mi, i de ɔpsɛt mi we a go Sierra Leone during the campaign. A de aks sɔm ɔf di women dɛn, aw una de fil? Way una want fɔ adopt dis culture of begging? Way una de biɛn dɛn man ya de bɛg? A de gi smɔl insight. We a ritɔn frɔm Sierra Leone, a kam. As a kam, a go stret na Asian Pacific. Ɛn wetin Mariam dɔn tɔk so, we yu du dɛn kayn wok dɛn de fɔ women dɛn, we yu vie fɔ ɛni pozishɔn, definitely yu de go unopposed. Bikɔs wi NGO na de fokɔs na di Asian Pacific, bikɔs a bin dɔn de wok wit dɛn ledi dɛn. Sɔm ɔf dɛnsɛf, dɛn dɔn kil dɛn. If yu wach na mi profile, onli di Sudanese stil de alayv. Bɔt dɛn ledi dɛn ɔl we mi ɛn dɛn de na da profile, recently dɛn kil dɛn na Burma. We dɛn ledi dɛn de, a bin vie, in fact, a bin jɔs sidɔm, dɛn kam mit mi se, wi want lɛ yu diklia fɔ deputy women's leadership fɔ Asian Pacific. Yu nɔ go biliv. A few African women dɛn bin de, di ol Asian Pacific women dɛn. Na dɛn kam endorse mi stret away. A go unopposed bikɔs a bin dɔn de go wok wit dɛn. A de wit di grassroots women dɛn, wi de rɔb shoda, wi de go UN, wi de tren dɛn. A de mentor dɛn. Ɛn Mama tɔk bɔt sɔntin. Wetin wi lak egen when it comes to women's leadership and participation, na mentorship, both the men and women. Wi lak mentorship within the SLPP party. Na dat mek pipul dɛn de gɛt pawa strɔgul. We yu de ɔp de, yu gɛt fɔ tink se tumara yu de stɛp dɔŋ. Yu gɛt fɔ gɛt sɔmbɔdi we yu de mentor, we yu de tren, fɔ bring am ɔp, so dat we yu lɛf, da legacy go kɔntinyu. Bɔt pipul nɔ want mentorship. Dɛn nɔ de mentor nɔbɔdi. Dɛn jɔs wan de na da pozishɔn we yu kɔmɔt. O, dis wan i tu yɔŋ. Dis wan wetin sɛf. Nɔ, di wɔl dɔn advans. Di wɔl dɔn advans. Wɛl, na dat yu de fɛn ɔt se di intergenerational conflict de kam in na Sierra Leone we yɔŋ pipul dɛn de vie fɔ pozishɔn. Pipul de ɔlwez luk at dɛn bikɔs dɛn dɔn gɛt di infɔmeshɔn wetin na dɛn rayt online ɔlrɛdi. So ɔl wetin Mama dɔn bring kam na di tebul, wi host dis program ya purposely fɔ lɛ insɛf kam tɔk to di pɔblik wetin ɛn wetin i gɛt fɔ bring kam. Ɛn wetin i dɔn tɔk, as far as mi kɔnsan, dis na one of the underpinning issues dɛn within wi yon very political party, the Sierra Leone People's Party. Women dɛn nɔ de stɛp ɔp fɔ sɔpɔt each other because of fear and greed. Jɔs lɛk wetin Mama dɔn tɔk, pɛti pɛti tin dɛn. Dis, i dɔn de wit mi ɛks, so a nɔ gɛt fɔ tɔk to am. Come on, if yu nɔ de wit da man egen, i dɔn si da ɔda uman i want am. Wetin rɔng wit dat? Yu dɔn muv ɔn, di pɔsin dɔn muv ɔn. Wetin rɔng wit dat? Way yu de pik ɔn da pɔsin de? Women dɛn de lɛf dɛnsɛf biɛn. Dɛn we women dɛn de in pozishɔn, a bin dɔn tɛl yu earlier on se di leadership barrier fɔ women dɛn, na women dɛnsɛf sɛf de kɔz am. Sierra Leone na ɛgzampul, women dɛn nɔ de sɔpɔt dɛnsɛf. Jɔs lɛk wetin Mama se. I se ɛniwia we i apia, uman dɛn de fil intimidated. Yu nɔ de et sɔmbɔdi bikɔs ɔf di we we Gɔd mek am. Ɛn Mama de tɛl yu se kɔrej. Nɔ ivin tek am to maynd. Na yu sta. I kin apin to ɛnibɔdi. I de apin to di man dɛn, i de apin to di uman dɛn. We sɔmbɔdi wan bi lɛk yu, i nɔ ebul bi lɛk yu. Di nɛks tin we i de du na fɔ badmawt yu. Ɛn na dat mi si na Sierra Leone. Da nya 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 among women dɛn, begging culture, gossip, ɛn gɔsip de bring wa kam insay kɔmyuniti o. Pipul dɛn de underrate wetin gɔsip kin du. Ɔl dɛn af af tin dɛn de. So if Mama dɔn kam tɔk, i dɔn analyze di tin dɛn we i want fɔ du wit women dɛn, i actually de in ples. Mi, a de endorse am fɔ di deputy women's leadership fɔ di Sierra Leone People's Party. Bikɔs fɔ far too long, women's representation na da wi pati de. Yu nɔ de kam ol pozishɔn we yu nɔ de go diliva, yu nɔ de go down to the grassroots and get the insight of wetin de apin to women dɛn. So a kin ɛnkɔrej Mama, a de ad to wetin i dɔn se, we yu tek ova, di fɔs tin we yu gɛt fɔ du, du a research. Di women dɛn we i de dil wit, dɛn nɔ go skul. Sɔm ɔf dɛm, sɔm go skul, sɔm nɔ go fa. Di risach we yu gɛt fɔ ɔndatek, yu gɛt fɔ tek a storyboard research wit dɛn women dɛn de, we da wan de, i go bi vɛri izi fɔ dɛn fɔ du am. Afta dis program, if yu intɛnd fɔ du am, a go sɛn di pakej to yu, aw yu go go abawt am. Na sɔntin we a dɔn du na Kenema, 2008. Na mi bin go gɛt da kɔnsɔlteshɔn we let Manja Bale Masamba, we tɔn big big kɔnflikt na Kenema. We a gɛt di 16 women dɛn frɔm di 16 chifdɔm, di women's leader dɛn, ɛn ɔda women dɛn na Kenema, including Haja Masa. Dɛn ɔl wi gɛt da kɔnsɔlteshɔn de abawt di FGM ɛn ɔda stɔf dɛn. So na di sem tin i de tray fɔ du. We yu wok wit dɛn grasrut women dɛn, yu tɔch dɛn, yu ɛdyuket dɛn, yu tɛl dɛn se, luk, yu nɔ nid fɔ de go du prɔstityushɔn as a yɔŋ gyal, nayda fɔ go du out of the way fɔ gɛt sɔntin. Na sɔm ɔf dɛn tin ya dɔn mek, luk, wi sista dɛn dɔn languish na di Arab wɔl bikɔs ɔf human trafficking, bikɔs dɛn jɔs wan gɛt ɛvritin. A de si dɛn ɔnlayn we dɛn de ala se, "Papa gɔvmɛnt." Na se, way yu de go into kɔntrakt we yu nɔ dɔn rid? Way yu de go fɛn jɔb, yu nɔ fulfil, yu nɔ fil jɔb aplikeshɔn ɛn ɔda tin? Ɔl da bɔdin de kam bak to gɔvmɛnt. So wetin mi de ɛnkɔrej di women of Sierra Leone fɔ du, fɔ bi self-reliant, yu gɛt fɔ rili krak yu ed se, a nɔ jɔs nid fɔ go wok na ɔfis, a nid fɔ du sɔntin ɛls. As a de tɔk to una so, a wan go into agrikɔlchɔ, a nɔ gɛt land na ya. Sɔmbɔdi ɛls in fam, na de a go. Na a tɛl am se a de bring sid dɛn fɔ yu. A bring dɛn jakato sid dɛn, ɔda tin. A dɔn go into chili. A de ɔnda lɔkdɔwn fɔ 3 mɔnt naw, wi nɔ de go no say. We yu krɔs 5 kilometers, yu bi in trɔbul. Bɔt a de stil sidɔm na os ɛn mek mɔni. A de stil sidɔm na os ɛn mek mɔni. So women dɛn rili gɛt fɔ lan aw fɔ du things on their own. Wi gɛt a lot, a lot of opportunities dɛn na Sierra Leone, agricultural program dɛn fɔ women dɛn. Da wan de, i kwik fɔ bring mɔni na woman in bank account dan ɛni ɔda tin we i de du. Luk dɛn gbɛma dɛn, dɛn baskɛt wevin dɛn. Sɔm ɔf dɛn baskɛt dɛn we dɛn de wev na gbɛma, luk am de na shɔp na ya. Dɛn Kmart dɛn, dɛn de sɛl am vɛri ɛkspɛnsiv. Naw dɛn dɔn bigin mek am into mat. So, I'm highly impressed fɔ Mariama in analysis dɛn we dɔn gi aw i gɛt fɔ kam wok wit di women dɛn. Lɛ Gɔd gi wi lɔng layf ɛn wɛlbɔdi. Lɛ Gɔd mek i sɔksid. If i sɔksid, by the grace of God, if a de rɔndɔm na Sierra Leone, whatever a gɛt frɔm mi kɔlig dɛn, mi civil society network na so, a go bring am kam as a token fɔ lɛ wi share am among di women dɛn, lɛ wi ɛmpawa di women dɛn. Bɔt women nid fɔ kam on board fɔ sɔpɔt each other. Nɔ fil intimidated by sɔmbɔdi in appearance bikɔs ɔf sɔmbɔdi gɛt pas yu. Na dat mek mi, a lɛk misɛf. A lɛk i gɛt pas mi, a nɔ kia. A bi misɛf, bikɔs a ɔlwez biliv se ɛni pozishɔn we yu de, sɔmbɔdi de we wan klem da sem lada. So fɔ gɛt da kɔnfidɛns in women dɛn, na in vɛri, vɛri gud. Wɛlkɔm, DJ Force. Late comer. So, Mariama, yu, tide, di 5th of September 2021, fɔ di SLPP Deputy Women's Leadership, direct from Australia, single-handedly, on behalf of myself, Tene Kpaka, AKA Lady on the Road, I endorse you, a de wit yu, sis. Whatever sɔpɔt we a gɛt fɔ gi yu, a go gi yu. Yu want training materials for grassroots women, a go gi yu. Aw fɔ undertake da research, including storyboard fɔ women dɛn we nɔ de rid ɛn rayt, wi go interact. A go sɛn dɛn packages dɛn de to yu. A gɛt a lot of packages dɛn fɔ women dɛn we wi de yuz. I de wok bak na Africa bikɔs wi de yuz am na di Asian Pacific fɔ grassroots women dɛn. If yu go na places like Vietnam, if yu si usay woman dɛn de plant na dɛn swamp dɛn, aw dɛn de ebul yuz da swamp de within 3 months fɔ mek huge mɔni, yu go bi shɔk. Ɛn wi gɛt similar swamp dɛn na Salone we women dɛn nɔ wan du natin, we dɛn gɛt klin klos nɔmɔ na fɔ hɛng bag, de muv frɔm ɔfis to ɔfis. If yu go U Building Frayde, i tan lɛk se dɛn gɛda di ol Fritɔŋ fɔ go de, fɔ go beg ministas dɛn. I mean, di ministas dɛnsɛf, dɛn de wok. Na dat de bring kɔrɔpshɔn insay di sistɛm. Una de lɛf una os dɛn nɔmɔ de go ɛn beg pipul dɛn fɔ chɔp mɔni, fɔ os rɛnt, fɔ dis. Women dɛn nid fɔ stɛp ɔp. Na wi ol di sosayti. Thank you very much. And there's a willingness from the government now fɔ empower women dɛn. Lɛ di women dɛn embrace that willingness. When you get a political willingness fɔ push women dɛn forward, lɛ di women dɛnsɛf kam fɔ embrace that willingness. Thank you very much, Madam Tene. Now, DJ Force, wi go fɛn yu fɔ late comer. Yu no, yu ɔlwez de kam let. DJ Force, the SLPP DJ. Yep. Now, you're welcome on the platform. Yeah. Naw, bɔku tin dɛn dɔn apin on this platform, yeah, we a biliv se yu dɔn mis. But the most important thing, yeah, wi dɔn si se Madam Tene dɔn declare, i dɔn endorse fɔ Mariama Latif. Yeah, i de gi am ɔl in sɔpɔt. So, but however, welcome Madam Mariama Latif on the platform and also promote small on, because one of the key questions we bin dɔn se dat about women's leadership and participation, which of course di uman dɛn bin dɔn tɔk very, very good about am. And also, naw wi dɔn aks am wetin na in rizin why i de rɔn fɔ national deputy women's leader. Yu no, i dɔn ɛksplen ɛvritin. So naw yu dɔn kam on the platform. Wetin na yu yon kwɛstyɔn? Bikɔs a bin wan hit on the second question. Wetin na yu yon kwɛstyɔn? And also welcome the Madam Mariama Latif on the platform. Wɛl, a definitely, rili, a nɔ go wan tro a kwɛstyɔn yet. I welcome everybody to listeners dɛn out there, ɛn a tɛl una tɛnki. Bɔt a want fɔ jɔs kɔntinyu lament on the last speaker in information we i bin de tɔk abawt. Yu no, I'm sorry for coming late, bɔt yu fɛn awt se there's an interesting topic de we i bin de tɔk abawt begging culture. Ɛn i de tray fɔ drɔ di uman dɛn to come on board and willingness among women dɛn we na di grassroots, ɛn we i tɔk abawt political willingness. Ɛn we yu yɛri abawt dɛn wɔd ya, begging culture, political willingness, job, ɛn pipul, women dɛn we de du agriculture, we de sɔplay dɛn sid, dat na di we fɔwad. Na di we fɔwad in ɛni kɔntri fɔ mek at least pipul dɛn tek ownership ɛn pipul dɛn mek shɔ se dɛn gɛt on board fɔ dɛnsɛf, wherein yu nɔ nid fɔ wet fɔ man fɔ kam, I mean, provide fɔ yu. A biliv se wetin mek ɔl dɛn tin ya de apin, we at least lɛ a tek dis wan tɔpik we na begging culture. Wetin mek dɛn tin ya de apin? It is the system we dɛn bin dɔn bil na wi kɔntri, we a biliv se stil pipul dɛn nɔ tray fɔ delete dɛn sistɛm dɛn yet. Pipul dɛn nɔ tray fɔ actually luk at dɛnsɛf ɛn fil se, I can do anything a man can do to achieve. So na in mek yu biliv se di begging culture de increase every day in Sierra Leone, and not only in the capital city of Freetown, it's existing in Sierra Leone because this has been the foundation that we all grow into. Na fawndeshɔn dis we wi mit, wi gro into am. Naw, dis gɔvmɛnt dɔn kam ɛn dis sistɛm dɔn kam, ɛn de tray fɔ fos pipul dɛn fɔ mek dɛn tek ownership fɔ dɛnsɛf, mek dɛn fil se the man who is sitting up there, i nɔ gɛt inɔf fɔ ivin luk afta in yon famili dɛn. Bɔt bikɔs ɔf wi biliv in begging culture, a fil se i dɔn klin, a fɔ ledɔm na mi os, ɛn we a grap, a go to Mr. A, to Mr. B, Mr. C, ɛn whatever lead to we i pul gi mi, dat go big na mi maynd, ɔ dat go fil se a dɔn gro ɔ a dɔn bikɔm rich. It's wrong. Na ɛni sosayti, it's wrong. So wi actually gɛt fɔ ɛdyuket wi pipul dɛn fɔ mek dɛn delete dɛnsɛf and come out of that begging culture. Bikɔs begging culture, at the end of the day, we yu go bɛg, dɛn gi yu, we yu de ritɔn, yu go fil sɔntin at your back we go luk dɔŋ upon you. So wi gɛt fɔ chenj di kɔlchɔ dɛn de ɔntil pipul dɛn rili kam on board ɛn tek leadership and ownership fɔ dɛnsɛf. Bikɔs ɔf, egen, wetin de lid to dat begging culture na poverty. Yu no, di smɔl kɔmpani dɛn we wi bin de, di tɛm we wi nɔ bin dɔn bɔn, di smɔl kɔmpani dɛn we bin de, yu fɛn awt se dɛn kɔmpani dɛn de, lidaship bin dɔn kam distrɔy am, political interest bin dɔn kam distrɔy am. So yu de fɛn awt se na both among the women and men we de gro na Sierra Leone, dɛn nɔ gɛt inɔf employment. The highest employment is police, soja, nurse, military, ɛn nɔto ɛvribɔdi gɛt di academic knowledge fɔ go into there and, I mean, gɛt jɔb ɛn bigin luk afta insɛf. So the larger population, Their culture is begging culture. So a de commend on the last speaker in spich fɔ, a de tɛl am tɛnki fɔ we i tɔk bɔt dat. Secondly, especially the grassroots. The grassroots today, wi de tray fɔ tɔk to di grassroots fɔ mek dɛn tek leadership and ownership for themselves. Gentlemen, agriculture is the biggest market in the whole world. Today, if yu fɛn se the population in this country nɔ rely on selling on the street or pretty market on the street, they rely on agriculture. Na in mek wi de flay na dɛn kɔntri dɛn de wit di kar. Bikɔs we yu kam, first thing you want is food. Wans yu ebul fil dis bɛlɛ, ɛn dɛn yu go ebul muv ɛn du ɛni ɔda tin. Na in mek di president in the Republic of Sierra Leone bin de tɔk se, i se, una lɛ wi go bak to agriculture. Wans yu fil di stomach, dɛn yu kin ebul act on the brain, yu kin ebul produce wit yu bren. So na in mek yu fɛn ɔt se i de tray fɔ ɛnkɔrej di grassroots dɛn fɔ mek dɛn embark dɛnsɛf into agriculture, we also dat go kil poverty na ɛni kɔntri. Yu no, political willingness. Political willingness is when the last speaker bin de tɔk bɔt political willingness. I mean, di pipul we sidɔm na dɛn public offices we wi apɔynt, wi nɔ nid fɔ rɔn biɛn dɛn fɔ mek wi go tek mɔni frɔm dɛn, ɔ wi beg dɛn, ɔ wi suppress dɛn, ɔ wi alaw dɛn fɔ mek dɛn invɔlv dɛnsɛf into corruption bifo dɛn go ebul provayd fɔ wi. Wi put dɛn de bikɔs wi trɔst dɛn, mek dɛn go pafɔm a very good job. Lɛk wetin wi dɔn de si naw we de apin na Sierra Leone naw, wi dɔn bigin gɛt cameras na kɔntri, nyu transformer, electricity na mi yon vilej usay wi bin nɔ wan de bɔn, na di sawt, na di ist, na di nɔt. Dɛn tin ya dɔn bigin de kam. These are the responsibility of dɛn lida dɛn we wi bin vot fɔ, we na dɛn bin tek dɛnsɛf, dɛn wilin fɔ kam sav wi, ɛn wi put dɛn into pawa. So dat nɔ min se we dɛn de de, wi fɔ de pas ɛn harass dɛn ɔ beg dɛn. Ɛn dɛn de also de tray fɔ provayd, I mean, jɔb dɛn. Yu de fɛn ɔt se car wash, dɛn dɔn de inkris car wash dɛn across the country. Dɛn dɔn de bring ɔda jɔb dɛn na di nɔt, na di sawt, na di ist. Bɔt pipul dɛn stil de le bak. Dɛn nɔ wan go fɔ am bikɔs dɛn bin dɔn de into begging culture. So for that reason, a tɛl di las spika tɛnki. Wi de inkris Sierra Leoneans dɛn mindset fɔ mek dɛn chenj dɛn mindset, bikɔs ɛnitin, once the mindset is not changed, you can't achieve anything. But because of the mindset, it has always been like that. Na in mek yu de fɛn ɔt se pipul dɛn de ivin fɛn am difficult when they have got a government that is taking responsibility for them. They are not ready to accept it. Dɛn jɔs de fil se nɔto dɛn rayt fɔ go to the field of agriculture, nɔto dɛn rayt to go ɛn lan mechanic, nɔto dɛn rayt fɔ go lan painting, nɔto dɛn rayt fɔ go lan drayvin, nɔto dɛn rayt fɔ go, I mean, was motoka. A wan tɛl ɛnibɔdi se tide we de lisin to dis program fɔ se, ya, we de was ka, pipul dɛn de naw we gɛt digri we de was ka. Nɔto we yu gɛt digri nɔmɔ, yu fil se yu fɔ go bi manija. Nɔ, yu jɔs go gɛt da digri de fɔ gɛt a way forward, fɔ mek shɔ se yu kin aplay fɔ ɛni jɔb ɛn gɛt am. Bɔt pipul dɛn de fil se we dɛn go gɛt digri, their most interest in Sierra Leone today is politics. It's wrong. So a gɛt fɔ ol am de so far. Thank you. Lɛ a alaw ɔda spika dɛn. Thank you very much. Of course, yu dɔn highlight sɔm key issues dɛn, yu dɔn kɛr wi go biɛn bikɔs most ɔf dɛn recommendation dɛn we yu de kɛr fayn. Di special guest bin dɔn tɔk bɔt dɛn tin dɛn de bɔt poverty. Na in mek late comer, yu dɔn let. So wi jɔs de wach yu nɔmɔ. Yu dɔn kɛr wi go biɛn, yu no, aw fɔ, yu no, wetin one of the reason why i de rɔn fɔ as deputy women's leader. Bikɔs i tɔk se we i bikɔm as a woman, if dɛn elect am, i win dis position ya, i nɔ wan, yu no, i de ɛnkɔrej pipul dɛn, uman dɛn, lɛ dɛn nɔ go de go na dɛn minista ɔfis dɛn, dɛn go de beg beg, yu no. So dɛn tin dɛn de we de kam na poverty. I also rɛkɔmɛnd se, lɛk, dɛn technical vocational institution we to, yu no, to ɛnkɔrej uman dɛn, fɔ ɛmpawa dɛn. Yeah, and also to unify the women dɛn, both the SLPP and also Sierra Leone as a whole. So a biliv se bɔku tin dɛn de we yu dɔn lɛf biɛn. So nɛks tɛm fɔ late comer, na dat kin apin, Mr. Late Comer. Yeah. Naw wi kam to Madam Mariama. Wɛl, yu dɔn tɛl wi di rizin why yu wan rɔn fɔ deputy women's leader. Bɔt dɛn naw a gɛt a kwɛstyɔn fɔ yu. Bɔt bifo dat kwɛstyɔn, Madam Tene dɔn ɔlrɛdi ɛndɔs yu. Wetin na yu yon se? Madam Tene dɔn ɛndɔs yu. Se i dɔn ɛndɔs yu tide. Yu de mute, a nɔ no, bɔt No volume. No. Wi nɔ de yɛri yu at ɔl. Yeah. A tink sɔmbɔdi bin de kɔl yu, dɛn i intercept. So I think you need to comot and come back, something like that. So, Mr. Latecomer. Yeah. I'm really sorry. You know, it happens sometime. I'm really sorry. Yeah, once the program wi de middle of the program. Yeah, I'm really sorry. Yu no, ivin mi stat di program de, we flash di vidio de, yu si uman dɛn, di yɔŋ uman dɛn, as a soja dɛn, dɛn se wetin man kin du. I tu nays, bɔt anyway, yu go si am. A dɔn rich. Yeah, madam. A dɔn rich. Yɛs, yu de layv, yɛs. Oke. Yu dɔn mute yusɛf egen. Oke, a dɔn rich, ɛn? Yɛs. Naw, a ripit egen di kwɛstyɔn. Wi bin dɔn aks yu se, wetin na di rizin way yu de go fɔ women's leader, deputy women's leader? Ɛn yu dɔn analayz bɔku tin dɛn we wi ɔl bin dɔn diskɔs. Ɛn naw, based on that, Madam Tene Kpaka, i dɔn endorse yu ɔlrɛdi. So wetin na yu yon tek bifo a it yu ɔda kwɛstyɔn? A wan tank Madam Tene Kpaka, ɛn a wan prɔmis am fɔ mek wi ɔl prawd. A wan prɔmis am se a go mek wi ɔl prawd in a way we insɛf go fil fɔ jɔs de on board ɛn go prawd se i nɔ bin endorse mi fɔ natin. Ɛn a wan prɔmis am se whatever i dɔn plan fɔ sɛn na dis kɔntri nɔ go go ɛni ɔda we ɛksɛpt fɔ di pipul dɛn we dizav fɔ gɛt am. A rili api we i si mi pɔynt dɛn ɛn we i si se wi rili nid fɔ transfɔm di uman dɛn mindset ɔf ivin di smɔl man dɛn we de. A rili tank am, ɛn a jɔs go tɛl am se a go mek am prawd bikɔs yu adwok de mek sɔmbɔdi fil prawd. Ɛn a aprishiet in endorsement, ɛn a de pre dat wi win, bikɔs mi ɛn in dɔn de na di res naw, declaring here as a public declaration, ɛn bikɔs i trɔst ɛn i no wetin a kepebul fɔ du. So I really appreciate that, and I will make us proud. Thank you very much for that powerful speech de. Naw, a gɛt smɔl kwɛstyɔn fɔ yu. Yeah. Di kwɛstyɔn ya is simpul. Wetin mek yu tink se among ɔl di ɔda deputy women's leaders dɛn we de go fɔ da pozishɔn, wetin mek yu fil se yu na di bɛst kandidet fɔ da pozishɔn de? Wetin na yu yon mɛsej we yu go ebul kɔnvins di dɛliget se yu na di raytful pɔsin fɔ da pozishɔn, dat lɛ dɛn vot fɔ yu, lɛ yu gɛt da pozishɔn, bikɔs yu na di bɛst. So tɛl wi, tɛl di lisina ɛn ɛvribɔdi, lɛ dɛn no wetin mek yu tink se yu na di bɛst fɔ da pozishɔn. Ɔlrayt. Wetin mek a fil se mi na di bɛst fɔ di pozishɔn? Nɔmba wan, na bikɔs na Creole a de tɔk, bɛlɛful. We una de go fɔ avɛst fud, ɛni fud we dɛn no se na jama fud, dɛn dɔn sɛn se una go it. Una we gɛt strɛnt fɔs we de bifo fɔ go it. If yu bɛlɛful, yu de ebul gi chans lɛ ɔda pɔsin dɛn kam, dɛn brɔsh, dɛn plaw, dɛn plant ɛn dɛn avɛst. A biliv se a bɛlɛful smɔl. A nɔ gɛt to dat bikɔs a gɛt fɔ stil nid pipul dɛn fɔ kam on board fɔ ɛmpawa, fɔ mek a ebul du wetin a de du. Bɔt a biliv se a bɛlɛful, a nɔ go milɛ ɛnitin fɔ kam bigin bil nyu os, fɔ kam bigin fɛn nyu man, fɔ kam bigin bay dis, fɔ kam bigin du dis. A biliv se a dɔn rili rich na di stej naw we a fil se a dɔn rɛdi fɔ sav mi pipul dɛn. Ɛn mi atikyuleshɔn wit ɔda pipul. We una de gɛt lidaship in sosayti, una fɔ gɛt appealing leaders. Appealing leaders in the sense, a go ɛnta na ɛni ples as yusɛf dɔn si mi so. Ivin if a wan tɔk to Biden, we i si mi, i nɔ de frown at mi. I go tɔk to mi bikɔs i dɔn si se yu gɛt fɔ gɛt di ethics, aw yu de aproch pipul. Yu gɛt fɔ gɛt ethics, aw yu de aproch pipul. Your approach to people, your humbleness to people, and at the same time with pride. I nɔ min se bikɔs yu de ɔmbul, yu gɛt fɔ mek yusɛf da kayn we. Nɔ. Yu gɛt fɔ menten yu prayd we yu de ɔmbul at the same time. Lɛk aw wi bin jɔs tɔk bɔt da bɛga bɛga sɔntin, da bɛga bɛga kɔlchɔ. If a de go, a wan go ɛni say. No minista nɔ de, as a bin dɔn ripit. a de tɔk so, i go frown at mi, ɛksɛpt i gɛt sɔntin up his sleeve, ɔ ɛksɛpt dɛn dɔn tɛl am sɔntin se nɔ ɛnkɔrej am, dis, nɔ dat, bikɔs pipul dɛn de rili we a de na dis res, dɛn de jɔs si mi, dɛn fil bad, dɛn tɔk na minista in yes, we i kam ya, nɔ ɛnkɔrej am, we i kam ya, we i tɔk, nɔ dis. Pipul dɛn de we de du dat, we a sabi, we a nɔ gɛt maynd kɔl dɛn nem, bɔt a nɔ biliv se dɛn fɔ ivin du dat, bikɔs dɛn dɔn mek a de si dɛn so shalo dat wan de we a gɛt di ɔpɔtyuniti fɔ tɔk to dɛn one on one, we dɛn gi mi ia, a de tɛl dɛn se na Gɔd mek mi so, nɔto bay mi wish, ɛn dat nɔ min se yu fɔ fil intimidated ɔ yu fɔ tray fɔ smash mi fɔ jɔs bikɔs yu fil se we a de ɛni say, a de shayn. Wi nid pipul dɛn we de glo insay pɔlitiks bikɔs dɛn de bring mɔ pipul on board. Pipul dɛn we de gi awt lɔv. Lɔv. Wi nid lɔv na pɔlitiks. If yu nɔ de gi lɔv, yu nɔ de ebul gɛt di pipul dɛn prɔblɛm. Yu nɔ go jɔs kam tinap ya bikɔs yu dɔn gɛt di pawa naw, ɔ yu want di pawa, ɔ yu fil se na yu de in pawa. Bɔt a dɔn tɛl una se, way una kip dis dɛn na ya? Lɛ dɛn kɔmɔt na ya, bɔt a nɔ want si nɔbɔdi, nɔ. Ivin to di smɔl rat, di fakt se na yu de lid am, we yu kin gi am lɔv. We yu nɔ gi, Africa, especially Sierra Leone, yu nɔ go gi mi natin, bɔt we yu gi mi lɔv, a de subdue to yu. So a biliv se a gɛt inɔf lɔv fɔ gi di pipul dɛn. A ebul opin bɔku doors we a bin dɔn opin. A bɛlful, a angri. A bɛlful, a nɔ angri. A nɔ go dinay se a nɔ go it fud bikɔs a gɛt fɔ put fia, a gɛt fɔ it fud, a want du sɔntin, a gɛt fɔ nid. Bɔt ɛnitin we a de tek ɔ we a nid, we a go go a plid fɔ gɛt fɔ di pipul dɛn, a want lɛ dɛn biliv se wit mi, dɛn de gɛt am. Wit mi, dɛn de gɛt am bikɔs a dɔn rich na a satisfactory stage we a nɔ angri. Mi dadi ɔlwez tɛl mi se, we yu gɛt prayd, yu de ɔlwez satisfay. I'm satisfied. So bikɔs a satisfay, a biliv se we a kam, a go rili lisin to di pipul dɛn. Ɛn we wi de kam na pɔlitiks dis tɛm, especially we wi de rɔn fɔ pozishɔns, a bin de sɔjɛst na wan forum tide se lɛ dɛn host wi, lɛ wi dibet ɛn diklia asɛts. Yu nɔ de kam na pozishɔn we yu nɔ gɛt natin, we yu kin dɛfinitli yu gɛt fɔ tif. Natin nɔ de pwɛl am we yu nɔ de tek pan di pipul dɛn prɔpati. Bɔt if yu kam na pozishɔn, lɛk aw a de tɔk bɔt satisfactory fɔ teenagers, a no se a gɛt wan smɔl tep, i de ple myuzik. I bin dɔn de ple myuzik bifo a kam na pozishɔn. Trɔst mi, if a no se na 10 pipul dɛn a de sav, if a dɔn si se dɛn dɔn bigin satisfay, na dɛnsɛf sɛf de luk mi se, "Mama, dis i dɔn inɔf, yusɛf ya." Di momɛnt di pipul dɛnsɛf sɛf bigin luk yu se, "Nɔ, ya, yu dɔn wok fɔ dɛm." Lɛf di pipul dɛn, lɛ dɛn satisfay. Mek dɛn gɛt wetin dɛn want. Na in mek a fil se mi na di bɛst bikɔs a bɛlful, a dɔn waka smɔl. A nɔ milɛ igen. A nɔ milɛ igen. Da milɛ we a go want, we if a kɔmɔt na pawa, lɛ dɛn kɔl mi Mami Queen bikɔs yu nɔ de kɛr go natin. Bɔt a biliv se a go gi wetin dɛn dizav ɛn sɛnsitayz dɛn, na in na mi prɔblɛm. Bikɔs wan tɛm dɛn host mi na Njala. We dɛn host mi na Njala, a go de on Women's Day. A go du dɛn Women's Day. Mi na bin di guest of honour. Wi tɔk bɔt agriculture. A lɛkchɔ dɛn bɔt ivin dis polygamy we Mami Tɛnɛ de tɔk, we dɛn de na kɔlɛj, dis gay dɔn kip dis ɛn dis gay dɔn lɛf dis. A tɔk to dɛn, dɛn kray, dɛn kam hɔg mi, dɛn es mi ɔp. Way? A tɛl dɛn se nɔ fil intimidated bɔt ɛni ɛks, dɛn kam de tɔk am nɔmɔ. We una mit, if yu dɔn gɛt Hawa, "Hey, Hawa, how are you? Aw una de gɛt alɔng? Una oke? Oke, misɛf dɔn gɛt John." Una bi oke. Dɛn ledi dɛn de, dɛn kam ɔp se dɛn wan du agriculture, dɛn bin dɔn gɛt di land ɛn ɛvritin. Dɛn dɔn so lɔv mi bikɔs ivin a tek dɛn dɔŋ to di agricultural ɔfis fɔ mek dɛn tray, fɔ mek dɛn gɛt, lɛ wi du mushroom ɛn broccoli, we na medicinal. Ivin we a nɔ gɛt dis pawa yet, bɔt a rili biliv se with or without the power, a nid fɔ wok wit mi pipul. Bɔt yu nid fɔ gɛt di sɔpɔt ɔf di wan dɛn we de in frɔnt. Let's say a wan go to dis Minister of Agriculture, bɔt sɔmbɔdi dɔn jɔs deliberately tɛl am se, "Duya o, we i kam na ya, nɔ ɛnkɔrej am o, bikɔs a nɔ want mek i kam na ya sɛf." We a go de, i nɔ gɛt fɔ tɛl mi dat de, i go jɔs grit mi, dɛn i go se, "Mariama, yu no se a de kam go mitin naw." Bikɔs definitely we yu si mi, yu de no se a nɔ de go fɔ go beg beg to yu. Mi nɔto wan ɔf di beg beg kandidet dɛn. A go onli go to yu we jɔb de de, a se, "A nid dis jɔb. A nid dis. Yu ebul gi mi?" Ɛn wan de, nɔbɔdi nɔ tɛl mi, nɔbɔdi nɔ se tide bikɔs di wok nɔ de, dɛn dɔn gi ɔda pɔsin. A mek am malis. A de tɔk am on the media. A nɔ malis nɔbɔdi bikɔs yu nɔ gi mi wok. A nɔ malis nɔbɔdi bikɔs yu se, "Oke, dis kɔntrakt na ya, i dɔn dɔn." Nɔ. Bikɔs mɔ tɛm de. Ɛn a biliv in mɔ tɛm. Ɛn we a si yu, a de ivin ɛmbres yu mɔ. Bikɔs di nɛks tɛm, sɔntɛm we yu gɛt am, yu go se, "Lɛ a tray dis gyal, bɔt sɔntɛm i go ɛp dis ɔda pipul dɛn." Ɛn ivin as a de naw so, pipul dɛn de we kin wan du biznɛs, we dɛn aks mi fɔ aydia, a de du am. Bɔt di tin we a wan tɔch ɔn bak, a wan mek am, a fil se mi na di bɛst bikɔs a wan tich di uman dɛn, lɛ dɛn stɔp lezinɛs. Di Salon yut dɛn lezi. Dɛn lezi. Di uman dɛn lezi, lɛk aw DJ Force tɔk. Dɛn jɔs wan we dɛn grap na bed, dɛn mit dat chɔp dɔn kuk, dɛn dɔn it am. Dɛn lezi. A wan tich dɛn se lezinɛs nɔ de kɛr wi go no say. So a jɔs fil se mi na di bɛst bikɔs a bɛlful. Lɛ a kɔt am shɔt. Ɛn a gɛt simpati fɔ mi pipul dɛn ɛn a lɔv dɛn. A wan kam lɛ wi du sɔmtin transforming. Lɛ wi transfɔm wi kɔntri. Lɛ dɛn si se there are still women we bɛlful, we go kam, we go ɛmbres ɛvribɔdi, ɛn wi ɔl mach togɛda. Tɔk to ɔl dɛn minista dɛn we gɛt jɔb dɛn, we dɛn no se dis na gɔvmɛnt jɔb dɛn, dɛn ebul gi kɔntrakt dɛn we dɛn ebul gi uman dɛn we fɔ ɛmpawa. Lɛ dɛn si aw a de du am. Bikɔs as a de tɔk to yu so, I'm not even scared to say it. Wan ɔf di aspirant dɛn we na mi yon kɔmpin we de aspaya, dɛn gi am Connaught Hospital fɔ lɛ i klin de ɛn dis ɛn dat. It's ɔltin. Wi nɔ si natin, i ɛnd ɔp fɔ go na di midia. So sɔmbɔdi, ɛn we dɛn de mɛzhɔ dɛn tin dɛn de, we yu nɔ bɛlful, na in de kɔz da wan de. Bikɔs mi, a lɛ dɛn go aks di ol, a dɔn bigin kɔntrakt wok frɔm 1992. Na in a bigin du biznɛs, 1992, afta a dɔn Fɔm 5. Nɔbɔdi, no instityushɔn nɔ go tɛl mi se a nɔ diliva. A dɔn wok wit bɔku instityushɔn dɛn. No say nɔ de we dɛn go se wi nɔ diliva. In fakt, na mi bring di fɔs bɔtlin wata we uman bring bɔtlin wata na Salon we i pas te i pas Grafton, i pas we Grafton ɛnd ɔp fɔ mek mi bɔtul, LATCO wata. Ɛn a bin ɛmplɔy bɔku uman dɛn bak. Ɛn ivin as at naw, we a de tɔk to yu so, we a dɔn bring dɛn mashin dɛn fɔ lɛ uman dɛn sew, dɛn nɔ ivin soba fɔ kam de. We dɛn kam de tide, dɛn nɔ de kam de tumara, dɛn nɔ de kam de nɛks tumara. Ɛn a nɔ de tek 50 lion na pɔsin in an. Ɛn a gɛt bɔku klayɛnt dɛn we rɛdi fɔ wok wit mi bikɔs dɛn no se a de dizayn in mi yon we, we dɛn de admaya ɛvride. Dɛn nɔ de ivin kam. So a rili want, a fil se mi na di bɛst bikɔs a ebul kajol, a ebul tɔk to pipul dɛn, ɛn a de sɔri fɔ mi kɔmpin uman dɛn. A wan kam tich dɛn tin dɛn we a dɔn lan na ɔda pipul dɛn yon kɔntri fɔ mek a bring am kam na mi kɔntri. That's my. Wow, wow. That's brilliant. That's very nice. Bɔt dɛn, DJ Force, yu dɔn yɛri ɔl di analysis dɛn we dis uman dɔn put in ples. I dɔn tɔk, i se wetin mek am di bɛst among di rɛst. Wetin na yu yon tek ɔn wetin di uman se? Fɔ di ad nɔlɛj we i dɔn de tray fɔ impact into the young generation, into the neshɔn na Sierra Leone. I tɔk bɔt shu. A gɛt kwɛstyɔn fɔ am, bɔt lɛ a jɔs go bak, lɛk we i bring se, bring tailoring, de tray fɔ bring pipul on board, bɔt yu de fɛn ɔt se dɛn gɛt dat. O, wi dɔn lɔs DJ Force. I de kam. I de kam bak, yɛs, i de kam bak. Yu no, jɔs lɛk as wi de wet fɔ DJ Force de kam, Madam Mariama dɔn ɛksplen ɛvritin, tin dɛn we mi gbengben nɔ bin sabi, we nɔ ɔndastand, we a nɔ no. DJ Force de pan tray to ɛnta. We mi gbengben nɔ bin sabi, a nɔ no. DJ Force, yu wan ɛnta naw, fɔ kɔmɔt bak ɛn kam bak. Di we yu ɛnta, i nɔ kɔrɛkt. Oke, naw. I'm very sorry. Mi, na tɛknikal prɔblɛm a gɛt. Mama Latif, a tɛl yu tɛnki as yu kliali de mɛnshɔn, a se yu kɛri tailoring mashin dɛn, yu de tray fɔ ɛnkɔrej yu kɔmpin uman dɛn fɔ mek dɛn kam at least. Sɔm de kam tide, tumara dɛn nɔ kam egen. Bikɔs dis na in na bin di kɔlchɔ. Pipul fil se nɔmɔ, dɛn nɔ gɛt rayt fɔ lan jɔb. Pipul fil se nɔmɔ dɛn nɔ gɛt rayt fɔ lan tred. Ɛn na dat wi gro ɔp in Sierra Leone. Tide wi tɛl sɔm ɔf wi tɛnki we Gɔd ɛn di pipul dɛn we bring wi kam na dɛn pat ya we mek wi ebul kam fɛn wisɛf ya. Bɔt we a bin de Sierra Leone, a bin gɛt dat kɔlchɔ in mi we a nɔ biliv in ɛnibɔdi fɔ pul mɔni gi mi. Na so a gro ɔp. A nɔ biliv in dat. So a biliv se we a kam na ya, a kwikli mach ɔp fɔ kech ɔp wit di sistɛm we de ɔpret naw. Bɔt pipul fil se dɛn nɔ gɛt rayt fɔ lan jɔb. Pipul fil se dɛn nɔ gɛt rayt fɔ lan ɛnitin. Ɔrayt, moving forward, a se i de tray fɔ aspire to become a national deputy women's leader in the biggest political party ever you think of in Sierra Leone, we na SLPP, Sierra Leone People Party. Naw, vying for this position, aw strɔng yu dɔn go na di four cardinal points in the Republic of Sierra Leone fɔ mek yu go ebul no se Freetown is not the only place to campaign for politics or to become a leader for a political party. Wi gɛt ɔda regions dɛn. Wi gɛt di south, wi gɛt di east, wi gɛt di north, wi gɛt di northwest. Bɔt yu de fɛn ɔt se pɔlitiks tide in Sierra Leone, wans yu nɔ kam ste na Freetown, you are out. Why? Ɛn aw yu dɔn go so fa fɔ ebul travul na di 13 distrikt dɛn we wi gɛt na Sierra Leone, we fɔ yu go ebul gɛda uman dɛn, yu tɔk to dɛn, fɔ mek dɛn rili no se dɛn biliv yu fɔ kam into dis role as deputy women. Aw fa yu dɔn go ahead fɔ travul na di provinces, na di distrikt dɛn, we nɔto Freetown nɔmɔ, bikɔs wi de fɛn ɔt se pipul dɛn we dɛn want pozishɔn, na Freetown nɔmɔ dɛn de. So we dɛn kin gɛt di pozishɔn, dɛn nɔ sabi dɛn na di provinces, na di distrikt dɛn. Ɛn we dɛn de go, dɛn se pipul dɛn nɔ kin gɛt intrɛst in dɛn bikɔs dɛn nɔ bin go to pipul fɔ kampen to dɛn ɔntil na Freetown nɔmɔ dɛn dɔn lɛf, dɛn dɔn gɛt da pozishɔn de. Aw yu dɔn de tray fɔ chenj dat, ɛn aw yu dɔn de travul fɔ tɔk to di women dɛn, we na ɔda women dɛn na di north, na di east, na di western eria, ɔ na di distrikt dɛn? Aw fa yu dɔn de go fɔ lɛ akchuali pipul dɛn no se yu kepebul fɔ tek da pozishɔn fɔ dɛn? Oke. Yu de lisin? A de in? Ɛlo? Yɛ, yu de in, yu de in. I dɔn go bak. I de kam. Yu tɔk nɔmɔ, ansa kwɛstyɔn. Oke. Lɛk we i aks da kwɛstyɔn, da kwɛstyɔn very, very relevant. A bigin mi tour na di distrikt dɛn with the hands of our girls. Na de a bigin mi tour. With the hands of our girls, na de a bigin mi tour. A bigin mi tour, in fact, a bigin mi tour frɔm Makeni, bikɔs dat afta we di ilɛkshɔn dɔn dɔn, a bin dɔn go, bifo ilɛkshɔn we wi de kampen, a dɔn go Kailahun, a dɔn waka bɔku distrikt, of course, a kɔmɔt Pujehun, Kenema, a dɔn go Kono, ɔl dat de. Bɔt we a put am na mi at, we naw se a wan vie fɔ dis patikyula pozishɔn, a bigin di tour with hands of our girls. Kambia, Makeni, ɔl di distrikt dɛn. A dɔn waka na ɔl di distrikt bikɔs na yanda we pipul dɛn nɔ ɛva ɔndastand. We dɛn nɔ ɔndastand, dɛn kin ɔlwez jɔj. A dɔn waka na ɔl di distrikt dɛn. Bɔt in pɔlitiks, yu nɔ gɛt fɔ go lɔnch yu pati na ɔl di distrikt, yu candidacy na ɔl di distrikt dɛn. Yu gɛt fɔ gɛt a base. Ɛn da base na Kenema. Mi base na Kenema. A dɔn tour all over. We a se hands of our girls, we yu go bakwɔd fɔ si di layt dɛn. A gɛt jɔnalist dɛn we tɛstifay dat we a se a de tour all over the world. Ɛn dɛn tɛm dɛn de sɛf, Bolori bin de gɛt satin smɔl smɔl issues we dɛn bin de, a go tɔk to dɛn se dɛn nid fɔ sɔpɔt Hands Off Our Girls. Dɛn gi mi polo. Ɛn dɛn tɛm dɛn de, a bin ivin kam gɛt prɔblɛm jɔs bikɔs a bin vɔlɔntia fɔ lɛ di Hands Off Our Girls program go worldwide, ɛn we Bolori bak go kam in. Dɛn ivin blakmel mi da tɛm. A de tɔk am na ya tide bikɔs satin tin dɛn de we yu gɛt ɔpɔtyuniti na fɔ tɔk am wan tɛm. Dɛn blakmel mi se mi go tek mɔni na Bolori fɔ Hands Off Our Girls. Di Frenchman, a bin de England, na in dɛn kɔl mi. Dɛn se, sɔmbɔdi kɔl mi se, wi yɛri yu nem se yu kam tek mɔni, $50,000 fɔ Hands Off Our Girls. And I'm gonna say it here, right here. Dat mi, Mariama Latif, a nɔ jɛntri, bɔt a dɔn liv. Mi, Mariama Latif, if a se a de go insay ɛnitin, a de go in wit prayd. A nɔ wan de tek 50 lion fɔ Hands Off Our Girls. Not even 10. A tɔk to di pipul dɛn se, lɛ wi go bikɔs dɛnsɛf de na Salon, ɛn Hands Off Our Girls na di kɔz we de rili transfɔm di uman dɛn. So sins dɛn we da blackmailing kam, bɔku tin dɔn de apin we a kin jɔs smayl ɛn shek mi ed. Mi na uman dis we a nɔ de, ivin if yu put mi insay biliɔn dɔla, yu lɛf mi insay di rum, a nɔ de ivin kɔmɔt wit 10 sɛnt dɔla. Bikɔs a kɔmɔt na a very pride home. Frɔm we a bɔn, na gold a dɔn wɛr te a dɔn rich so. Sɔmtɛm dɛn de brag nɔ nid, bɔt i nɛsɛsari fɔ lɛ satin pipul no se yu dɔn liv so mɔch. Bɔt liv we fil nid fɔ chap ɛnitin frɔm ɛnibɔdi ɔ yuz ɛnibɔdi in nem fɔ fem misɛf. Misɛf sɛf inɔf fɔ misɛf fem. Bikɔs a gɛt so mɔch self-confidence. So ɛvritin a biliv se a wit blɛsin. Ɛn a dɔn wok wit. Yu nɛtwɔk luk bad smɔl. Kenema. Afta di lɔnchin na Kenema, na dis Ebola. A de fa? Nɔ, di nɛtwɔk bin de bad, bɔt kɔntinyu naw. It's good. Yɛs, bɔt kɔntinyu. Yeah, wi de gɛt yu. Hello? Kɔntinyu. Yeah, we can hear you. Go ahead. Go ahead. Go ahead. Dɔn kam naw, ɛ? Yeah, yeah. Yɛs. Yeah, oke. DJ Force, a dɔn kam ɔl di distrikt. Ɔl. What? Ɔl, a min ɔl. A dɔn kampen na ɔl di distrikt dɛn. So i jɔs lɛf mek a go da wan-on-wan kampen fɔ se, oke, a dɔn kam tide, a wan kam tɔk to dis dɛligeshɔn. A dɔn kam tide, a wan kam tɔk to dis dɛligeshɔn. Bɔt fɔ se kampen, a dɔn du dat de na ɔl di distrikt dɛn de, Hands Off Our Girls. Na naw a jɔs pil awt dat bikɔs di tɛm dɔn vɛri klos ɛn pipul dɛn gɛt sɔm kayn mɛntaliti. A wan lɛ dɛn go na di pej, lɛ dɛn go si wan-on-wan. A dɔn engej ɔlman. In fakt, Kambia na mi fɔs, Makeni na mi fɔs go. Dɔn go de. Di ɔda tɛm na de wi slip. A dɔn go, di onli distrikt we a mɛmba se a nɔ ɛnta insay de, bɔt a dɔn go Matrujɔ. Na in na di tɔŋ insay Bonthe. Bɔt a dɔn go Matrujɔ. A dɔn go bay Hands Off Our Girls. A dɔn waka ɔlsay. Ɛn we a de du da waka de, a du mi kampen respectively. Bikɔs a de du mi kampen ɛn a de kampen fɔ di Hands Off Our Girls. Bɔt wetin bin rili mek, lɛk aw wi bin de tɔk se uman dɛn, wi de sɛt bak, na da aligeshɔn, i bin rili nɔ go dɔŋ wɛl wit mi. I was madly angry, ɛn a de tɔk am na ya fɔ lɛ ɛvribɔdi no se a nɔ de ɛva go ɛn mek misɛf klin to nobɔdi fɔ tek mɔni. Na in mek a sabi biznɛs. Na dat mi stɔdi, biznɛs. Ɛn ɛni biznɛs we a rɛdi fɔ lɛ i gro, i gro. Ɛn no mi kɔmpin uman. A wan lɛ dat bi klia na ya. A nɔ de ɛnvi no mi kɔmpin uman. No kɔmpin uman nɔ ebul intimidate mi. A de lɔv yu. A admaya yu. A kɔmplimɛnt yu. We yu admaya pɔsin, yu kɔmplimɛnt am, yu lɔv am, yu de gi am mɔ hailin. Na dat a wan lɛ a kam lan mi kɔmpin uman dɛn, lɛ wi hail each other. So DJ Force, a bin dɔn du mi lɔnchin na Kenema ɔfishali, we na de na mi bes ɔfishali. A dɔn waka na ɔl di distrikt dɛn during Hands Off Our Girls. A du mi kampen. Yu kin aks mi, di wan we de rayt fɔ mi, in nem Fofana. Wi du ɔl dat. So of late naw, we da Ebola kam, dɛn dɛn bigin, korona kam, dɛn dɛn bigin push push di tin. Ɛn sɛkɔndli, mi na Kenema a bin dɔn de. We a kɔmɔt Amɛrika, na a kam sidɔm Fritɔŋ. Mi nɔto Fritɔŋ. Na in mek pipul dɛn de kwɛstyɔn, dɛn nɔ sabi mi na Fritɔŋ. Nobɔdi nɔ rili no mi mɔch na Fritɔŋ. That's under this position business now. Bɔt if yu go Kenema, yu go Pujehun, yu go Gbema, pipul dɛn rili, rili sabi mi. Usay ɔl a dɔn sidɔm. Ɛn a rili impakt bikɔs di skul dɛn nɔmɔ sɛf we a ɛp, we mi ɛn mi papa wi opin akrɔs di Sierra Leone, i nɔ smɔl. I so bɔku. Lɛk de bifo yɛstade, Timothy Kaba, i mek mi kray, emotional tears love. Frɔm we mi dadi dɔn pas away, wi bin gɛt wan skul na Songor we wi wan riabilitet. He did it with Sierra Mining. That's a very good apport. A tank am very much. I du di skul. I kɔl mi brɔda, a bin fɔ go, bɔt bikɔs a nɔ de in kɔntri, a nɔ ebul go fɔ mi go opin am, bɔt mi brɔda go. So a dɔn de tɔch layf. So dɛn tin dɛn de, i nɔ de ful ɔp mi yay. A nɔ de it pɔsin mɔni. A nɔ de tek pɔsin fem. I'm already famous. A gɛt prayd. A so elegant. A sabi tɔk to mɔtalman. A gɛt trenin. A ɔmbul. Ɛni smɔl tin we a wɛr, di blɛsin de mek i fit mi. So a wan diklia na dis patikyula pej se a nɔ de waka wit nɔbɔdi nem, a tek mɔni on behalf of anybody. Ɛn a nɔ de beg beg to nɔbɔdi. A go aks yu, "Papa, jɔb de na dis ɔfis. A si yu advatayz dis. A wan du am." "E bo, Mariama, dis tin bin dɔn go, yu nɔ bin kam." Ɛn a nɔ go lay, Papa, no minista nɔ wan de kɛr go mi biznɛs dɔkyumɛnt se na dis dɔkyumɛnt a nid fɔ dis ministri. Dɛn ol am o. A nɔ go lay. Dɛn de tray. Nɔbɔdi nɔ ɛva du dat to mi. Ɛn ɔl di doors we a de ebul opin, a de pan opin am, ivin we a nɔ win di res yet. I've got evidence of that. A de opin am ɔlrɛdi to di uman dɛn we a nɔ ivin win di res yet, ɛn ivin to di man dɛn bak. Nɔto jɔs di uman dɛn. Ivin to di man dɛn. Bɔt stil, a de tɛl yu, DJ Force, wi lezi. Bikɔs lɛk we yu de tɔk dis tin we yu de aks mi, we a de tɔk se a de go bak to di lezinɛs, i de mɔna mi. Yu de gɛt smɔl wok fɔ lɛ dɛn bɔy dɛn go klin, dɛn pul dɛn tayl dɛn fɔ yu. We dɛn du am 1 awa, dɛn kɔmɔt, dɛn se, "A bo, lɛ wi go bak na pati ɔfis. Di bra dɛn de kam de." Dɛn nɔ wan du natin. Uman dɛn we sabi bred na da kɔntri, bredin gɛt mɔni. Dis smɔl ia we a bring na ya, we a tinap dɔŋ yɛstade, pipul dɛn de kam beg mi fɔ snap wit mi. Wit dis mi Africana. Dɛn de jɔs beg mi fɔ snap wit mi. Dɛn de beg mi. Dɛn de plid. So wi gɛt so mɔch tin na Africa we so admirable na ɛvri pat ɔf di wɔl, we wi nid fɔ kɔnsɛntret ɔn. Ɛn dis lanin we yu de tɔk so, DJ Force, wi nid am. A ivin gɛt plans fɔ ivin bring shoemaking industry. Ɔdinari half bag sɛf. Ɛn i nɔ fɔ de insay Freetown. Na dis awa mek wi avɔyd. Thank you. Thank you very much. I fɔ de say we yu de. Thank you very much for your statement. DJ Force, wetin yu gɛt fɔ se? Mama Latif, di nɔlɛj we yu dɔn de sho ɛn di spich dɛn we yu dɔn de gi, kɔngratyuleshɔn. Ɛn lɛ Gɔd mek yu ebul at least win dis kampen ɛn lɛ yu win di ilɛkshɔn kɔmin. Bikɔs a biliv se pipul rili gɛt fɔ drag yu lɛg. Bɔt i nɔ min se we dɛn de drag yu lɛg ɔ dɛn de tray fɔ it yu, dɛn nɔ biliv in yu ɔ dɛn nɔ trɔst in yu. But the only thing in politics, sɔmbɔdi gɛt fɔ se tins bɔt yu fɔ wikin yu, fɔ mek shɔ se yu nɔ gɛt yu drim akrɔs. Yɛs. So yu gɛt fɔ aksɛpt dat. Yu ɔlso de tray fɔ tɔk bɔt shoemaking. Yu wan bring shoemaking indɔstri na Freetown, ɛn bikɔs ɛnitin we yu dɔn se, mɔtalman go lɛt yu dɔŋ, bɔt Gɔd nɔ go lɛt yu dɔŋ. So a tɛl yu tɛnki fɔ ɛvritin we yu dɔn de se. Naw, moving forward, yu no se dis na a very big political party. Yu biliv se na yu na di onli kandidet we suitable fɔ gɛt dat dɛpyuti women's lida insay SLPP? Wɛl, fɔ wi we aspaya fɔ di pozishɔn, a biliv se a fɔ stand a better chance if we really want a very good transformation and a very good way we wi go mek uman dɛn regain back their self-esteem. Yes, I believe in that. Bikɔs ɛnibɔdi we ɔlwez angri nɔ de ebul put pipul togɛda ɛn mek dɛn fil api. The politics, bringing women together is about love. I still repeat, lɔv gɛt a lot fɔ ple, bikɔs if mi vɔys swit na yu ia ɔ a tɔk to yu humbly, yu de lisin wetin a wan se. So yu go analayz ɛn yu go no aw wi de kam on board. Bɔt malis nɔ de ɛva mek pipul go bifo. Wi gɛt tumɔch malis. Di ɔda aspirant dɛn gɛt tumɔch malis. As a sidɔm na ya, Mama Beach, wi bin de kampen fɔ 110, constituency 110, fɔ Josephine Jackson, lɛ i bi honorable. She is a sister and she deserves it. But though she never, well, that's an example. I nɔ gɛt am, bɔt i nɔ vɛks. I stil de pul chɛst fɔ di pati. Wi go na Mama Beach fɔ go kampen. Di ɔda kandidet, i sɛn pipul dɛn lɛ dɛn kɔs mi mama, pikpɔkɛt. A sidɔm so, i sidɔm. Dɛn kɔs mi mama te, a nɔ ansa. Na in Boni-Alpha se, i se, "Mama Latif, yu wan bi women leader?" Na a se, "No, a dɔn pas di klas fɔ kɔs. A kam fɔ di klas fɔ unite. A kam wit di klas fɔ lɛ wi ɔl kam togɛda. A wan gɛt da klas." We a nɔ ansa dɛn, a rili wan mek yu lisin to mi. Na a wok, a go insay mi motoka, a go. Yu no, lɛk 3, 4 mɔnt, a nɔ no wetin apin bitwin mi ɛn di gyal dɛn we sɛn fɔ kɔs mi. I'm saying it right here. Dɛn kam na mi os, dɛn kam beg mi, dɛn ol mi fut, dɛn de plid se, "Duya, wi sɔri we wi bin kɔs yu." So if a bin tek upon misɛf, a stoop dɔŋ to da lɛvul fɔ pipul dɛn we a wan kam transfɔm dɛn mindset, dɛn a go bigin kɔs dɛn. Dɛn ɔlrɛdi nɔ no wetin dɛn de du. Bikɔs if dɛn no wetin dɛn de du, fɔ ivin opin yu mɔt na pɔblik, kɔs sɔmbɔdi we nɔ du yu natin, dat dɔn sho yu se yu dɔn fil intimidated, yu gɛt low self-esteem. Ɛn a wan gro dat in dɛn. So a nɔ go kɔs wit dɛn. Naw na dɛn de kampen fɔ mi. Jɔs bikɔs a nɔ kɔs dɛn. A nɔ kɔs dɛn atɔl. Dɛn kam bak, dɛn kam tɔk to mi. A dɔn gɛt pipul dɛn we dɛn dɔn gang agens mi, dɛn dɔn tɔk bad mɔt, dɛn dɔn du ɔl kayn tin. Bɔt afta we dɛn dɔn du am, na dɛn de shem bak. Bikɔs a nɔ dinay se I can fight for my right. I do. Mi nɔto kawad. A nɔ dinay se yu nɔ go jɔs kam it mi. Bɔt ɛnitin we a no se is manipulated, I try my best fɔ avɔyd am. Bikɔs ɛnitin we manipulated, i de it yu we yu nɔ de ivin no di damej we i de kɔz na yu layf. We a dɔn kɔmɔt fɔ dis pozishɔn, a dɔn go tru a lot. Bɔt dat nɔ brek mi dɔŋ. Mi os bɔn. I've got properties. Go on my Facebook page. Di os bɔn, ɛvritin bɔn. A nɛva si nobɔdi we kɔl mi fɔ sympathize wit mi insay dis pati, ivin do we mi na aspirant. I will count with my finger, not even five, we sympathize wit mi, se, "Oke, e bo, na so i apin, sɔri, dis, dat." Nobɔdi. Bɔt dat nɔ brek mi dɔŋ because God was trying to open a better door for me. Look here I am today. A nɔ ivin no se a bin lɔs ɛnitin. Ɛn a stil strɔng inɔf fɔ go fɔ di pozishɔn. A dɔn gɛt so mɔch chalɛnjis we a dɔn kɔmɔt fɔ dis pozishɔn. Dɛn dɔn kɔs mi se yu fil se yu fayn, na fayn wi de it. Pas dɛn big man dɛn ɔl go le yu. Ɔl kayn tɔk dɛn dɔn tɔk to mi, but I don't feel intimidated because I'm extremely confident. There is nothing in Sierra Leone, as I can say, that you can give me that I haven't seen. And there's nowhere that I can go that I can't defend myself. There's nowhere. So coming where I just say, I am still repeating that I will be the best bet for the women to enjoy Sierra Leone, not just the party, to have something. But I will still plead to them to stop being lazy. I'll still plead to stop being lazy. Rayt naw, a dɔn bring wan dizayna frɔm Nigeria. I de wet fɔ mi na Salone. We da dizayna de, a wan kam wit am, we na uman, fɔ mek i stil go gi dɛn uman dɛn zil fɔ lɛ dɛn stil lan sɔntin. Because when you learn tailoring, let me tell you the little things that has money in that country. Braiding gɛt mɔni. Bikɔs di ples ɔt, ɛvri wik wi de lus wi ia, wi plant am. Ɛn uman dɛn ɛvride de wɛr klos. Ɛn if a dɔn gɛt dis pozishɔn ya, let me tell you, if yu na vilej, yu dɔn lan naw. Yu de na, let's say yu de Shegbema. Wi de opin a smɔl sɛkshɔn insay Shegbema we ɔl di yunifɔm dɛn, na insay de dɛn fɔ sew am. If na 2,000 telɔ bin de sew am, wi di telɔ dɛn ɔl kam togɛda, wi mek am 1,500 ɔ 1,800. As lɔng as una dɔn gɛt da 5,500, we tɛm kam una sheb am. Mi sista lament jisɔ ɔn dɛn baskɛt dɛn na da aywe de. Dɛn baskɛt dɛn, a dɔn ɔlrɛdi plan am na mi bren se wi jɔs de pɔlish dɛn, wi kam put am insay Freetown. I de sɛl, ɛn yu de ad mɔni. Dɛn de sɛl am, I think, 10 ɔ 20,000 ɔ 40,000, sɔntin lɛk dat. Bɔt we yu pɔlish am, yu gɛt layt dɔŋ, yu de ivin sɛl am 250. Na a bich, dɛn de bay am. Ɛn di uman dɛn nid fɔ lan da wan de. Dɛn baskɛt dɛn de, di we we dɛn de lan am, dɛn de ivin, dis crochet we a de tɔk bɔt, I will not just say something I have to do. Yɛs, a deliberately bay dis fɔ go sho mi uman dɛn aw yu de crochet, yu du dɛn kayn dizayn bag ya we pipul de ol am fɔ go na bich. Dis, a bay am deliberately, ɛn na crochet. Dis na crochet. So wi gɛt so mɔch we wi ebul du, we wi nɔ nid fɔ bi liability. Di onli tin, lɛ wi lɔv each other. Lɛ wi nɔ si each other as threats. Na dat na di prɔblɛm we wi gɛt. Wi gɛt threats. Thank you very much. Naw, DJ Force, yu dɔn aks ɔlrɛdi di kwɛstyɔn, ɛn wi gɛt fɔ kam wrap ɔp di program. A biliv se wi dɔn host wi gɛst dɛn naw. Wi gɛst fɔ so lɔng, ɔlmos 2 awa. bɔku tin dɛn de we wi bin dɔn diskɔs. Yɛ, a de kam, wi bin dɔn diskɔs. So at least, lɛ wi kam wrap am ɔp naw ɛn si aw bɛst wi go gi wi final mɛsej dɛn. Ɛn dɛn frɔm de, wi wan diskɔs smɔl ɔn KKY biznɛs ɛn ɔlso, bɔt a biliv di tɛm nɔ available anymore. Bɔt mi bade se una nɔ rɔbɔs pan mi bade, bo. Wi de kam na dis let kɔma. So, Madam Tene, wetin yu wan se? Marama, a gɛt smɔl advays we a de gi yu. Bikɔs bifo di kɔnvɛnshɔn de rich, a go wan lɛ yu revisit ɔl dɛn say dɛn de we una go wit Hands Off My Girls. Because to me, it looks somehow confusing. Usay dɛn yu dɔn go na di northern part wit di Hands Off My Girls, dɛn yu dɔn tɔk bɔt yu kampen. If yu nɔ maynd fɔ revisit dɛn ples dɛn de ɛn rimaynd dɛn bak se na yu dɔn vie fɔ da pozishɔn, deputy women's leadership, that would be a great move. Mi de in constant touch. Oke. A gɛt, yɛs, a gɛt grup sɛf, grup sɛf. Di tɛknɔlɔji at this time. Oke. A gɛt ɛvribɔdi. Dɛn di ɔda tin we Mariama tɔk bɔt bak, dat na lɔv. A jɔs want fɔ lɛ ɛvribɔdi no se, Mariama, nɔ tek am. As yu si am so, yu lɛt am go, go. Sɔntɛm yu de si sɔmbɔdi lɛk yu, yu fil se i kɔnfidɛns, bɔt dɛn gɛt inner forces we de fɛt dɛn. Awtsayd, dɛn akt as if they are strong, but within them, they are not strong. Dɛn gɛt low self-esteem. Na those kind of pipul dɛn we very vicious. Ɛn a de tɔk am tide na Sierra Leone. Lɛ dɛn stɔp fɔ put women dɛn in pozishɔn we dɛn de yuz as a capsicum among lettuce. Dat na fɔ kam jɔs dizayna yu drɛs di fud, dɛn stuj am, i de de. Dɛn i nɔ de du natin, i nɔ de gi awt to di women dɛn. Wi nɔ want fɔ si that kind of leadership in SLPP anymore. Wi nid women dɛn we dɛn fɔ kam on board, we dɛn de ebul deliver. Ivin if dɛn nɔ gɛt higher education, bɔt dɛn gɛt di willingness fɔ lan ɛn transfɔm dɛnsɛf ɛn ebul fɔ gi bak to di kɔmyuniti. Nɔto we yu no se yu nɔ de ebul deliver, ɛn yu nɔ want fɔ mit pipul dɛn, ɛn yu nɔ want go into mentorship. Na fɔ lɛ yu de nɔmɔ de showcase se, yɛs, na mi de in dis pozishɔn. Wi nɔ want fɔ si dɛn kayn ɔf lidaship dɛn, bikɔs if dɛn kayn ɔf lidaship dɛn de, dat di rɛst ɔf di women dɛn nɔ gɛt fɔ gro. At ɔl, at ɔl, nɛva. Fɔ far too long, a nɔ si ɛni global kɔnfrɛns fɔ di SLPP women dɛn yet. Afta we wi lɛf di 2017 kɔnvɛnshɔn, wi nɔ si global kɔnfrɛns fɔ bring ɔl di women dɛn togɛda fɔ lɛ wi kam strategize the way forward. Ɛn consultation very important. Consultation very important. We yu consult wit pipul dɛn, yu de ebul fɔ no wetin na di underpinning issues dɛn. So na dat mi de se, both men and women, nɔ go put sɔmbɔdi na pozishɔn bikɔs ɔf affiliation we dɛn nɔ gɛt di capacity ɛn dɛn nɔ gɛt di capability fɔ deliver. Frɔm China, rayt? Instityushɔn dɛn. Nɔto jɔs di big big projɛkt dɛn we de kam. Wi fɔ dɔn gɛt sɔm kayn instityushɔn dɛn we wi go ebul du satin tin dɛn wit frɔm China. Wi gɛt so much frɔm China. We if wi bin rili gɛt pipul dɛn we de fokɔs de, we dɛn dɔn sɛn de so. Wi gɛt di ed, yɛs, i de du very well, bɔt nɔto ɔltin fɔ bi ɔn di ed ɔ ɔn di ed we de de. Na in mek dɛpyuti fayn. We yu gɛt, na dis a de se, wi gɛt so much we wi ebul bring. Wi ebul bring Chinese tailor dɛn we dɛn de kam lan wi tailor dɛn na ya. Dɛn so chip. Dɛn nɔ ɛkspɛnsiv nɔn. Wi ebul bring dɛn fɔ 6 mɔnt. Dɛn jɔs lan sɔm profɛshɔnal kɔtin. Salon wi de sew, bɔt if yu go sew na mi tailor shɔp, yu de fil lɛk se na abrɔd. Ɛvritin we a de wɛr, we yu de si pan mi, na mi de sew am. Pipul dɛn de fil se na ready-made. Nɔ, a de dizayn am. A tɛl yu aw yu de sew am. Ivin na ya we a dɔn de, a de go na faktri dɛn, a de lan satin tin dɛn. A dɔn ivin tray fɔ si if a go kɛr go tu pipul. Lɛ wi jɔs sakrifays. Lɛ wi sakrifays. Lɛk we wi gɛt China so, ɔ wi gɛt ivin ɔda kɔntri dɛn lɛk Turkey, wi ebul gɛt de, if na 1,000 sewin mashin, wi distribyut am na ɔl dɛn distrikt dɛn we so wi de sɛn tailor dɛn de, lɛ dɛn lan dɛn kɔmpia. We yu lan dan de, wi mama dɛn bin de mek drɔs ɛn dɛn bebi drɔs ɛn bebi wetin wit pɔplin. Na in wi bin de wɛr. Wi nɔ bin de go pas, wi go bay fos na Marks and Spencer. We pɔsin de na vilej, i nɔ nid fɔ go fɛn jugs or pieces. Dɛn pɔplin tin dɛn de, if sɔmbɔdi de na vilej we de du am, dɛn de bay to am. If yu na ɔni yu sabi mek, we wi nid ɔni, na to yu wi de bay. If yu na kasava lif yu sabi grain, we wi nid am, na to yu wi de bay. Wi ɔl nɔ de bi, in fakt, i nɔ de bi monopolize. Wan pɔsin nɔ de du wan tin. Ɔlman de du smɔl smɔl tin we yu spɛshalays in. So we wi nid am, na to yu wi de gɛt am. So yu dɔn gɛt yu inkɔm stret. Wi dɔn no se Mami Tɛnɛ se i de gi wi tin dɛn fɔ lan. We wi nid dɛn kayn tin dɛn de, na to Mami Tɛnɛ wi de go. Wi de aks am se, bɔt wit dis tin ya, wi nid dis kayn, wi gɛt so so mɔni. Na ya dat stret wi de go. We wi no se dis pɔsin na chakol i de sɛl, i sabi mek chakol. We wi nid chakol fɔ big tin, na to in. Bɔt wi gɛt prɔblɛm na dis kɔntri. If dɛn dɔn no se nɔmɔ Mariama na in de dizayn os, dɛn dɔn fokɔs naw se ivin if na 20 os pan di sem de, Mariama de kam ya 1 awa, i go ya na af awa. Nɔ, lɛ wi stɔp dis. Mariama, i gɛt Musu, i gɛt Mary, i gɛt Fatu, i gɛt Jebe, dɛn ɔl sabi di sem tin. So if tide 20 wok dɔn de, dɛn dɔn gi Mariama. Bɔt Musu, a nɔ go ebul dis 20, yu go du fo. Yu go du wan. Yu go du tu. At least yu dɔn put bred na dɛn mɔt. Lɛ wi shia. Wi dɔn shia. We are selfish. Wi dɔn shia. Wi nɔ nid, insay dis gɔvmɛnt sɛf, wi nid fɔ de shia. Wan pɔsin nɔ fɔ gɛt sayn kɔntrakt. Wi fɔ shia. Di momɛnt wi bigin shia, ɛvritin de bi oke. Wi nid sharing. Wi nɔ gɛt sharing spirit. Wi wan si we pɔsin de sɔfa, dɛn wi de gladi. Jɔs bikɔs na in de na da pozishɔn, de lɛ di pɔsin sɔfa. Luk aw i de pan sɔfa. Ɛn da de una nɔ ɛnkɔrej am o. Ɛn we yu de na satin pozishɔn we na yu de se yɛs to ɔda pipul dɛn, if yu nɔ se yɛs, dɛn nɔ de muv. Whatever command yu gi dɛn, dɛn de du am fɔ lɛ dɛn sɔvayv. Dɛn nɔ de du am willingly, bɔt dɛn de du am fɔ lɛ dɛn sɔvayv. Wi fɔ stɔp dat. Dɛn tin dɛn fɔ stɔp. Lɛ yu nɔ sidɔm yanda bikɔs yu dɔn disayd se, oke, Mariama na in na dɛpyuti women lida. Dɛn Mami Tɛnɛ se, Mariama, yu no se Fatu na in bin mass misuse Scott, nɔ ɛnkɔrej am, nɔ. Se Fatu bin mass misuse, bɔt da de dɔn pas. Tray fɔ si aw yu de gro am, lɛ i gɛt peace of mind. Di momɛnt sɔmbɔdi dɔn gro, i dɔn gɛt peace of mind. Thank you very much for your brilliant statement. Bifo wi kam klos dis tin, di program, a want wi tɔk bɔt key recommendations dɛn. A biliv se dis program wi bin dɔn stat am bɔt women empowerment, women leadership and participation. Wi tɔk a lot about how to encourage uman dɛn, aw dis gɔvmɛnt dɔn kam, i dɔn mek Salon dɔn valyu women dɛn tide, tide, dɛn de patisipet, dɛn gɛt di kɔrej to du tins, wherein under the leadership of the APC, Tulumbu tu gi pan bɔdi, tins lɛk dat nɔ bin de apin. Ɛn ɔlso, wi dɔn kam tɔk ɔlso bɔt di rizin why Madam Mariama Latif de go fɔ dɛpyuti lidas, fɔ women's dɛpyuti, nashɔnal dɛpyuti lidas fɔ SLPP, women's. Ɛn i dɔn aylayt in key issues dɛn, i dɔn kam wit sɔm key issues dɛn, di rizin why i want, di rizin why i na di bɛst kandidet fɔ da pozishɔn, di rizin why pipul dɛn fɔ trɔst am ɛn gi am da pozishɔn. Sɔm tins dɛn we a tek na yunifay, ɛn ɔlso da begin, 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 lɛ, yu no, self-esteem, lɛ di uman dɛn gɛt self-esteem, ɛn ɔlso to si aw bɛst dɛn go ebul tich wi gal pikin dɛn, wi sista dɛn, wi mama dɛn, how to depend on themselves, how to do business, trade, and other tins dɛn. How to also unify the SLPP party, we UJ Force jɔs tɔk se na one of the second oldest party insay Republic of Sierra Leone. Di fɔs. Di fɔs, oke. No, in Africa, the second. In Africa, yɛs, in Africa. Yɛs, frɔm ANC. So na big pozishɔn we dis uman de go, ɛn naw wi dɔn ɔlso si Madam Tene Kpaka dɔn diklia, i dɔn sɔpɔt based on the analysis dɛn we wi sista dɔn kam put on forward. Tink mi bɔdi de pan rayz, i de pan bɛt bɛt. Yu no, wi de se in Sierra Leone, under the leadership of Ernest Bai Koroma, APC dɛn, dɛn nɔ bin valyu uman dɛn. Dɛn de kɔl in fakt uman dɛn pepito dɛn. Dɛn de se di uman dɛn, in fakt, dɛn bilɔng na di kichin. Na onli dis gɔvmɛnt wi dɔn si naw uman dɛn dɔn gɛt valyu. Na onli ɔnda dis gɔvmɛnt naw wi dɔn si se ivin bɛlɛ uman dɛn naw, we pikin we yu de go skul, yu gɛt bɛlɛ, yu nɔ gɛt fɔ sidɔm na os igen, yu gɛt fɔ go. So wi de si ɔl di ɛnkɔrejmɛnt dɛn, ɛn naw wi si wi sista ɔlso de kam wit siriɔs ɛnkɔrejmɛnt ɔlso if i bikɔm di dɛpyuti women's lida. Ɛn nɔt onli bikɔs i bikɔm, i dɔn ɔlrɛdi dɔn bigin du bɔku tin dɛn. Mi dɔn go na Kenema, a dɔn go ɔn grawnd, a dɔn pas arawnd na Salone, a dɔn go na Fritɔŋ, a dɔn go ɔda ples dɛn. A dɔn yɛri di gud jɔb we dis uman de du. Kin yu imajin, i nɔ de na da pozishɔn yet. Bɔt if dɛn dɔn gi am da ɔpɔtyuniti, di dɛliget dɛn vot fɔ dis uman, a biliv se na wan ɔf di yunifaya, yu no, insay di SLPP. So I'm so glad we i de na dis platfɔm tide. Ɛn DJ Force, yusɛf, yu de wit mi, ɛn ɔlso Madam Tene Kpaka, we yu na wan ɔf di strɔng, briliant jɛnda advoket. Ɛn yu de tɔk a lɔt fɔ ɔl di gud gud jɔb dɛn we Prɛsidɛnt Bio de du. Naw, ki rɛkɔmɛndeshɔn na in naw a wan lɛ wi tɔk abɔt bifo a rap dis program. Wetin na di rɛkɔmɛndeshɔn dɛn naw we una de kam gi towɔds dis women lidaship ɛn patisipeshɔn, ɛn ɔlso di rɛkɔmɛndeshɔn dɛn we una ɔlso gɛt fɔ gi insay di yuniti, di yunifay we wi sista se in na di yunifaya, i wan yunifay di uman dɛn na da kɔntri de. So a bigin naw wit DJ Force. Yu go ebul rap am ɔp. Dɛn frɔm de, a kam to, bikɔs gɛst na in gɛt fɔ gi a faynal stetmɛnt, dɛn wi klos am. Wɛl, mi yon rɛkɔmɛndeshɔn we a de gi frɔm naw muvin fɔwɔd, lɛ wi gɛt klin at. Wi prɔblɛm na Sierra Leone, wi bren is vɛri smat to lan. Wi bren is vɛri smat fɔ kapchɔ ɛnitin we dɛn tɛl wi fɔ lɛ wi implimɛnt am, bɔt na bad at wi gɛt. If wi kin ebul dilit di bad at, a de ɛnkɔrej Sierra Leoneans dɛn, both internal and external, fɔ lɛ wi kam togɛda, lɛ wi kil bad at na wi kɔntri. Lɛ wi aksɛpt lɔv. Ivin lɔv na in wi de mis amɔng wi sosayti na Sierra Leone. Na lɔv nɔ de. Wans wi ebul aksɛpt lɔv, wi de ebul du ɛnitin fɔ transfɔm Sierra Leone. Amɔng awasɛf, imidiɛtli yu si ɔda pɔsin frɔm difrɛn kɔlchɔ, yu dɔn bikɔm sɔspishɔs, yu nɔ gɛt intrɛst in am. Ɛn wans a sosayti fɔ so lɔng i dɔn de to dat kɔndishɔn de, ɔ i bin dɔn de so, aw fɔ chenj am? Wi nid fɔ disiplin wi insay bifo wi ebul aksɛpt ɔda pipul dɛn kɔlchɔ. Ɛn wi nid fɔ aksɛpt wi kɔlchɔ na wi sosayti. Na in go mek wi ebul kil bad at. Na in go ebul mek wi go plant lɔv na wi kɔntri, na wi sosayti, na wi kɔmyuniti, na wi distrikt lɛvul. Yu de fɛn ɔt se pipul dɛn nɔ gɛt lɔv fɔ ich ɔda. Na in dɔn mek pɔvati wan inkris. Ivin do di gɔvmɛnt dɔn stil kam, i de tray fɔ put tin dɛn we little fɔ little little fɔ ɛvribɔdi na di fo kadinal pɔynt. Bɔt yu de fɛn ɔt se bad at is still growing. Wi nɔ tray fɔ aksɛpt se na wi rayt. DJ Force dɔn kɔmɔt. Madam Tene, yu go ebul bigin usay DJ Force stɔp. And foremost, wetin mi gɛt fɔ kam se in dis ishu, mi ki rɛkɔmɛndeshɔn tide na fɔ lɛ gɔvmɛnt implimɛnt smɔl ɛn midiɔm ɛntaprayz divishɔn fɔ ɛmpawa women dɛn. Di rizin way mek a de kam wit dis rɛkɔmɛndeshɔn, yu nɔ de go put 10 women dɛn togɛda, yu gi dɛn 5 milyɔn, se na microcredit finance, lɛ dɛn go du biznɛs. Wetin dɛn de stat da biznɛs de wit? Bɔt if dɛn dɔn gɛt smɔl midiɔm ɛntaprayz divishɔn, usay dɛn go ebul lon women dɛn, we dɛn go ebul bil di kapasiti ɔf women dɛn, lɛk workspace, mentorship, networking, technical skills and training, we de ad valyu, ɛn ɔlso advocacy. Advocacy is very important. Wɛn dɛn de advoket fɔ women dɛn, fɔ tren dɛn women dɛn de in dɛn yon little way, lɛ dɛn ebul ɔndastand aw fɔ prizɛnt dɛn issues dɛn, aw fɔ advoket, dan de i very, very good. Di rizin way mek a dɔn tɔk bɔt dis microcredit finance, if a tɛl yu, yu go biliv se women dɛn de we dɛn dɔn eskep Masalon bikɔs ɔf microcredit finance loan, ɛn ɔlso women dɛn de in prizin bikɔs ɔf microcredit finance. Dɛn nɔ sɔpoz fɔ de na prizin. Those are civil matters. Usay dɛn go ebul negotiate, dɛn woman dɛn de, dɛn de du part payment. We dɛn go ebul negotiate payment fɔ dɛn, bɔt instead dɛn de go prizin bikɔs ɔf ɔl dɛn smɔl tin dɛn de. So gɔvmɛnt gɛt fɔ luk into dɛn tin dɛn de, kam wit a policy we go ebul ɛp dɛn fɔ lɛ dɛn kam out of that situation dɛn de. Na very serious issue we wi sistas dɛn de go gɛt involved into dɛn microcredit debt dɛn de, dɛn nɔ de ebul pe. Ɛn di ɔda tin we mi want fɔ rɛkɔmɛnd egen to gɔvmɛnt, dis beyond number game, na wi gɛt fɔ stɔp wɛn i kam to dis tin. If we look at the biggest demographic in the entire Africa, wi de fɛn aut se dɛn dipɛn on the full inclusion of women dɛn across. And also in Sierra Leone, the overlapping politics na bikɔs women dɛn nɔ highly inclusive into dɛn politics dɛn de. So wi gɛt fɔ luk at the social and economic sphere and also the deeper level of the type of changes we wi want fɔ si insay da kɔntri de, fɔ empower mɔ women dɛn, lɛ dɛn bi mɔ independent. Nɔto yu go grup dɛn 20, 30 women togɛda, yu go gi dɛn 10 million, 15 million, lɛ dɛn go sheb am among dɛnsɛf. I nɔ de kɛr dɛn go nowhere. Dis microcredit finance, i create a lot of problem na other parts of the world. So if wi gɛt da MSE program fɔ women dɛn we dɛn de ebul wetin sɛf, ɛn also lɛ gɔvmɛnt strike the right balance in policy fɔ mek shɔ se yɛs, women dɛn fully participate ɛn dɛn rich dɛn full potential fɔ se yɛs, wi bin included into this program. Dɛn di ɔda tin we a want fɔ se, let there be a special funding for party affairs. Wɛn di pati dɔn gɛt a particular funding fɔ di party affairs, within that party affairs, una de luk at the structures of the party, whereas dɛn go gɛt a specific program ɛn luk at the women's area, usay women dɛn go ebul access funding dɛn fɔ divɛlɔp di ɔda women dɛn. For example, we a de na ya, di Labour Party we a jɔyn, wi gɛt di women's wing. Wi de gɛt a funding fɔ di women's wing. Wi de go na regional areas dɛn fɔ go tren women dɛn, kɔntri women dɛn. Wɛn dɛn de du am, dɛn kin invayt mi, a de kam on board. Wi de go de fɔ go tren women dɛn. Di pati gɛt a specific funding we de purposely fɔ dɛn political party, we dɛn de du fundraising online, ɛvribɔdi. Dɛn secondly, a go tɛl gɔvmɛnt mek dɛn ɛnkɔrej pipul dɛn, women dɛn we dɛn de kam into leadership, mek dɛn gɛt a political base, lɛk aw wi sista gɛt a political base. If dɛn nɔ gɛt a political base, i go bi so funny, i go bi so pathetic fɔ si women dɛn de win ran arawnd. Wɛn yu gɛt a political base, na in President Bio dɔn introduce na Sierra Leone. Yu nɔ de jɔs kam into politics naw. Ya, we yu wan bi minista na dis kɔntri, usay a sidɔm, yu fɔ dɔn gɛt a constituency bifo dɛn de gi yu da ministerial appointment. Yu de go fɔs, yu win yu ilɛkshɔn, yu gɛt yu MP ɔfis de, dɛn bifo na dɛn apɔynt yu, gi yu da ministerial position. Bikɔs way dɛn du am so? Yu gɛt fɔ ritɔn bak to yu pipul dɛn. Wɛn yu wok wit yu pipul dɛn, dɛn tɛm dɛn de dɛn go no. Ɛn wi gɛt a specific buk na ya we na monthly return book we wi de go na wi. Even though naw bikɔs ɔf COVID, wi nɔ de go face to face mitin, wi de du am on Zoom. Wɛn yu dɔn go dɛn mitin dɛn ya, dɛn de ritɔn dɛn buk dɛn de at the end of the month to dɛn ɔfis dɛn fɔ lɛ dɛn no udat dɛn atɛnd, udat dɛn absent. We yu absent four times in a year, yu nɔ gɛt rayt fɔ vot. Dɛn de monitor every activities of the party. So wi want fɔ si usay women dɛn inklud, dɛn monitor the participation of women dɛn, ɛn lɛ dɛn si aw women dɛn de gɛt involved insay dis tin ya. Dɛn lɛ dɛn de alaw training and research, bikɔs if yu nɔ du research fɔ no di pipul dɛn ɛn fɔ no di amount of pipul dɛn, na in mek census very important. Lɛk udat dɛn bin dɔn vot, we dɛn dɔn rich di voting age, we na gyal pikin dɛn, aw dɛn gɛt fɔ ebul no? Na tru sɛnsɔs dɛn gɛt fɔ no se dis pɔsin dɔn rich a votin ej. Lɛ dɛn kawnt dɛn, lɛ dɛn no ɔmɛni women dɛn de, ɔmɛni women dɛn dɔn rich di votin ej, ɔmɛni women dɛn, aw dɛn fɔ tren dɛn women dɛn, aw fɔ gɛt into pɔlitiks. Lɛ dɛn gi dɛn da human rights framework trenin so dat dɛn go ebul ɔndastand dɛn yon human rights, aw fɔ liv na sosayti, aw fɔ dil wit pipul dɛn, aw fɔ pripia yusɛf fɔ tek a politikal spes, aw fɔ ɔganayz yusɛf fɔ go na a politikal spes. If yu de vay fɔ ɛni pozishɔn, aw fɔ gɛt pripia. Dɛn lɛ dɛn embark on risach so dɛn go ebul fɔ no wetin de apin na di kɔmyuniti dɛn dɔŋ ɛn fɔ rili tɔch bes wit di grasruts, bikɔs di grasruts, i nɔ min se we dɛn se grasruts, yu na natin, yu nɔ no natin o. Bɔt na una no di deli ishus dɛn we de afɛkt una na di kɔmyuniti. Na dɛn na di grasruts, dɛn no ɛvritin we de apin to dɛn. So lɛ dɛn gi dɛn da spes, a level playing field, usay dɛn pipul dɛn de go ebul fɔ fuli patisipet. Bikɔs if women dɛn nɔ gɛt kɔnstityuɛnsi, dɛn nɔ bin dɔn de tɔch bes in pɔlitiks wit dɛn yon kɔmyuniti, i go bi vɛri difikɔlt fɔ dɛn. Wi si a simila tin we dɔn apin risɛntli na Kailahun. Usay wi dɔn go si a ledi dɔn go tinap insay Kailahun. I se, "A dɔn riloket na ya. A fɔ rɛjista na ya tide. A bikɔm a dɛliget tide." We ɛvribɔdi de luk at am se na highly educated sɔmbɔdi na da kɔmyuniti. Bɔt i nɔ min se bikɔs i bin dɔn go skul, i gɛt da taytul ɔf dɔktɔ, i akchuali ɔndastand wetin i de tray fɔ du. I miskalkyulet di ol pɔynt. It's so pathetic, it's so embarrassing fɔ wetin i go du yanda, ɛn nɔto a gud ɛgzampul fɔ di yɔŋ gyal dɛn, bikɔs dɛn bin dɔn de gɛt am at the back of their mind, dɛn 1967 pɔlitiks dɛn. We de na Wellington, dɛn de kɛr yu go na Fourah Bay fɔ go kɔntɛst de. Nɔ, na in mek Prɛsidɛnt Bio dɔn kam wit a modern politics. Yu gɛt fɔ bilɔng, yu gɛt fɔ gɛt a kɔmyuniti, yu gɛt fɔ gɛt a political base. Yu nɔ de jɔs grap go na sɔmbɔdi in zon se, "A fɔ rɛjista tide, a fɔ bikɔm a dɛliget tide." There is a process. Yu gɛt fɔ de na da kɔnstityuɛnsi, rɛjistad, de atɛnd mitins. Di ritɔn buk go sho se yɛs, yu de atɛnd mitin. Yɛs, yu na Sierra Leonean, yu gɛt rayt fɔ go na ɛni pat ɔf Salon ɛn bikɔm a mɛmba as for a political party. But they have structures, they have policies in place. So we yu de go na dɛn say dɛn de, yu gɛt fɔ bes de, yu gɛt fɔ bi pat ɔf da ɛgzɛkyutiv, yu bi pat ɔf di mɛmbaship de, yu de atɛnd mɔntli mitins dɛn. Na tru yu woks dɛn, yu mɔntli mitins dɛn we yu bin dɔn de atɛnd, na bes ɔn dat dɛn go fil se wɛda yu kwalifay fɔ bi a dɛliget ɔ yu nɔ kwalifay fɔ bi a dɛliget. So wi nɔ want fɔ si dɛn kayn ɔf ɛgzampuls dɛn we women dɛn de sɛt. Dɛn sɔmbɔdi bin dɔn tɔk abawt aw women dɛn, dɛn nɔ trɔst women dɛn, Christiana Thorpe ɛn ɔda pipul dɛn. A jɔs want fɔ kam awt fɔ tɛl di women dɛn. A tɔk am frɔm di initial stage se women nɔ de sɔpɔt ɔda women. We dɛn dɔn de in pozishɔn ɔp de, dɛn fɔgɛt se dɛn gɛt dɛn kɔmpin dɛn dɔŋ. Mariama sɛf, we na in na di dɛpyuti women's lida we dɔn vay fɔ di dɛpyuti women's pozishɔn, dɔn ɔlso tɔk abawt am. Nɔto bikɔs Christiana Thorpe dɔn go du rɔng, una gɛt fɔ put ɔl di women dɛn in wan baskɛt. Sɔm women dɛn de, that's their personality. We dɛn de ɔp de, dɛn de tray fɔ mas ɛvribɔdi. Ivin man sɛf, dɛn go mas am if dɛn gɛt da ɔpɔtyuniti de. I nɔ gɛt fɔ pɔsibul. Women ɛn man, Gɔd kriet wi, wi ɔl de wok alongside. Ivin do di man dɛn de ahɛd ɔf wi based on bad policies. Bikɔs wi na di unforgotten pɔpyuleshɔn na di wɔl, di women dɛn. Wi na di marginalized kɔmyuniti na di wɔl, wi di women dɛn. A lot of tins dɛn de, dɛn dɔn kawnt wi awt ɔf am. We i kam to ɔfis spes, we i kam to pozishɔns dɛn, dɛn de ɔlwez ovaluk women dɛn. So wi kɔmpin women dɛn gɛt fɔ sɛt a prisidɛnt. We yu nɔ de na pozishɔn, we yu want a pozishɔn, yu fɔ bi a role model to di ɔda women dɛn. A bin dɔn tɔk am wan tɛm na UNDP mitin. Yu nɔ go de as a human being, yu gɛt dɛn flip-flop behaviours dɛn. Na dat mi si dɔn afɛkt da wi sista de, we i go tinap openly, i kɔl insɛf educated woman, i de ɛmbaras insɛf so na soshal midia, de tɔk se, "A dɔn riloket na ya, a fɔ rɛjista tide, a fɔ bikɔm a dɛliget tide." Sɔmbɔdi aks mi, "Aw yu si dis pɔsin?" A se, to be honest, i nɔ ivin no wetin i de du. A se being educated is one. Alaw da ɛdyukeshɔn fɔ transfɔm yu, fɔ aksɛpt udat yu bi na tu. And secondly, ego de kil certain women dɛn. I fil se because she's educated, she knows everything, i go jɔs walk into Kailahun District and said, "I want to be a delegate na the APC list now, ɛn rɛjista mi tide, and I become a delegate today." Dɛn pipul dɛn de ɔlwez gɛda. Nɔto se dɛn styupid o. Dɛn gɛt dɛn full senses. It's just an embarrassment to the women of Sierra Leone. I jɔs sho some kind of unprofessionalism. Wi nɔ want fɔ si dɛn tin dɛn na Salon fɔ di yɔŋ women dɛn we de kam ɔp. Ɛn di sista tɔk bɔt laziness. Laziness. Lɛ dɛn lɛf fɔ beg dɛn man dɛn, dɛn uman dɛn. Ɛdman dɛn gbe dɛn ad ɔp. Dɛn gbe dɛn wan uman dɛn we de kam sɔpɔt dɛn. Laziness. Lɛ di yɔŋ pipul dɛn stɛp ɔp dɛn gem. So na mi key recommendation da wan de, as di gɔvmɛnt dɔn gɛt da political will fɔ promot di women agenda, lɛ gɔvmɛnt kɔntinyu fɔ promot di women dɛn agenda. Lɛ gɔvmɛnt kam wit a specific housing program fɔ women dɛn, bikɔs homelessness fɔ women dɛn i vɛri ay na Salon. Dat na mi key recommendations dɛn. Lɛ women dɛn gɛt access to housing. Lɛ dɛn gɛt prɔpati dɛn we dɛn go ebul gɛt shɛlta ova, lɛ dɛn gɛt ruf ova dɛn ed wit dɛn pikin dɛn, bikɔs sɔm ɔf dɛn na single mɔm dɛn. Ɛn a nɔ si no advocacy organization insay Sierra Leone we de actually step up fɔ di single women dɛn ɛn di pikin dɛn. Dɛn fɔgɛt se Salon na post-conflict country. A lot of man dɛn bin dɔn day. Di single women dɛn de wit large number of children, dɛn nɔ ɛdyuket, dɛn nɔ gɛt jɔb. So mi de apil to gɔvmɛnt, lɛ dɛn inklud dɛn into policies. Usay gɔvmɛnt go kam wit sɔntin, mek dɛn luk afta dɛn women dɛn de. Thank you very much. A lɛf di rɛst fɔ Madam Mariama. Thank you very much for that brilliant speech there and brilliant recommendation there. Yeah, Madam Mariama, wetin na yu yon key recommendation ɛn yu final message we yu go gi to di pipul dɛn? Mi key recommendation, a wan lɛ ɔl di uman dɛn we de na higher status at this moment, we de na higher positions, lɛ dɛn tray fɔ sɛt ɛgzampul ɔf lɔv. Lɛ dɛn lɛf fɔ luk low upon di wan dɛn, lɛk aw Madam Tene tɔk, di grassroots dɛn. Mek dɛn tray fɔ mek lɛ di ɔda pipul dɛn fil bilɔng, so dat dɛn go ebul gɛt da self-esteem fɔ push dɛnsɛf fɔ du sɔntin. Dat na mi fɔs recommendation. Bikɔs wi gɛt so mɔch cabal, lɛ dɛn cabal dɛn skata. Lɛ wi no se na wan gren Sierra Leone wi de sav, ɛn wi we de SLPP, wi de sav SLPP, but being in leadership, yu de sav di kɔntri as well, nɔto jɔs SLPP. Yu de sav NGC, PPY, JJB, ɔl wan. As long as yu dɔn de in a position of governance, yu de sav di ol kɔntri. Tray fɔ gi lɔv. Di ɔda wan we a de se, we i tɔch se di uman dɛn de rɔnawe frɔm microcredit. A wan tɔch yanda. Way dɛn de rɔnawe frɔm microcredit, we di mɔni we dɛn de du so, we dɛn de rɔnawe? Na bikɔs yu nɔ de ivin stɔdi wetin di uman sabi, dɛn yu go gi am mɔni. Yu nɔ gɛt ɛni backlog ɔf wetin dis uman bin dɔn de du. Dɛn yu tek mɔni gi am, minin yu de indebt am, na yu wan mek i rɔnawe. So a wan lɛ gɔvmɛnt tray fɔ si se lɛ dɛn opin bɔku vocationals dɛn, lɛk aw i tɔk, lɛ pipul dɛn lan skils, lɛ dɛn skils dɛn de ɔnda gɔvmɛnt we ɔlman de go wok de, udat sabi da wok de. If yu no se yu, na dis yu sabi, na chakol yu de sɛl. We di chakol tɛm rich, na di chakol pas yu de de, we dɛn de gi yu mɔni se, ɔmɔs chakol yu wan bay? 10,000 bag. Na wetin yu bin sɛl na chakol. Lɛ dɛn bay di chakol, dɛn go put am. Dɛn dɛn gɛt pipul dɛn we de mɔnitɔ ɛvri ɔda mɔnt. Dis chakol, ɔmɛni yu dɔn sɛl? Gi mi di mɔni. We di tɛm rich, una sɔplay da pɔsin bak. Bɔt giving naked money we is so small, we na peanut change, we nɔ de du natin. Na yu jɔs de indebt di pɔsin. So yu de push yusɛf, lɛ i nɔ ebul kam very close to you anymore. Ɛn di ɔda tin egen, lɛ wi lan se, ivin if gɔvmɛnt gɛt 10,000 rod fɔ mek, lɛ wan pɔsin nɔ tek 50,000 ɛn i lɛf di ɔda 50,000. Tek at most 10. If yu no se na 10,000, tek at most 10. Di rɛst, mek shɔ se yu shia am. Dat de mek ɛvribɔdi de satisfay. Mɔni de na di kɔntri. Ɛvritin de. Jɔb de, ɛvritin. Ɛn di ɔda pat ɔf David Sengeh, we dɛn uman dɛn de go na skul naw, we gɛt bɛlɛ. To Gɔd, a wan tɔch yanda smɔl. A nɔ de ivin tek af minit de. Fɔs tɛm wi bin de yɛri se dis bɔbɔ dɔn gi dis bɔbɔ bɛlɛ, i dɔn gi dis bɔbɔ bɛlɛ. Bɔt a wan lɛ di perɛnt dɛn no naw se di kayn drɔgs dɛn we dɔn kam na di kɔntri de ivin mek di libido dɛn nɔ de fɔnkshɔn egen, na di yut dɛn an. A de na a junction we di yut dɛn de, we a bin de spɔnsa fɔ mek dɛn du di rod dɔŋ di dren we de nia mi, we de dɔn de, fɔ lɛ dɛn du am. A gi dɛn mɔni di ɔda de fɔ du di rod. Di nɛks de we a de pas de, wata rɔn mi yay. A mit ɔlman ledɔm lɛk dɛn dɔn day. Dis drɔg tin, if di gɔvmɛnt nɔ tray fɔ put in fut dɔŋ, ɛn na uman dɛn de sɛl di drɔg ya. A dɔn du mi survey we mi sista de se fɔ du research. Mi dɔn du survey we di wan dɛn we gɛt dɛn tu, tri granat dɛn na plet. Dɛn uman dɛn we yu kin si dɛn sidɔm, dɛn de sɛl ɔrinj, wan grin ɔrinj na di ples, ɛn dɛn de sɛl drɔgs. A wan lɛ gɔvmɛnt wach, lɛ i lɛf fɔ jɔs ɔnt di bɔy pikin dɛn fɔ di drɔg. Na uman dɛn de sɛl am gi di bɔy pikin dɛn na dɛn jɔnkshɔn jɔnkshɔn. If wi rimuv di drɔgs, wi tray fɔ fos di yut dɛn fɔ go bak fɔ lan skils. Di wan dɛn we de gɛt bɛlɛ de go skul, dɛnsɛf go sɔvayv. Bɔt if nɔto so, na di wan dɛn we de gɛt bɛlɛ de go skul, we i dɔn bɔn, di pikin lɛf am na os, nɔbɔdi nɔ de fɔ tek kia, fɔ ivin fid am, i gɛt fɔ gi am bɔbi, i stil de bikɔm drɔpaut, pas i ɛnd ɔp fɔ du vocational. So di bɛst we wi go advays, lɛ dɛn tray fɔ wok ɔn di yut man dɛn bak, lɛ dɛn ebul lan sɔntin. We dɛn lan sɔntin, so da bɛlɛ uman we go, we bɔn, i no se da pɔsin we gi am bɛlɛ, dɛn go ebul du sɔntin. Anɔda tin, lɛ wi lɛf fɔ badmawt each other, wi di uman dɛn. Ivin if pɔsin pas yu tide, sɔntɛm yu de pas am tumara, nɔ ɛnvi am fɔ dat. Nɔ jɔs luk pɔsin, yu fil jittery se if i kam nia mi, i de stil mi shayn. Ɔlman in shayn difrɛn. Lɛ wi lɛf fɔ badmawt each other. Lɛ wi lɛf fɔ badmawt each other. Lɛ sɔmbɔdi nɔ tɛl stori nɔmɔ bɔt dis pɔsin, yu tek in say bikɔs yu nɔ ivin no wetin apin na di ɔda say. Lɛ wi lɛf badmawt. Wit dat de, wi go gɛt lɔv. Ɛn una dɛn man dɛn bak we de kip dɛn pikin dɛn, prɔmis dɛn iPhone, dis, dat. Una bigin de tɛl dɛn se yu nɔ de ol iPhone bikɔs yu dɔn pul bɔbi. Tray fɔ yuz da iPhone mɔni fɔ du sɔntin we de mɔltiplay di mɔni. Nɔto kɔmpɛl pas yu ol iPhone. Wi bin bɔn, wi nɔ mit fon. Bɔt wi lɔv bin de so swit bikɔs na ɔnda tik wi de go tinap. Yu go lɛf mi, a kam lɛf yu, yu go lɛf mi, a kam lɛf yu, te wi wan slip. I bin so swit bikɔs wi de gɛt tɛm. Bɔt dis fon dɔn mek ɔl kayn rɔbish na insay di fon, yu de si am, ɔltin we dɛn de du. Da kush we dɛn pikin dɛn de tek, we yu tek wan, yu de fil lɛk yu dɔn day, yu nɔ de ɛgzist. Dat de de pwɛl dɛn. I de mek dɛn nɔ de no dɛnsɛf. So wi gɔvmɛnt rili nid fɔ luk into di drug aspect, of course. I nid fɔ luk into aw di uman dɛn fɔ stɔp badmouthing each other. Ɛn ɛni ɔfis yu go, yu mit wok de, yu uman, yu no se yu nɔ ebul du am, bɔt yu no di kɔmpin we sabi du am. Kɔnɛkt am, se dis so so wok de na ya. Yu nɔ ebul du am, bɔt duya, mi gɛt di kɔnɛkshɔn, mek lɛ dɛn gi da uman, lɛ i du am. Lɛ wi lan fɔ de share to each other, sharing. Pɔvati bɔku na wi kɔntri. We wi bigin share, wi de gɛt. Di yut dɛn, una lɛf laziness. Da shɔp, a de kam jisnɔ. Duya, we a dɔn du mi papa in 40 days, duya, una kam lɛ wi opin da shɔp. Today is my birthday. A de tɛl ɔlman se a rɛdi fɔ promot mi kɔmpin uman dɛn. A beg. Mi, a nɔ de fil intimidated. A kin kray. A strɔng, bɔt a de kray. A de du ɔltin we ɛni mɔtalman de du. A nɔ exempted. Bɔt igen, we yu kray, yu wep yu fut, yu wep yu yay, yu grap igen, yu tinap, yu bigin fɛn. Lɛ wi lɛf bega bega. Lɛ wi lɛf fɔ mek di minista dɛn de rɔnawe pan wi we dɛn si wi na gadrin. Lɛ dɛn de kɔl wi fɔ grit wi. Lɛk we a go tinap se, "E, Mama Lasif, yu lɔs o." Lɛ dɛn de kɔl wi lɛk da kayn we de. Bikɔs dɛn no se we a de kam nia yu, a nɔ de kam beg yu se, "Bo, gi mi mɔni." Lɛ wi de tray fɔ shoda wi rɛspɔnsibiliti smɔl smɔl. Ɛn lɛk aw Mami Tɛnɛ se, lɛ di SLPP put mɔni asay. Mi, a wan lɛ ɔl di women's leader dɛn we mɔnt dɔŋ, lɛ dɛn gi dɛn if na 200,000. Lɛ dɛn no se da pozishɔn we dɛn gɛt, i valyu. Lɛ dɛn gi dɛn sɔntin. A de beg. Di uman dɛn de sɔfa. Lɛ dɛn gi dɛn sɔntin. Lɛ dɛn put things in place. Madam Fatima, a de plead to you as mi first lady. We yu, by God in pawa, lɛ sɔmbɔdi gi yu dis mɛsej. Sidɔm, lɛ yu si aw mɛni women's leader dɛn wi gɛt na di kɔntri. Lɛ yu bigin si se lɛ dɛn de gɛt sɔm tokin. We dat de go bi a cash box we if na 10 10,000 sɛf we mɔnt dɔŋ ɔl minista de put, dat de dɔn inɔf fɔ mek dɛn go de gɛt smɔl smɔl tin fɔ kari ɔn dɛn layf. Sɔm ɔf dɛn de rili sɔfa. A go na wan vilej, biɛn biɛn kɔnɔ dɛn, biɛn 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 kɔnɔ. Na dip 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 vilej. Di uman dɛn we dɛn si mi, dɛn si mi lɛk wan enjɛl. If yu si we dɛn de kam fɔ ivin tɔch mi fɔ si if aw mi, usay mi kɔmɔt. Dat dɔn sho di lɛvul we dɛn de. Dat dɔn sho di kayn tin we dɛn de go tru fɔ mek dɛn ivin kam tɔch mi usay a kɔmɔt. So no se pɔvati de. So lɛ wi tray de luk into dat. Nɔto di wan dɛn nɔmɔ na siti. Di wan dɛn na siti, dɛn de mɔs gɛt wetin dɛn de. Na dat a advays, ya. And going forward, a wan lɛ ɛvribɔdi vot fɔ mi. Mi na Madam Mariama. Gbekpa, Massaquoi Latif. A wilin fɔ kam wok fɔ di uman dɛn, ɛn a rɛdi fɔ mek una pour una anga dɛn. A rɛdi fɔ lisin. A rɛdi fɔ mek wi ɔl sidɔm bak, wi fɛn solushɔn. Ɛn a want lɛ wi stɔp fɔ gɛt grɔj pan man biznɛs. Di man dɛnsɛf bad, nɔt jɔs yu kam em fɔ kil am, se i dɔn pas nia in man. Sɔm ɔf dɛn uman dɛn, nɔto ɔl uman man dɛn ebul tek kia ɔf. Nɔto ɔl man ebul tek kia ɔf gud uman dɛn. So una lɛ wi bi strɔng. We wi strɔng, wi gi pila to wi man dɛn. Di wan dɛn we mared apili, duya. We una si di wan dɛn we mared dɔn pwɛl pan, una nɔ bakbayt dɛn. Una sho dɛn di we aw fɔ gro. Udat nɔ gro yet, lɛ wi gro ɛn wi go liv in a peaceful life. A lɔv una ɔl, ɛn a de wish lɛ una vot fɔ mi. We una vot fɔ mi, una nɔ go rigrɛt am. Mi na una sista, una pikin, una mama, una beautiful deputy women's leader, inshallah. A lɔv una ɔl. Today is my birthday. Thank you very much. Thank you very much, Madam Mariama Latif, for your brilliant speech. DJ Force, gi yu yon frɔm de, dɛn wi siŋ smɔl sɔŋ fɔ dis uman in batde. Di uman in batde ɛn mi pikin in batde na di sem de. Smɔl Dima in batde ɛn yusɛf yu batde. And take over the station. Mama Latif is still in the screen. Is still on the screen. Mama Latif is still on the screen. Mama Latif, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Wan fambul dɛn, want fɔ tɛl una se dis na current affairs. Ɛni spich we una de yɛri na, it's about the nation, how to transform Sierra Leone. Dis na current affairs. Una nɔ gɛt hesitate fɔ kam share una knowledge na. And the way forward, the way forward is to accept wisɛf na wi society. Klin at na wi go tray fɔ bil. Poverty ɔlrɛdi de na Sierra Leone. Ɛn wetin mek poverty? Poverty de all over the world. Bɔt wetin mek Sierra Leone, maybe it is 200% na di makit, bikɔs awa pipul fil se na wetman fɔ go plant pɛpɛ fɔ am, ɔ na wetman fɔ go plant kasava lif fɔ am, fɔ lɛ i it am, ɔ fɔ lɛ i kam sɛl am. Nɔ, na da begging culture wi de tray fɔ advocate fɔ chenj da begging culture na Sierra Leone. Ɛn da begging culture nɔ de tek wi ɛniwe. Yu de fɛn ɔt se ivin insay di vilej dɛn naw, dɛn de kam bay pɛtɛtɛ lif na big tɔŋ, dɛn de kɛr am go na vilej. Yu no, so sɔm ɔf wi gro ɔp insay agriculture. Lɛ wi, lɛk yu se, lɛ wi ebul go bak to agriculture. Lɛ wi bil society. Mi, a nɔ fil se we a bin de go skul, a bin de beg ɛni minista, ɔ a bin de beg ɛni members of parliament. A nɔ de go na dɛn domɔt, bɔt a de mek shɔ se a plant 200 heaps of pɛtɛtɛ lif we i dɔn, tɛm dɔn rich fɔ pul am, a de pul am, gi mi mama, i go sɛl am fɔ mi. Na so a stat mi layf na Sierra Leone. A nɔ bin biliv in natin dɛn de. Sɔntɛm we tɛm rich, a de go plant okra we i dɔn gro, mi mama de pik am fɔ mi, i go sɛl am. Ɛnitin we a want fɔ bay, a de ebul bay am. Na in mek yu de fɛn ɔt se a nɔ biliv in ɛnibɔdi in yon riches we i de gro ɔp wit. So na current affairs dis, a tɛl yu tɛnki, Gentle Mama Latif, happy birthday to you. And I also say thanks to Tenekpaka and Deputy Leader Holland Branch. A tɛl yu tɛnki. And I'm sorry we a nɔ ebul kam in, bɔt wi biliv se current affair na fɔ kam tɔk bɔt tin dɛn we i harmful to the state, lɛk we Mama Latif tɔk bɔt drugs. If di polis dɛn nɔ tray fɔ tek ɔp di leadership, yu gɛt fɔ fɛn ɔt se dɛn want to bring Sierra Leone lɛk South Africa, we pipul dɛn de tek drugs, dɛn de go le mɔtalman, dɛn de kɔt in trot lɛk animal. So now this, we are getting there bikɔs yu de fɛn ɔt se the drugs are coming into the country, di polis dɛn nɔ ebul ditɛkt am, ɛn dɛn ivin no di pipul dɛn we de sɛl dɛn drugs ya, dɛn nɔ de ebul aksɛpt dɛn, dɛn nɔ de ebul arɛst dɛn. Ɛn wɛn di drugs dɔn tek ova a society na di capital city, Freetown, yu de fɛn ɔt se wetin gɛt fɔ apin. Na too much of killing, dangerous tin dɛn we nɔ sɔpoz fɔ de apin na di society, na in gɛt fɔ de apin na Sierra Leone. Lɛ wi nɔ go to where South Africa is, we mɔtalman de tek drugs, i go le mɔtalman, i de kil am lɛk fɔl. Ɛn lɛ dɛn no se Nigerians dɛn dɔn bɔku na Sierra Leone. Many of their businesses is na drugs. Lɛ wi tray gɛt professional policing we i go ebul de tray fɔ ditɛkt dɛn pipul ya. If sɔmbɔdi pas nia yu, yu ditɛkt am, wetin na in mission, wetin i plan. Na sɔm ɔf di recommendation dis we a de gi to di nation and to the listener and to wi gɔvmɛnt fɔ lɛ wi no se drugs de pan tek ova ɛn lɛ wi wage war on drugs in Sierra Leone. Dat go ɛp wi society. Nigerian dɛn dɔn tek ova, Cameroonians dɛn bɔku na Sierra Leone, ɛn mɔ ɔda African countries dɛn dɔn de na Sierra Leone. They are not bringing in food, they are bringing in more drugs fɔ kam destroy dis wi young generation, grassroots. Ivin Indians dɛn tu. Yɛ, ɛn di Indian dɛm na dɛn de kam wit na di kɔntri. Yu de fɛn ɔt se dɛn nɔ de kam wit flawa fɔ lɛ flawa go dɔŋ. Dɛn nɔ de kam wit rɛs fɔ lɛ rɛs go dɔŋ. Even the Chinese. The Chinese, they are not bringing food in the country. Wetin dɛn de bring kam na sɔntin we de endanger the life of our people in Sierra Leone. And drugs is increasing in Sierra Leone. So a de kɔl upon di polis fɔ mek dɛn actually add up di polis nɛtwɔk fɔ ebul krak war onto drugs dealers dan dɛn de fɛt dɛnsɛf among themselves in the police. So na fyu rɛkɔmɛndeshɔn dis nɔmɔ we mi go ebul lɛf na di minds of Sierra Leoneans dɛm, ɛn lɛ wi bigin chenj wi mindset na Sierra Leone. Bikɔs wans wi nɔ chenj wi mindset, whatever di gɔvmɛnt de bring kam, wi nɔ go ebul aksɛpt am in a good will. Yu no? So di begging culture, wi nid fɔ chenj am fɔ lɛ wi tray fɔ go sɔm tin dɛn we at least wi de du. Fɔ lɛ pipul dɛn de go na ɔfis bak, mek dɛn dipɛn ɔn dɛn salari. Mek dɛn nɔ se usay yu tay kaw, na de yu de it. Ɛn if una se una nɔ de dipɛn ɔn una salari, una ɔlwez de fɛn unasɛf into corruptions, because at the end of the day, wetin dɛn de pe yu na fɔ yu ɛn yu famili. Ɛn if yu se yu nɔ go ebul utilize am di we we go ebul ɛp yu ɛn du tins fɔ yusɛf, yu go fɛn ɔt se yu go involve into bribing. Ɛn lɛ wi tray fɔ decentralize so many tins dɛn fɔ lɛ i go upline. Bikɔs wi dɔn kam sɛt ɛvritin in Freetown, na in mek yu de fɛn ɔt se Freetown is cracking. Na so i de skwiz, yu no, bikɔs wi dɔn kam put ɔl ɔfis na Freetown. Di ɔda ɔfis na upline, wi nɔ de alaw fɔ mek dɛn bikɔm functional and active. Lɛk yu fɛn ɔt se Latif tɔk se we i go na vilej, people are suffering there, ɛn dɛn kam tɔch yu bɔdi. Way dat de apin? The councillors are not working. They are not going back to their people. They are not talking to their people. Wans sɔmbɔdi dɔn bikɔm councillor, na Freetown i de rɔn kam ledɔm. I de kam ledɔm na Freetown fɔ wetin? Wetin i de kam du na Freetown? Man dɔn bi mayor ɔ i dɔn bikɔm members of parliament. Na Freetown throughout i de kam rɔn in 5 years. I de kam ledɔm na Freetown fɔ go du wetin? Go ɛdyuket yu pipul dɛm, go le fam wit yu pipul dɛm. We tɛm we palimɛnt de opin, rɔn kam sidɔm na palimɛnt. Afta dat, go bak. Bɔt we sɔm man bikɔm members of parliament naw, dɛn dɔn abandon agriculture. Dɛn nɔ gɛt animal farming. Dɛn nɔ de du animal farming. Dɛn nɔ de du nothing else to bring extra income for themselves. Ɔl wetin dɛn biliv in, dɛn fil se wetman fɔ flay na ya, i go gi am mɔni. Ɔ di gɔvmɛnt fɔ gi am projɛkt, di we i gɛt dat projɛkt de, i embezzle di mɔni. So yu de fɛn ɔt se these are areas we a de fil se di we fɔ wi fɔ tray fɔ maintenance ɛn lɛ wi tray fɔ mek shɔ se wi kɔntri tek leadership. DJ Rufus, yu dɔn go lɛf mi. Anyway, dis na nays program. Naw, mi fambul dɛn, a go se una thanks very much. Oke, DJ Force dɔn kam bak egen. Tɛl DJ fɔ kɔntinyu. So a tɛl una ɔl tɛnki. A se thanks to di listeners dɛm. Lɛ wi actually tray fɔ kam on board. Lɛ wi alaw wi councillors dɛm, wi mayors dɛm. We sɔmbɔdi dɔn go na ɔfis nɔmɔ naw, i dɔn tink am se, I mean, dɛn wan ya we de de at di bɔtɔm, dɛn nɔ gɛt rayt fɔ kam nia am. Na these are the things dɛn we de ambɔg wi. We yu bikɔm members of parliament, go na yu vilej, go bigin le kasada fam. We tɛm we palimɛnt de opin, kam sidɔm. Bikɔs na so di ɔda MPs dɛn de du na ya. Dɛn gɛt animal farming, dɛn gɛt cattle farming, dɛn gɛt a lot of project dɛn we dɛn de undertake fɔ dɛnsɛf. Ɛn we nɔto ivin gɔvmɛnt de fɔnd dɛn. Na out of dɛn salari dɛn de rez dɛn mɔni dɛn de ɛn sɔpɔt dɛn yon program dɛn fɔ dɛn constituency. Bɔt Freetown, we man dɔn bikɔm members of parliament, we i si ol da bag so, te 5 ia dɔn, i nɔ de go bak to in pipul. So aw pɔvati nɔ go ren ya na? Bikɔs dɛn nɔ gɛt udat de kam tɛl dɛn se, una lɛ wi plant pɛpɛ, una lɛ wi plant okra, una lɛ wi plant jagatu. Ivin we di minista ɔ di gɔvmɛnt ɔ di prɛsidɛnt dɔn bring kam dis initiative, they are not passing it on to their people. So una grap, una go pas dɛn mɛsej ya to una pipul dɛn. Pɔvati go go awe. Bikɔs we a wan it pɛpɛ rayt naw na mi bakyad, a nɔ de bay pɛpɛ. We a wan it pɛtɛtɛ lif na ya, we na wetman kɔntri. Bikɔs a de du dɛn tin ya fɔ lɛ a nɔ fɔgɛt. We a de go bak om tumara, lɛ a praktis am. Bɔt mi, a de du am na ya. Ivin do dɛn kin tek di foto dɛn, dɛn de provok mi wit am. We a wan it kɔn, na misɛf de plant am na ya. Ɛn di sid, usay a pul am? Na Salon a pul am. Di pɛpɛ, na Salon a pul am. Di jagatu, na Salon a pul am. A de kam plant am na ya. Ɛni ia we a de go Sierra Leone, a de bay di sid dɛn, a kam wit am. A de plant am. So these are the things dɛn we members of parliament, councillor, mayor, mek dɛn nɔ tinap fɔ gɔvmɛnt kɔntrakt. Mek dɛn nɔ wet fɔ gɔvmɛnt kɔntrakt. Yu no, mek dɛn go down to the people and form community activities. Dat ɔlso go ivin mek shɔ se di pipul go bikɔm mɔ api na dɛn eria dɛn de. Na mi o, rɛkɔmɛndeshɔn dat. A tɛl ɛvribɔdi tɛnki. A tɛl tɛnki to di listeners, ɛn a se sɔri we a kam let ɔn di program. Ɛn drɔgs, bifo a dɔn du ya, drugs dealing is increasing in Sierra Leone, and if wi nɔ tray fɔ wage war on drugs, wi pikin dɛn gɛt fɔ sɔfa. Thank you all. Bye-bye. Yeah, thank you very much fɔ una ɔl. DJ Force, di man we dɔn vow to destroy APC from the mountain, from the sea, both internal and external. You know, I just also want to thank this powerful woman, Madam Tene Kpaka, AKA SLPP Police, for the brilliant speech and brilliant recommendation dɛn. Ɛn di de go to Mariama Latif. Yu no, Mariama Latif na uman we na kind-hearted uman, na nays uman, na uman we dɔn wi pre Gɔd fɔ am, lɛ Gɔd mek lɛ i win da national deputy women's leader. Bikɔs in SLPP, one of the things we wi want is unity. Ɛnibɔdi we na unifier, di wan we dɔn si sɔm mistek dɛn de pan apin de, we i kam, i go ebul unite ɛn put ɛvribɔdi ɔnda wan umbrella. Yu no se SLPP, wi slogan na one people, one country, one formula. Yu no, ɛn wi gɛt 2024 ilɛkshɔn de kam, we na di kampen, no runoff, no rally. And in that situation, wi nid wi uman dɛn very, very strong, very, very vital, yu no. So yu si, lɛk dis uman, Ivoca, ɔlrɛdi dɔn analyze sɔm key issues dɛn. Ɛn a ɔlso yɛri sɔm ɔf in grievance dɛn, usay i tɔk bɔt sɔm issues dɛn. Bɔt mi jɔs de advays am se, in layf, yu gɛt fɔ kam, yu gɛt fɔ gɛt, yu no, sɔm difficulties dɛn go kam yu we. Sɔm tin dɛn go kam. Yu no, ɛni gud tin bifo i apin na yu layf, yu no, sɔmtɛm sɔm obstacles dɛn de kam yu we. So mi de advays yu, lɛ yu kɔntinyu wit yu gud jɔb we yu de du, ɛn yu at we Gɔd dɔn gi yu, we yu at is pure and clean, na unify, yu wan unify di women dɛn, not only from the SLPP, but also Sierra Leone as a whole. Lɛ Gɔd grant yu yu wish. Lɛ Gɔd mek yu win da pozishɔn de, bikɔs na pipul lɛk una wi de luk fɔ. Di las tɛm we a gɛt di opportunity to host Madam Mariama Latif on the platform, that was SLPP Hour. Yu no, di we di uman bin articulate, i pafɔm, frɔm da moment de, mi bin diklia fɔ am, a se a de sɔpɔt am. Bikɔs, yu no, these are moments we wi de sidɔm, wi de diskɔs bɔt governmental affair. Bɔt dɛn to si, yu no, eloquent uman lɛk dis, yu no, vigilant, strong, pure power soja, kam sidɔm ɛn bigin analyze sɔm issues dɛn. Ɛn misɛf go on the ground ɛn dɔn si aw tins de wok. Yu no, a jɔs de ɛnkɔrej am lɛ i kɔntinyu. Ɛn ɔlso de ɛnkɔrej di delegate dɛn fɔ lɛ dɛn kɔnsida ɛn luk at dis uman ya ɛn sɔpɔt am. Bikɔs mi, fɔ mi, frɔm SLPP Hour, I can still remember the 24th of April 2021, a bin dɔn diklia fɔ am ɔlrɛdi. Strong uman. Not because of ɔda tin, bɔt a si frɔm da moment we a sabi am, di fɔs tɛm we a interact wit am frɔm SLPP Hour, we dis uman pafɔm, oh my God. A se, no, dis uman na di rayt pɔsin. Ɛn mi dɔn go na Kenema, a dɔn yɛri ɔl di gud gud jɔb dɛn we i de du. So mi jɔs de ɛnkɔrej yu se kɔntinyu yu gud jɔb. Yu no, udat no, i no. No matter how obstacle kam yu we, just keep your head up and focus. Yu no, na pipul lɛk una wi nid, bikɔs 2024 ilɛkshɔn, as a tɔk am, no runoff, no rally. Wi nid dɛn pawa soja dɛn de, yu no, soja dɛn to de wit wi, dɛn pawa uman dɛn. Prɛsidɛnt Bio dɔn kam se uman dɛn, dɛn valyu. Uman we yu gɛt bɛlɛ, yu fɔ go skul, lɛ yu lan. Prɛsidɛnt Bio se i nɔ want lɛ ɛvribɔdi ful na da kɔntri. I want ɛvribɔdi lɛ i lan. Nɔto di APC tolongo toge pan bɔdi dez we dɛn bin de marginalize uman dɛn, mas dɛn, dɛn nɔ gɛt tɛm. So naw Prɛsidɛnt Bio se, let's increase the knowledge of wi uman dɛn. Lɛ wi ɛmpawa dɛn. Ɛn wi dɔn si di women dɛn we dɛn de ɛmpawa. Yu no, lɛk Miatta Samba we de riprizɛnt wi na di International Court of Justice. Wi si wetin i de pan du. I de du extremely well. Wi dɔn si sɔm uman dɛn we Prɛsidɛnt Bio dɔn ɛmpawa dɛn. Wi dɔn si aw dɛn de pafɔm extremely well. So naw to si wi sista insɛf de go fɔ dis pozishɔn, a de advays delegate, ɛvribɔdi, lɛ wi sɔpɔt am, so i go ebul win dis pozishɔn ya. So i go ebul wok as a deputy, yu no, deputy say, as a deputy, yu gɛt bɔku wok dɛn we yu fɔ du. A no, a de sav as deputy, a no di constraint dɛn we a de du. Sɔm tin dɛn a de du sɛf, ivin di chiaman sɛf, i nɔ kin ivin ɔndastand mi. A de ovawok plɔs. So nɔto smɔl wok dan de we dis uman, pozishɔn de dis uman de go fɔ. Ɛn in at we i gɛt na unify, ɛn Gɔd go mek yu sɔksid. Na mi yon faynal mɛsej a de gi yu. Ɛn a de se, happy birthday to you, and also happy birthday to mi pikin, bikɔs mi pikin, tide na in batde. So a gɛt fɔ kam ɛnd am wit also di myuzik we a stat am wit am. Ɛn also a mek, jɔs aw wi bin de pan tɔk, a dɔn mek fayn kad fɔ yu ɔlrɛdi. Dis na di kad. Dis na di kad. Happy birthday. Happy birthday, my brother. I love me and you, we need for Thank you, Dima. Thanks very much for this program. SLPP, a de beg una, una create specific fund for women dɛn. We a bin si di deputy women, i upload audio, i kam on air. Yes, yes. Fɔ we i tɔk bɔt di grievances, di constraints dɛn we dɛn de go tru, wata rɔn mi yay, bikɔs ya we na ovasi, a woman we na a deputy woman, i gɛt women's leader position for a political party. Dɛn gɛt special office, dɛn gɛt special funding fɔ dɛn. Dɛn nɔ nid fɔ go mit ɛnibɔdi fɔ beg fɔ contract. Dɛn gɛt mɔni we de kam in fɔ dɛn, we de sɔpɔt dɛn, we dɛn de du smɔl smɔl wok fɔ dɛn pati dɛn. Na dat wi want fɔ si. Di political willingness i de, President Bio de kam ɔp wit dɛn tin dɛn. Una we dɛn de allocate dɛn duties dɛn to una, una execute am according to the president in plan. Wi de beg una, wi nɔ want si usay wi sista dɛn de se, yu no, Sierra Leone na smɔl kɔntri, wi no wisɛf. Dɛn dɔn kampen fɔ dis pati ya, dɛn dɔn swɛt. Then at the end of the day, dɛn de go beg wetin dɛn de it. I very embarrassing. Ɛn di women dɛn we dɛn de in position, dis na di mɛsej to una. Una sɔpɔt una kɔmpin dɛn, una stɔp wetin una de du. Una nid fɔ gi una kɔmpin dɛn. Una empower una kɔmpin dɛn. Una dɔn de na di position. Una we gɛt opportunity, una ɛp una kɔmpin women dɛn. Dɛn de in position, dɛn de si dɛn kɔmpin dɛn de sɔfa. Mariama tɔk da wɔd de. Dɛn de sɔfa, dɛn de go down the drain. Luk da wi fayn fayn beautiful sista. Luk di we we in layf dɔn go carelessly. Yɛs. Na mi ɛks dis, na mi ɛks dan de, na mi man in ɛks dis, na mi man in ɛks dan de. We i nɔ bin de, sɔmbɔdi bin dɔn de ɔlrɛdi, na in man, na sɔmbɔdi in layf. Dat nɔ min se fɔ kam kɔt ɛvribɔdi ɔf bikɔs i nɔ bin de. Na dɛn dɔn bil am ɔp, i dɔn rich da lɛvul bifo yu kam on board. Una support each other. Women na Sierra Leone nɔ de support each other, especially women in position. Una gi una kɔmpin dɛn, na una ɔl dɔn fɛt dis fɛt. Na una dɔn gɛt ɔfis. Wi ɔndastand se nɔto ɔlman de gɛt appointment at the same time, bɔt una we gɛt appointment, una gɛt di capacity fɔ ɛp una kɔmpin dɛn, una ɛp dɛn. A de appeal to una. Nɔto bay fɛt, nɔto bay gbagba, nɔto bay fɔs, bɔt a de appeal to una, una sɔpɔt una kɔmpin dɛn, una ɛp dɛn, una kɔmpin dɛn de in extreme poverty. Una assist dɛn, una gi dɛn da helping hand de. Duya, a de appeal to the women of SLPP, we dɛn dɔn ɔlrɛdi de in position, we dɛn na appointees dɛn. Dɛn di las tin we a gɛt fɔ se, dis ilɛkshɔn we de kam na internal politics. Mek wi rɛspɛkt wisɛf. Respect and love i impɔtant na ɛvri setting. Mek wi rɛspɛkt wisɛf na internal politics. I nɔ min se bikɔs a nɔ de sɔpɔt Joe, a de sɔpɔt B, dat min se a fɔ disrespect Joe. No. If a sɔpɔt Mariama, a nɔ de sɔpɔt di ɔda pɔsin, dat nɔ min se a fɔ badmawt da nɛks pɔsin ɔ disrespect am. Bikɔs dis na internal politics. At the end of the day, wi ɔl gɛt fɔ kam to wan. Na wan gret pati wi de fɛt fɔ, dat na di SLPP, Sierra Leone People's Party. Mi, a ɔlrɛdi gɛt mi kandidet dɛn we a want, a de fully sɔpɔt dɛn. Bɔt dat nɔ min se a fɔ disrespect di pɔsin we a nɔ de sɔpɔt. No. Wi nɔ want si dɛn kayn tin dɛn de. Na unity. Mɛnde man se go ya lo to abla. Na mi las tɔk dis. Thanks very much, Dima, for hosting. And Mama, happy, happy birthday. I wish you all the best. I wish you heart desire. Mek wi lan fɔ sɔpɔt wisɛf as women dɛn. Na dat na mi yon take for today. Thank you. Thank you very much. I'm so happy for that. And the message is clear. I nɔ min se bikɔs sɔmbɔdi dɔn sɔpɔt dis pɔsin, min se na ɛnimi. No. Wi fɔ lɔv one another ɛn sɔpɔt udat wi wan sɔpɔt. Ɛnibɔdi we win, na in na wi lida. Na in wi de fala. Na so di biznɛs de. So a go tɛl una ɔl thanks, all the followers, the fans, and Sierra Leone's party. Una thanks very much. ɛndɔs mi chiaman to bi, Jimmy Batilo Songa. A de gi am in sɔpɔt fɔ di SLPP chiamanship na Sierra Leone. Wɛda i win, i nɔ win o, na mi a de sɔpɔt Jimmy Batilo Songa. Frɔm tide, I endorse Jimmy Batilo Songa on the 5th of September 2021. Na mi kandidet fɔ di SLPP chiamanship na Sierra Leone. A gɛt sɛvral rizin dɛn way mek a de ɛndɔs Jimmy Batilo Songa on this platform. Thank you, thank you very much. Nɔ kɔt mi ɔf o. Thank you very much. Na aw wi gɛt fɔ ɛnd it. Na aw wi gɛt fɔ ɛnd wi program tide. A happy birthday to this powerful woman. Song I sing, e dey prosper over. I dey sing a ragga, even a gospel, wetin yu want, I go drop am. But yu sidɔm fɔ di hype, mi nɔto yu tayp, kɔmɔt bifo mi sayt. I be don lɛf yu far, yu lɛk Kolomakata. Nɔ ɛva kam mi we, I bring Koloma Saka attack. Dem be like, oh, anytime yu si yu ɛnimi, sing dis song. Wey yu dey kam wit mi yon stayl, mi nɔ de wach yu fes. Mi nɔ de wach yu fes. Rayt naw, I kam wit mi yon stayl, mi nɔ de wach yu fes. Mi nɔ de wach yu fes. Wey I kam wit mi yon stayl, mi nɔ de wach yu fes. Mi nɔ de wach yu fes. Rayt naw, I kam wit mi yon stayl, mi nɔ de wach yu fes. Mi nɔ de wach yu fes. Tank Gɔd, a nɔ fit bay yu padi. Mi, a fit bay mi dadi. A nɔ wan de kip nɔni, bebi. Yu stil de afta mi. Yu wan rich mi, yu wan bi